Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 5. febrúar 2019. Þá gengið til útsendrar dagskrár. Fyrsti liður á dagskrá kosning 4 varaforseta borgarstjórnar. Þeir verða kosnir í röðinni 1. varaforseti, 2. varaforseti, 3. varaforseti og 4. varaforseti og verður atkvæðaseðlum dreift núna fyrir 1. varaforseta. Einn í einu, takk. X við 1. varaforseta. Forseti, svo kemur 1. varaforseti. Já, takk. Já, eftir forseta. Forseti biður skrifara að koma að verða viðstaddir kosninguna eða atkvæðatalninguna. Þá það Pavel Bartošek, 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 Pavel Bartošek og Pavel Bartošek. 23 atkvæði kjósa Pavel Bartošek, því Pavel Bartošek rétt kjörinn sem 1. varaforseti borgarstjórnar Reykjavíkur. Til hamingju með það. Þá verður gengið til kosningar á 2. varaforseta borgarstjórnar og verðum atkvæðagreiðslum nú dreift.
Forseti biður skrifara að koma og verða viðstaddir í kosninguna eða tal á atkvæðaseðlum. Eyþór Laxdal Arnalds, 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 Marta Guðjónsdóttir, Eyþór Laxdal Arnalds, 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 Eyþór Laxdal Arnalds. Eyþór Laxdal Arnalds hlýtur 22 atkvæði, Marta Guðjónsdóttir hlýtur 1 atkvæði og því Eyþór Laxdal Arnalds rétt kjörinn sem annar varaforseti borgarstjórnar. Til hamingju með það. Nú verður kjör á 3. varaforseta borgarstjórnar í fyrsta sinn og atkvæðaseðlum nú dreift. Forseti vill biðja skrifara að koma og fylgjast með talningu atkvæðaseðla. Guðrún Ögmundsdóttir, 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 Guðrún Ögmundsdóttir,
Guðrún Ögmundsdóttir, Guðrún Ögmundsdóttir, Guðrún Ögmundsdóttir. 23 atkvæði hlýtur Guðrún Ögmundsdóttir og hún rétt kjörin 3. varaforseti til hamingju. Nú verður gengið til næstu atkvæðagreiðslu og það 4. varaforseti sem verður nú kjörin í fyrsta sinn og atkvæðaseðlum nú dreift. Forseti vill biðja skrifarum að koma og vera viðstaddir talninguna. Marta Guðjónsdóttir, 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 Auður, Marta Guðjónsdóttir, Marta Guðjónsdóttir, Auður, Marta Guðjónsdóttir, Marta Guðjónsdóttir, Marta Guðjónsdóttir, Marta Guðjónsdóttir, Marta Guðjónsdóttir og Marta Guðjónsdóttir. Marta Guðjónsdóttir hlýtur 21 atkvæði og því rétt kjörin 4. varaforseti borgarstjórnar til hamingju. Og þetta vissulega söguleg stund. Nú erum við búin að skipa forsetisnefnd bæði meirihluta og minnihluta og það vel og ánægjulegt, innilega til hamingju, allir nýir varaforsetar og ég hlakka virkilega til samstarfsins. Mögulega með bókun boðuð á báða boga. Má bjóða borgarfulltrúanum að lesa bókunina? Já, ef hún tilbúin. Ég hér með bókun meirihluta sem hljóðar svo: Meirihluti borgarstjórnar óskar öllum varaforsetum jafnt úr minnihluta sem meirihluta til hamingju með kjörið og hlakkar til samstarfsins. Hér verið að auka aðgengi minnihlutans að ákvörðunartöku í borginni og það mikilvægt og gott lýðræðismál. Bestu þakkir fyrir þetta. Páll Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun og þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna lækkun hámarkshraða og aukið umferðaröryggi við Hringbraut og nágrenni og það Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi sem fylgir því úr vör.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Líf í borgum öryggi. Öryggi fyrir fólk sem gengur borgina og hverfi hennar. Grundvallar þáttur fyrir öryggi minni hraði. Því það að sjálfsögðu rétt sem að Samgöngustofa hefur svo oft sagt okkur að hraðinn drepur. Rannsóknir hafa sýnt að litlar breytingar á meðalhraða bílaumferðar geta haft töluverð áhrif á afleiðingar slysa. Ef meðalhraði minnkar 5% má gera ráð fyrir tæplega 20% samdrætti í fjölda þeirra sem slasast alvarlega eða látast. Umferðarhafi hefur einnig afgerandi áhrif á það hvort hægt sé að afstýra óhappi og hvort ökumaður stoppar fyrir gangandi vegfaranda eða ekki. Tillagan sem hér liggur fyrir tengist öryggi og lífsgæðum þeirra sem búa og dvelja við Hringbraut og í Vesturbænum, hávaðamengun og loftmengun. Þetta það hverfi borgarinnar sem hefur mestan fjölda gangandi vegfaranda. Fleiri hjóla í þessu hverfi en nokkru öðru hverfi borgarinnar og hlutfall bílaumferðar lægst í þessu hverfi. Við ættum kannski öll að vera meira eins og vesturbæingar þegar kemur að því hvaða faramáta við veljum okkur. En það líka vegna þess að mikla fjölda gangandi og hjólandi vegfaranda sem huga þarf einstaklega vel að öryggi gangandi vegfaranda. Slys á þessum kafla Hringbrautarinnar allt of tíð. Gatan með sínu mikla umferðarmagni hefur mikil áhrif á lífi í hverfinu og töluna sýna að börn sem búa norðan Hringbrautar síður líkleg til að stunda frístundir og aðrar íþróttir sem staðsettar sunnan Hringbrautar. Hraðamælingar lögreglu sýna að meðalhraði bílaumferðar 45 km á klukkustund en meðalhraði brotlegra 62 km. Athygli vekur að í þessu þétta borgarumhverfi mesti hraði brotlegra 70 til 84 km á klukkustund. Vegna alla þessara þátta við hér að taka undir samþykkt skipulags- og samgönguráðs að lækka hraða á þessum hluta Hringbrautar úr 50 km á klukkustund í 40. Einnig að lækka hraða á eftirfarandi götum. Á Hofsvallagötu milli Hringbrautar og Ægisíðu og Nesvegi milli Kaplaskjólsvegar og Granaskjóls. Því oft fleygt fram í umræðinni að það hafi engin áhrif á hraða ökumanna að breyta einungis skiltunum í götunni. Vegna þessa vil ég benda á það að meðalhraði lækkar þegar skiltaður hraði lækkaður. Það tölfræðileg staðreynd. En hér við einnig að taka undir þær úrbætur sem samþykktar voru fyrir öryggi gangandi og hjólandi vegfarenda við Hringbraut. Þær voru að bæta lýsingar við gönguþveranir á Hringbraut, að lengja göngu- og rýmingatíma á gönguljósum, breytingar á gatnamótum Hringbrautar og Hofsvallagötu og uppsetning hraðavaraskilta og kassa fyrir löggæslumyndavélar. Þar við að tala hraða- og rauðaljósamyndavélar. Einnig að hafinn verði undirbúningur þess að endurnýja allan búnað fyrir umferðarljósastýringar á Hringbraut með það markmiði að heildarendurnýjun ljúki á næsta ári. Í framhaldi af þessu heillaskrefi leggjum við hér til að borgarstjórn beini því til skipulags- og samgönguráðs að rýna næstu skref á hvaða götum í Reykjavík verði hægt að lækka hámarkshraða niður í 40 km. Við vitum margt neikvæð áhrif bílaumferðar í dag sem við vissum ekki fyrir 100 árum og verður að teljast nokkuð ólíklegt með þá vitneskju sem við höfum í dag að við myndum enga síður velja að byggja upp sambarlegt samgöngukerfi og við höfum hér á höfuðborgarsvæðinu. En það samgöngukerfi þó ekkert einsdæmi í heiminum. Nánast hver einasta stjórnsýslulega eining hér á þessari jörð skipulögð á sambærilegan hátt með einkabílinn í forgangi. En það langflest lönd að glíma við sömu vandamála við. Þá eðlilegt að við horfum til þeirra sem hafa hvað mestum árangri náð í umferðaröryggi í heiminum, Svíþjóðar. Þar vinna sveitarfélögin jafnt og þétt að því að lækka hraða á viðeigandi götum til þess að ná fram sama ávinningi og við stefnum að hér. Öruggari, hreinni og betri borg. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við ræðum hér það að lækka hámarkshraða í 40 km á klukkustund á við Hringbraut. Þessi umræða ekki komin til að góðu. Það sjaldnast gripið til að ræða umferðarmál nema að einhverjir alvarlegir atburðir hafa gerst og þetta uppsprett af því að þarna varð slys daginn og næstuði búið að keyra niður barn og hugur minn hjá foreldrum þess. Það var fundur í Hagaskóla í þar síðustu viku þar sem þessi mál voru rædd. Opinn borgarafundur, þar var ég framsögumaður fyrir hönd Miðflokksins, þar sem ég fór yfir sýn mína og flokksins varðandi umferðarmál Reykjavík. Þar lagði ég meðal annars áherslu á það að stórbæta þarf lýsingu Reykjavík. Það hefur dregið mjög úr lýsingu, götulýsingu í Reykjavík og ég tel að það sé líklega vegna sparnaðaraðgerða, þó veit ég það ekki og eftir að grennslast fyrir það. En við það að draga svo mjög úr götulýsingu það skapar eðlilega mikla slysahættu og ekki síður gefur þetta aukið tilefni til hærri glæpatíðni. Ég tel við þurfum að skoða það mjög vel, sérstaklega út af því að Reykjavíkurborg langstæðsti eigandi Orkuveitu Reykjavíkur því þá þetta, má segja, úr hægri vasanum með vinstri. Þannig að sá sparnaður kemur ekki til að góðu að mínu mati. Nú þar sem að fyrst og fremst ákall þeirra sem búa á þessu svæði, það það að fá þverun yfir Hringbraut til þess að börn geti verið örugg þegar þau stunda íþróttir því að þarna yfir þessa hindrun að fara. Hringbrautin vissulega þjóðvegur í borg og ég minni á það að þetta þjóðvegur sem ber og á að bera alla umferð af Seltjarnarnesinu í gegnum Reykjavík. Það vill svolítið gleymast því að Seltjarnarnesið annars sveitarfélag eins og allir vita og Seltirningar þurfa að stóla á sinn þjóðveg til að komast í gegnum borgina. Nú lagt til að meirihlutanum að lækka þennan umferðarhraða á þessum þjóðvegi niður í 40. Þá hægt að segja, ekki setið ykkur á móti því að lækka umferðarhraða vegna öryggis gangandi og hjólandi. Nei, ég ekki að tala um það. Það þarf að leysa þessi mál með öðrum hætti. Það þarf að koma þarna þverun til, annaðhvort göngubrú eins og hefur svo margoft verið rætt og rætt var í kosningabaráttunni, nú eða hinn kosturinn að setja þarna undirgöng, helst á 2 stöðum. Þá sagt, það svo lítið pláss og það svo lítið rými þarna til að setja annarkvort göngubrú eða setja undirgöng. Þá ætlum ég nú bara að minna á það að það nú uppi hugmyndir hér og var keyrt mjög á það í kosningabaráttunni að setja heila Miklubraut í stokk. Þá hlýtur nú vera hægt að leysa það að setja þarna eina eða 2 undirgöng. Þannig að þetta fyrirsláttur. Ég ætla ekki að lengja þessa umræðu hér en ég búin að koma þessum áherslupunktum mínum hér áleiðis en ég ætla að lesa hér aftur bókun Miðflokksins frá fundi skipulagsráðs 30. janúar síðastliðinn og hún svo með leyfi forseta. Hámarkshraði á þessum hluta Hringbrautar í dag 50 km á klukkustund. Samkvæmt hraðamælingum lögreglu sem varu gerðar tímabundið með hraðamyndavél frá síðust árum meðalhraði bílaumferðar á bilinu 42 til 48 km á klukkustund. En meðalhraði þeirra sem brotlegir verða 62 til 64 km á klukkustund og sá hraði sem var mestur hjá brotlegum var 70 til 84 km á klukkustund. Miðflokkurinn tekur undir nauðsyn þess að umbætur verði gerðar á svæðinu en eins og sjá má á ofanrituðu langflest slys á svæðinu tilkomin vegna þess að hámarkshraði ekki virtur og ekið gegn rauðu ljósi. Við setjum því spurningamerki við hvort rétt sé að lækka hraða á svæðinu úr 50 í 40 km á klukkustund. Tilvitnun liggur. Það sem á þessu svæði, það mikill fjöldi umferðarljósa og það margsannað að þar sem að svo mörg ljós á vegi ökumanna að þá slysn að gerast því að
ökumenn eru sífellt að gefa í til að ná grænuljósi sem að veldur þessu rosalega slysahættu. Þannig að það þarf eitthvað annað að koma til. Nú ég þreytist ekki á að minna á það að ekki enn búið að fara í bestun umferðarljósa í Reykjavík þrátt fyrir ítrekaðar óskir fulltrúa Miðflokksins þar Þetta snýst það að stilla umferðartölvu sem staðsett hér einhvers staðar í efri byggðum. Það kostar 250 milljónir. Ég minna á það, eitt mannslíf í umferðinni metið á 150 til 200 milljónir að lágmarki. Þannig að þessar upphæðir eru afar lágar miðað við það öryggi sem að felst í því að besta umferðarljós og gefa umferð sem mest svigrúm og flæði til að flæða á milli staða. Því miður það svo að núverandi meirihluti rekur borgina á þrengingarstefnu og það að stöðva sem mest bílaumferð. Gangandi eru í forgangi og ég tel að það skapi líka mikla slysahættu. Því að gangandi og hjólandi verða jafnframt að hafa biðlund eins og þeir sem eru akandi að bíða eftir grænuljósi þar til röðin kemur að þeim. En á sumum umferðarljósum það svo að bílar hafa eingöngu 7 til 13 sekúndna svigrúm til þess að komast yfir á grænuljósi, sem leiðir það af sér að 2 til 3 bílar á hverjum umferðarljósum í Reykjavík að keyra yfir á gulu. Þarna slysahættan, það verður að besta umferðarljósin og akkurat í þessu tilefni sem við erum að ræða hér, umferðina á Hringbraut, þá það algjör skilyrði að þvera þarf Hringbraut á 1 eða 2 stöðum, annarkvort með göngubrúm eða undirgöngum. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúar og áheyrendur, ég bara styð þessa tillögu en ég með svona 2 athugasemdir. Ég vildi aðeins spyrja vegna orðalags sem ég átta mig ekki alveg á en hluti tillögunnar hljómar sem svo með leyfi forseta. Borgarstjórn beinir því til skipulags- og samgönguráðs að rýna næstu skref á hvaða götum í Reykjavík verði hægt að lækka hámarkshraða niður í 40 km. Og þannig að ég að veltaði fyrir mér þá verið að miða því að lækka hámarkshraða allstaðar þar sem það hægt niður í 40 km per klukkustund eða þar sem það talin þörf á því út frá þeim götum sem eru taldar upp í tillögunni. Og svo vildi ég bara aðeins nefna að í greinagerð þá og fyrir þá sem að heima kannski að lesa, þá svona stundum frekar erfitt að skilja í rauninni það mikla tæknimál sem að þar fyrir þá sem alveg nýir í þessu og ég vildi bara koma því á framfæri. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, takk fyrir góðar ábendingar. Varðandi hvaða götur væri hægt að skoða að lækka niður í 40, þá það í rauninni götur sem í dag 50 km hámarkshraði og samkvæmt umferðaröryggismati starfsmanna Reykjavíkurborgar hvaða götur væri hægt að lækka niður. Þannig að það alls ekki allar götur sem liggja þar undir, heldur einfaldlega þær sem að metið að best sé að lækka og þar reyndar, það rétt að nefna það að þar liggur undir ákveðin staðall sem að kemur frá Svíþjóð þar sem við mátum götunar inn í svona ákveði mót og sjáum að hvort að gatan eigi betur við sem 40 km gata og hvort það bæti flæðið og svo framvegis og þá kemur tillaga að hún verði lækkuð. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, málefni Hringbrautar eru reglulega í umræðinu og þetta sannarlega ekki í fyrsta skipti. Börn, aldraðir og fólk auðvitað almennt fer yfir þennan hluta Hringbrautar dag hvern og þekkjum að til þess að foreldrar sem eiga börn norðan með Hringbrautar séu verulega rægir við að senda börnin sín fylgdarlaus yfir götuna af ótta við umferðina. Það vissulega hlutverk sveitarfélags að tryggja greiðar samgöngur en ég líti á það sem enn veigameira hlutverk sveitarfélags að tryggja umferðaröryggi og öryggi barna sem eru á leið til tómstunda eða í skóla. Tillagan sem lögð fram hér í dag þykir mér góð. Við erum að leggja hér áherslu á að draga úr alvarleika slysa ef þau verða. Tillögurnar virðast vera unnar í samráði við Vegagerðina og hér verið að leggja fram hagkvæmustu, ódýrustu og sennilega fljótlegustu leiðina til að bæta umferðaröryggi á þessum kafla Hringbrautar. En við þurfum auðvitað líka að huga því að þetta engin alhliðalausn og fleira þarf að koma til dæmis bætt lýsing eins og kom fram í máli borgarfulltrúa. Það sem kannski helst ámælisvert að tillagan sé viðbrögð við slysi og þetta ekki fyrsta slysið og ekki fyrsta skipti sem þessi umræða skýtur upp kollinum. Mjög gjarnan ræða íbúar Vesturbæjar hætturnar sem fylgja umferð á Hringbraut og mjög reglulega hafa orðið slys. Umræða slysahættu og hraðakstur á Hringbraut ekki ný af nálinni. Þannig að það ótækt að við höfum ekki brugðist við þessu fyrr og við höfum að láta þetta okkur að kenningu verða. Við höfum ekki að taka áhættu þegar lítil börn að ræða eða fólk almennt og ég legg til að við hugum almennt í framtíðinni betur að umferðaröryggismálum í borginni allri. Það hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Undir orð borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttir að það sé ámælisvert að uppspretta þessa slys sé einmitt ástæðan fyrir því að við stöndum hérna í dag og samþykkjum þessa tillögur. Það ekki þannig að borgin hafi verið sofandi allan þennan tíma, heldur liggur fyrir til dæmis þessi skýrsla hér sem var samþykkt 2017 og var unnin að miklu hluta til á árinu 2016 og þar einmitt lagt til að þessa tillögur verði gerðar, þar sé lækkaður hraði á einmitt þessari götu á þessum kafla en það stóð ekki á Reykjavíkurborg, það stóð á veghaldara sem að í þessu tilviki Vegagerðin. En sem betur fer þá göngum við í takt í dag og þess vegna erum við að lækka hraðan hér og nú. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næst á mælendaskrá þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það hefur verið lengi kallað eftir úrbótum á Hringbraut og bættu umferðaröryggi. Ég held að það sé svo lengi eins og menn bara muna liggur við, því að árið 2009 þá var hér í borgarstjórn heilmikil umræða það að það þyrfti að bæta umferðaröryggi á Hringbraut með því að koma fyrir göngubrú eða undirgöngum undir götuna, þannig að börnir kæmust örugg í tómstundir og jafnvel í skóla sunnan megin við Hringbrautina. Og það kom alveg réttilega fram í máli formanns skipulagsráðs og borgarfulltrúa Sigurborgar Ósk Haraldsdóttir hérna áðan að þetta hefur hamlað þátttöku barna í gamla Vesturbænum, þar að segja norðan Hringbrautar, til að stunda íþróttir og tómstundastarf. Eðlilega vilja foreldrar ekki að börnin fari við götu sem ekki öruggari en raun ber vitni. Þarna vantar verulega upp á, þarna vantar betri merkingar, betri lýsingu, gangbrautir ekki merktar samkvæmt lögum. Ég flutti hér tillögu í borgarstjórn í lok síðasta kjörtímabils það að Reykjavíkurborg myndi fara í átak það að merkja gangbrautir lögum samkvæmt. Sú vinna hefur ekki átt sér stað. Þeirri tillögu var vísað inn á umhverfis- og samgöngusvið eins og það hét þá og síðan hefur ekki heyrst af þeirri tillögu. Ég held að við hefðum jafnvel getað komið veg fyrir þetta slys ef að við hefðum farið í þær úrbætur sem eru nærtækar eins og að bæta lýsinguna og að merkja gangbrautirnar, en auðvitað það skammtímalausnir. Við þurfum líka að horfa lengra og horfa til lengri tíma að þarna þurfa að vera varanlegri lausnir. Við erum að sjá mikla fjölgun á íbúum í vestasta hluta Reykjavíkur, í Vesturborginni, vegna þéttingar byggðar.
Nú þegar hefur átt sér stað mikil íbúafjölgun og hún á eftir að verða meiri bara næstu 2-3 árum því að það verða að fara að byggja upp Héðinsreitin, það verða að fara að byggja upp Landhelgisgæslureitin, Bíkóreitin og nú nýverið verða að byggja upp Lýsisreitin og í byggingu svo kallaðar sífreitur við Keiluggaranda. Allt fjölgar þetta íbúum sem mun þýða aukna umferð á Hringbrautina. Hringbrautin stoppbraut og tengibraut við aðra hluta Reykjavíkur og líka stoppbraut á milli sveitafélaga sem Seltjarnarnes. Þar var verið að kynna íbúafjölgun núna bara í síðustu viku. Þar verið að fara að byggja 350 íbúðir. Öll þessi umferð mun bætast á Hringbrautina. Þannig að ég hef áhyggjur af þeim börnum sem eiga eftir að fara yfir þessa götu í framtíðinni og ég held að þetta séu ekki nægar lausnir sem að koma hér fram að draga úr hraðanum. Vissulega það jákvætt og aldrei keyri ég sjálf meira en 40 km hraða á Hringbrautinni og ég held að það gerir það flestir. En undantekningarnar sem að keyra hraðar, það ekki nóg gott. Þannig að við þyrftum auk þess að setja jafnvel kannski upp hraðamyndavélar til þess að menn kannski passi sér betur og fari ekki yfir þann hámarkshraða sem leyfður á götunni. En mér finnst leitt að meirihlutin sem situr nú og hefur setið undanfarin 2 kjörtímabil að hann hafi ekki brugðist fyrr við og þau þurfi þetta slys til þess að menn vakna upp og vilji fara í einhverjar aðgerðir. En þetta eru skammtímaaðgerðir, ég kalla eftir langtímaaðgerðum auk þess. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá það Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Á þessum örfáum mánuðum mínum í starfi sem borgarfulltrúi þá hefur mér verið tírætt umferðaröryggi. Bæði í blaðagreinum og í skipulags- og samgönguráði þar sem ég á sæti. Þá aldrei að gefa afslátt umferðaröryggi. Við eigum alltaf að setja öryggi allra í umferðinni í fyrsta sæti. Hvort sem það eru hjólandi, gangandi eða þeir sem akandi eru. Við verðum að taka fullt tillit til þess í öllu skipulagsferli í nýjum hverfum. Eins þá þurfum við stöðugt að vera aðlaga gömlu hverfin að nýjum tímum. Hverfi sem ekki voru hönnuð til þess að bera allan þennan umferðarþunga sem í dag, eða þær breytingar sem að verða á ferðamótum fólks. Það áskorun í grónum hverfum, en vel mögulegt með góðu samráði við alla aðilar þurfa að koma að slíku ferli. Tölur slys í Reykjavík má finna á vef Samgöngustofu. Það eru sláandi og það þarf að gera bragarbót á umferðaröryggi í öllum hverfum. Það hræðilegt að við séum að missa fólk í umferðarslysum í borginni og fólk sé að slasast alvarlega. Það á að vera keppikefli fyrir Reykjavík að vera öruggasta borg í heimi. Hér geta gangandi, hjólandi og þeir sem akandi eru lifað í sátt og samlyndi án alvarlegra slysa. Það óskandi að hægt sé að kynna og klára umferðaröryggisáætlun fyrir Reykjavíkurborg og hún verði leiðaljós í allri vinnu fyrir öryggi allra í umferðinni. Við eigum alltaf að vera að huga að bættu öryggi í umferðinni. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá það Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það rétt, við þurfum að hafa umferðaröryggið í lagi hjá okkur og sem sagt við þurfum að hafa samgöngur, hvort sem það eru gangandi, hjólandi, akandi, þetta þarf allt saman að vera í lagi og 100% öryggi. Og það er margt gott komið hér upp og fram hjá borgarfulltrúum sem hér hafa komið upp og rætt þetta, en það sem að ég vil nú aðeins minnast á hérna að það þarf að passa sig á því að hafa samráð við alla og ég svona bara af reynslu að þá held ég að sé nú líka við þurfum að passa okkur því að hafa samband við þá sem að sinna til dæmis öryggisþjónustu eða útkallsþjónustu, svo sem eins og lögreglu og slökkvilið og sjúkralið og því um líkt. Og hérna tala ég bara reynslu að ég held að sé mjög þessir aðilar þurfa að komast frá A til B innan ákveðins tíma og við þurfum svona allavega að það þarf að hafa þetta í huga og það er alveg nauðsynlegt að sé allavega haft
samráð við þessa aðila og tala við þá. Þannig að þetta sé nú sagt. Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það var þarna slys daginn og eitt slys einu slysi og mikið. Og þessari tillögu, henni stilt þannig upp að lækka hraðan til þess að koma í veg fyrir eða allavega að draga úr líkum á slysum og það náttúrulega ekki nokkur lifandi leið að vera á móti því. Og eins og rannsóknir sýna þá eru þarna beintengsl. En það líka margt annað sem þarf að hafa í huga við að lækka þennan hraða niður í 40 að þá ber gatan minna, mengun verður meiri, þetta hafa sérfræðingar verið að tjá sig Gatnakerfi ber minna og flytur færri bíla á klukkustund og umferðin tefst, þannig að það þarf að horfa á þetta allt í samhengi. Og það búið að koma fram ítrekað að þarna stofnbraut og ég veit svo sem ekkert hvort að þið hafið eitthvað rætt við Seltjarnarnes þessa tillögu eða hvað þeir íbúar þar segja. Því að það allavega myndi ég halda svona sjálfsögð kurteisi að ræða við nágranna sveitafélag sem að þarna nota hringbrautina auðvitað mjög mikið. Þannig að þetta svona hlutur, mér ekki nóg bara að stilla þessu svona upp og það þarf líka bara að horfa á þetta í miklu víðara samhengi. Ég hef verið að hlusta á sérfræðinga, tala þessi mála því að ég ekki sérfræðingur sjálf og reyna að vega og meta svona þær rannsóknarniðurstöður sem að verið að tala og það hefur verið bent á líka að þarna eru gölluð gönguljós og að það vanti rauða og græna kallin í ljósinu fyrir gangandi. Þetta til dæmis bara það sem hefur verið bent á. Og segir gangandi sér ekki þegar að ljósin skipta sér. Til dæmis þegar fleiri en einn ganga yfir þá grípa nemarnir bara annan aðilann. Og þetta velti fyrir mér hvort að skipulagsráð ætla að óska eftir að skipulagsráð og samgönguráð skoði einnig. Þannig að kannski þarf líka bara að fara í róttæka úttekt á þessari götu til þess að tryggja nú eins og hægt að þarna eigi hugsanlega eða verði slys. Þannig ekki bara að horfa á einn þátt sem að lækka hraðan heldur margt annað líka. Og mér langar bara víst ég komin upp og að fá að lesa með leyfi forseta bókun Flokks fólksins í þessu máli og Miðflokksins. En hún nákvæmlega svona. Þeir sem hafa tjáð sig þessi mál eru ekki á einu máli hvort lækkun hraða dragi úr slysatíðni þar sem hraði á hringbraut sé ekki vandamálið heldur hugsanlega gölluð gönguljós. Og eins og ég var að segja áðan, það vantar rauð og græna karlinn í ljósin fyrir gangandi sér ekki þegar ljósin skipta sér, til dæmis þegar fleiri en einn ganga yfir þá grípa nemarnir bara annan aðilann. Mögulega gæti þessi breyting þó haft áhrif á ökumenn á brotlegum hraða til lækkunar á þeirra ökuhraða. Nauðsynlegt að fara í róttæka úttekt á götunni til að finna leiðir til að auka öryggi gangandi og skoða hvernig megi hanna gönguþverun með tilliti til aukins öryggis gangandi og hjólandi vegfarenda. Allar tillögur eiga að vera laða fram í fullu samráði við hagsmunaaðila, íbúasamtök, samgöngustofu, strætó og öðrum sem fara þarna og þeim boðið að skila inn umsögn málið. Einnig leita álits og umsagnar bæjarstjóra Seltjarnarness en þarna að ræða þjóðbrautina og út úr þeirra bæjarfélagi. Það samt ljóst að umferðaröryggismál á hringbraut eru ekki í lagi. Vissulega hægt að prófa breytingu á hámarkshraða, hið minnsta tímabundið til reynslu og meðan önnur úrræði eru ekki á teikniborðinu umferðaröryggi á hringbraut. Þá þarf að rannsaka í framhaldinu áhrif breytingarinnar á flæði, ökuhraða og öryggi á götunni. Nú veit ég ekki hvort að þarna hafa verið
það verið kannski mikið slys, samt sem áður reyndar ekki kannski á þessu ári fyrir utan þetta eina, ég ekki alveg viss, þið eru kannski með mælingar á slysatíðni akkurat þarna og ég veit heldur ekki hvort að það eru mikið af umferðarlagabrotum sem eru akkurat á þessum stað á götunni, hvort að það sé mikið til dæmis að bílstjórar sé að aka á langt yfir leyfilegum hámarkshraða á þessari götu. Það væri mjög fróðlegt að fá að heyra kannski hvernig staðan hefur verið á þessu tvennisvísliðum 2-3 ár. Þannig að hvort að hringbrautin sé eitthvað sérlega slæm miðað við margar aðrar götur sem eru með 50 km hámarkshraða. En það eru allmargar í borginni sem sannarlega mætti skoða að lækka hámarkshraða niður í 40. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar auk Kristínar Soffíu Jónsdóttur borgarfulltrúa. Ágæti forseti. Ég vil byrja á að benda á að loftmengun minnkar við að lækka hámarkshraðann úr 50 í 40. Það einfaldlega vegna þess að hraði eykst. Það segir það verður jafnari hraði bílana sem gerir það verkum að loftmengunin minnkar. Þetta sést í skýrslu starfshópsins sem ég var að vitna í hér áðan frá 2017. Og einnig langar mig að benda á varðandi það að gatan flytur minni bíla eins og sagt var hér á undan mér að þá það ekki rétt. Það einfaldlega staðreynd að í samgönguverkfræði að þegar þú lækkar hraðagötu úr 50 og niður í 40 að þá minnkar ekki flutningsgeta götunar. Þannig að það lítil ástæða til þess að ræða við Seltjarnarnes það. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, veitir þá andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það voru bara nokkri punktar sem ég langaði aðeins til að skerpa á. Mér finnst alltaf miður þegar að tala um að það vanti að tala við sérfræðinga. Við erum náttúrulega að vinna þetta með samgöngustjóra borgarinnar. Ég held við fáum ábygglega ekki meiri sérfræðingi umferðarmálum. Ólíkt þeim sérfræðingum sem tjá sig hann raunverulega menntaður í samgönguverkfræði, unnið við það í fjöldamörg ár áður en hann tók við embætti samgöngustjóra í Reykjavík. Til grundvallar liggur einnig umferðar á öryggisáætlun sem hefur verið kynnt í drögum. Það fyrsta heildstæða umferðaröryggisáætlunin sem fyrir Reykjavík. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir spurði hringbrautin sérstaklega hættuleg? Já, hún það. Þegar það farið yfir borgin í heild sinni og skoðu slys út frá umferð bæði gangandi og hjólandi og akandi þá akkúrat sker hringbrautin sig úr. Þarna verða of mikið að slysum miðað við þá umferð sem að gera impra á því sem borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sagði. Það rýrir ekki afkastagetu eða flutningsgetu götunar á annan tíma að lækka hámarkshraðann. Varðandi ljósin þá eru þetta getgátur fólk sem eru ekki sérmenntað í umferðaröryggismálunni í samgönguverkfræði að halda fram að þau séu ekki örugg. Þarna voru ljós sem heita pelikanljós sem eru mjög víð borgina, það sem með rauða og græna kallin beint á móti þér. Þau ljós voru með takmarkaðan rýmingatíma og voru ekki örugg. Þau ljós sem hafa verið keypt í staðinn, þetta sérstakur sænskur ljósabúnaður. Það rétt að við sjáum ekki rauða og græna kallin hinum með götuna og það gert viljandi. Þú átt að fá skilaboð hvernig þú mátt labba yfir götuna en þú átt ekki að fá þau skilaboð að það sé komið rautt á þau þegar þú ert ennþá á ferðinni. Það hreyfiskynjari á götunni sem sýnir það að það kemur ekki grænt ljós á bílaumferð meðan einhver ennþá leiðinni yfir. Það getgátur sjálfskipara umferðaröryggi sérfræðinga að þeir að hreyfiskynjarar virki ekki fleiri en einn á ferðinni eru eiginlega fáránlegar. Það að segja að skynjararnir meti ekki hreyfingu ef það mikil hreyfing. Það bara einfaldlega algjörlega rangt og ekkert sem hefur sýnt það að ljósin ber ábyrgð á því slysi sem varð.
Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að passa upp á tímann. Svarar þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir, henni var tíðrætt sjálfskipaða sérfræðinga, sjálfskipaða aðila sem var að tjá sig með getgátur. Ég velti fyrir mér svona í hvað hún er að vísa eða hverja hún er að tala, en það er náttúrulega dásamlegt að heyra það að þetta sé allt gert í samráði við samgöngustjóra. Guð sé lof fyrir það. Ég velti líka fyrir mér hvort að samgöngustjóri myndi ekki hugsanlega vera sammála einhver af því sem að fram hefur komið hérna í máli borgarfulltrúa að það sé kannski ekki einungis hraðinn sem auðvitað klárlega mjög mikilvægur og í beinum tengslum við slysatíðni, það er allir sammála það, en það gæti hugsanlega líka verið eitthvað annað sem að mætti laga akkurat á þessari góðu götu. Þannig að svona aðeins bara gefa kannski samgöngustjóra þá tækifæri á að bregðast við þessum punktum sem fram hafa komið hér í borgarstjórn, og ég myndi svona bara kannski líka fara aðeins varlega í að tala að fólk sé að tjá sig, að þeir aðilar hafi hugsanlega ekki hundsvit á hlutunum. Það var svona dálítið eins og það lægi í orðunum. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá er þá Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Auðvitað fagnar maður því þegar að vera að ræða bætt umferðaröryggi. Mér langar aðeins að nefna mál sem að tengist mér. Ég skal viðurkenna það, ég er ekki sérfræðingur á þessu sviði. En ég er töluvert áhugasamur bætt umferðaröryggi og mér langar að nálgast þetta mál svolítið út frá því. En leið út frá kannski svona vísindalega eða fræðilegri nálgun. Sjálfur bý ég í Hlíðunum og það hverfi er skorið af stórum umferðaræðum þar sem að skólahverfi og íþróttasókn barna þarf að fara yfir mjög hættulegar umferðaræðar. Og við höfum auðvitað áhyggjur af því í Hlíðahverfi hvernig er þetta bæta og tryggja öryggi barna sem er að fara þarna á milli. Við erum með Hlíðaskóla öðrum megin við Miklubrautina og síðan erum við Háteigsskóla og Ísaksskóla og fleiri skóla. Og síðan erum við með Hlíðarenda valsheimilið innan hverfisins. Fyrir einhverjum árum síðan, örfáum árum síðan, þá var farið í töluvert miklar framkvæmdir í kringum Klambaratún. Þar var Miklabraut farinni breytt og í tengslu við þá breytingu þá var umferðarhraðinn lækkaður og var það vel að þarna var verið að grípa inn í hugsanlegt hættuástand sem gat lotist ef umferðin færi þar framhjá með sama hrað og hefði verið áður. En þá hafði ég áhyggjur af því og margir aðrir í mínu hverfi, Hlíðahverfi, að með þessari þrengingu og með þessum lækkaða hámarkshraða og þeim töfum sem að umferðin var fyrir á þeim tíma mundi umferðin færast út í Hlíðargötur og verandi nú kannski sérfræðingur í málefnum Hlíðahverfis að vitandi hvað stendur við þessar litlu íbúagötur allt í kringum Miklubrautina að þá er þetta mjög viðkvæmar götur. Þarna eru mikið af fólki fótgangandi og hjólandi, þarna eru leikskólar og grunnskólar mjög víða og maður finnur það að það þarf að skoða það hvort að umferðin færist þangað yfir. Ég nefndi þá að fund á Kjarvalsstöðum fyrir einhverjum árum síðan og þá sérstaklega við borgarstjóra Dag B. Eggertsson hvort það væri ekki hægt að fara út í einhvers konar mælingar að við þurftum að vera meðvituð þessa hættu. Og ég óskaði til því þá að það farið og mælt inn í þessum Hlíðagötum hvernig umferðin þróaðist í takti við þessar breytingar. Þannig að það var að styðjast við tölur, rannsóknargögn það hvernig og með hvaða hætti. Og þá er ég ekki að lýsa þeirri upplifun minni sem íbúi í Hlíðahverfinu að mér finnst umferðin farin að vera ansið þung og það sem ég hef áhyggjur af að þeir sem fara út í þessar litlu götur og af þessum götum sem umferðarhraðinu hefur verið dregið niður
og þetta fólk sem að telur sig vera fyrir einhverjum töfum. Það fólki sem ég vil síst hafa inn í þessum litlu viðkvæmu íbúðagötum í kringum stofnbrautirnar. Fólk sem vanstilt, fólk sem tekur ekki tillit til annara, til aðstæðna, það fólki sem ég vil síst hafa. Þannig að ég myndi vilja það að í tengslu við þessa breytingu, þá það skoðað til þess að afla gagna með fræðilegum hætti, töluleg gögn það hvaða áhrif þetta hefur á litlu viðkvæmu íbúðagöturnar allt í kring sem uppfullar af börnum á hjólum, fólki gangandi, fólki og krökkum að fara til og frá íþrótta- og tómstundastarfs í og úr skóla. Ég vil að þetta verið skoðað í leiðinni, þannig að við fáum tölurnar upp á borðið og vitum það hvernig þessi breyting hefur orðið til batnar. Af því að númer 1, 2 og 3 skiptir þetta máli fyrir bætt umferðaröryggi. Takk. Örn Þórðarsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Já, virðulegur forseti, þetta hefur verið margt gagnleg og fróðleg umræða. Hún hefur dregið fram það sem við erum greinilega sammála allavega mörg, að það sé gott að lækka hraða á stofnbrautum í þéttbýli til þess að fækka alvarlegum umferðarslysum, en kannski líka dregið fram ákveðin áherslumun hér í þessum sal með hvað hætti það skuli best gert og hvort að það markmið, hver hátt á forgangsraða því markmið að kosta annar hluta á borð við gott flæði umferðar eða þannig hluti. Hér hafa menn nefnt ýmsar leiðir til að þéra götur. Það auðvitað hægt að þéra götur bæði með brúm og göngum og það auðvitað leysir ákveðin vanda, en leið þátt dýrar lausnir sem líka gera verkum að það sé svona heilt yfir verið að gera viðkomandi stofnbraut að meira fljóti, meiri samgönguæð og að þann hátt kannski frekar að veikja tengslið milli ólíka hverfa sem liggja beggja vegna stofnbrauturinnar, heldur en hitt sem ég held að ætti að vera markmið sem að bæði að bæta umferðaröryggið líka auðga mannlífið. Og mér stundum hugsað til þess þegar ég stend hér og ræði þessi mál að við ræðum hugtök eins og stofnbrautir og hvað skyldum við höfum að gegna gagnvart öðrum sveitarfélögum, sem auðvitað falleg og góð hugsun. En auðvitað þurfum við síðast en ekki síst að hugsa þá íbúa sem hér búa og í Reykjavík og hvernig við getum tryggt þeirra öryggi. Auðvitað þarf þetta ekki algjörlega að fara, getur þetta að fara saman, en mér oft hugsað til þess að ég held að sé komin tími á það að Reykjavíkurborg beiti sér fyrir því að stefna ríkisins þegar kemur að þjóðvíðum þéttbýli verði aðeins endurskoðuð. Áherslur Vegagerðarinnar á ríkisins þegar kemur að þjóðvegum í þéttbýli miða stundum að ástandinu ekki hér á suðurstofnunum, heldur ástand það sem þjóðvegur að fara í gegnum nokkur hundruð og nokkur þúsund manna bæ. Það sem veruleikinn allt annað heldur en hér, það sem flestir íbúa sem hér búa jú í nálægð við sinn vinnustað og það hvort að umferðarhraðinn eða ferðatími frá Seltjarnarnesi lengjast 1 eða 2 mínútur í hverri ferð held ég sé ekki stóri fórnarkostnaður þegar kemur að því að huga því sem máli skiptir, það sé umferðaröryggi barna og gangandi vegfarenda almennt hér í borginni. En ég hingað komin fyrst og fremst til þess að lesa upp bókun meirihlutans í þessu máli og hún hljóðar svo með leyfi forseta. Það fagnaðarefni að samkomulag hafi nú náðst við veghaldara lækkun hámarkshraða við Hringbraut úr 50 km/klukkustund í 40 km/klukkustund. Allar rannsóknir sýna að besta leiðin til að fækka alvarlegum umferðarslysum að draga úr hraða bifreiða. Næstu skref að vinna áfram tillögur að lækkun hámarkshraða vestan Kringlumýrarbrautar eins og starfshópur leggur til í skýrslu frá janúar 2017 umferðarhraða vestan Kringlumýrarbrautar. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næst, og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur beðið að veita andsvar. Forseti, góði borgarfulltrúar, já það rétt, við viljum öll bæta umferðaröryggi barna. Ég held að það sé enginn sem setur sig upp á móti því sem betur fer. En ég velti aðeins fyrir mér
að þegar þessi umræða kom upp daginn Hringbrautina, þá voru yfirlýsingar frá meirihlutanum í borgarstjórn hér að það yrði farið í samráð við íbúa, það yrði haldinn fundur með íbúum. Þess vegna var ég svolítið hissa þegar að tillagan var lögð fram hér á dagskrá borgarstjórnar í dag, áður en að slíkt samráð hefur farið fram. Og mér finnst mikilvægt þá í framhaldinu að það verði farið í samráð áður en til framkvæmda kemur og það verði leitað umsagna bæði íbúa, lögreglu og vegagerðar, svo dæmi sé ég nefnd, varðandi Seltjarnarnesið og tengingar við önnur sveitarfélög, þá erum við bara bundin af lögum og vegagerðin bundin af lögum að halda greiðri leið á stofnbrautum á milli sveitarfélaga. Þannig að við höfum ekkert val það. Og það á ekki eiga sér neitt kurteisistal við önnur sveitarfélög þessi mál. Það þarf að ræða þetta og það þarf að vera alvöru samtal á milli sveitarfélaga, hvernig við ætlum að flytja fólk á milli þeirra og á milli hverfa í borginni. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvari Páll Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, nú sit ég ekki í skipulags- og samgönguráði en formaður ráðsins hefur samt einhver sér tjáð mér þá hún átti fund með íbúasamtökum lögreglu, vegagerðin og fleiri aðilum tengslum við þetta mál, þannig að samráð hefur þá farið fram að því leyti og svo má þetta nefna að það eru ýmsir íbúafundir sem eru í þessari viku og hafa verið boðaðir og verða. En kannski umfang samráðsins að öðru leyti ég treysti mér ekki til þess að svara það upplýsingar sem ég hef. Hins vegar að síðan þessi spurningum kurteisi eða ekki kurteisi, skyldi okkar samkvæmt lögum ekki. Lögin eru þetta líka mannanna verk og ég vil meina að ef að staðan yrði sannarlega sú að við gætum ekki lækkað hámarkshraða á Hringbrautu 50 km í 40 km vegna þess að lagaskylda hvíldi á okkur að fólk ætti að geta keyrt milli sveitarfélaga á 50 km hraða, hámarkshraða, þá þyrfti að taka þau lög til gagngerrar endurskoðunar væri mín skoðun, en hins vegar virðist ekki vera þörfa sinni þar sem það er að nást á samkomulag við veghaldara að það sé hægt að fara í þessa aðgerð innan markalagana, enda eins og ég segi væri mér torskilið hvernig það að lengja ferðatíma frá sveitarfélagi sem liggur í 2-3 km fjarlægð frá miðborg Reykjavíkur setja okkur þær skorður að við getum ekki hugað umferðaröryggi og beitt til þess þeim úrræðum sem vitað er að skilja bestur mál. Þá hefur Páll Bartósek, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, þetta snýst að okkur ber að hafa þetta samráð. Hvort að við ætlum að hafa samráð að lækka hámarkshraðann eða ekki, það snýst kannski ekki það snýst að það sé ákveðið flæði á milli sveitarfélaga, það sé greið leið á milli sveitarfélaga og það sé hægt að koma fólki á milli staða og að gatan beri alla þá umferð sem nú þegar og fyrirhugð eins og ég sagði áðan í máli minni hér í upphafi þessarar umræðu að þá erum við að tala gífurlega íbúafjölgun í Vesturbænum og á Seltjarnarnesi líka og við þurfum að skoða málin heildstætt. Og af hverju þurfum við að skoða málin heildstætt? Jú, út af umferðaröryggi barna. Það er fyrst og það er útgangspunkturinn hjá okkur og það er markmið okkar að tryggja það. Þess vegna er gott að eiga þetta samtal, það er ekki bara gott að eiga það, okkur ber að hafa það. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er það Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar,
Ég ætlaði að spyrja út í umferðaröryggisáætlun Reykjavíkurborgar sem samþykkt var í maí, eða tók í gildi maí 2009 til 2014. Mér langaði bara svona að forvitnast hvernig staðan á henni væri núna 5 árum eftir að hún í rauninni datt úr gildi og hvenær við fengjum að sjá uppfærða eða endurskoða umferðaröryggisáætlun. Það væri fínt að fá einhver svona formsvör við því. Ég skilst að sé einhver vinna í gangi með það, en ég ætla síðan að lesa upp bókun Sjálfstæðisflokks við lið 2. Ljóst að umferðaröryggismál borgarinnar eru víða í ólestri. Á síðustu 8 árum hefur borgin sýnt af sér ámælisvert ábyrgðarleysi og núna fyrst og fremst að bregðast við með tillögu að úrbótum við Hringbraut sem tekur þó aðeins á einum takmörkuðum þætti vandans. Vandi Hringbrautar hefur verið þekktur árabil en ekki brugðist við fyrr en slys verður á barni. Það óásættanleg vinnubrögð. Setja þarf borginni nýja umferðaröryggisstefnu svo frekari slys verði fyrirbyggð enda öryggi fólksins í borginni forgangsmál. Í tvígang hefur verið samþykkt í borgarkerfinu að gera úttekt og úrbætur á hraðakstri í borgarlandinu en engar úttektir verið unnar. Hinn 28. maí 2009 samþykkti borgarráð að gerð yrði úttekt á hraðakstri og kappakstri í borgarlandinu. Gerðar yrðu tillögur að úrbótum og stefnumörkun hraða umferðar innan borgarlandsins í ljósi umferðaröryggisstefnu borgarinnar. Úttektin skyldi unnin í samráði við lögreglu, rannsóknarnefnd umferðarslysa og tryggingafélög, íbúa og aðra hagsmunaaðila eftir atvikum. Úttektin var aldrei framkvæmd og engri niðurstöðu skilað til borgarráðs. Hinn 25. nóvember 2015 var svo skipaður starfshópur umferðarhraða vestan Kringlumýrarbrautar. Í janúar 2017 var áliti hópsins skilað ásamt séráliti minnihlutans. Var niðurstaðan sú að áður en til lækkunar á hámarkshraða kæmi skyldi víðtækt samráð haft tillögurnar, til dæmis við Samgöngustofu, SÍS, FÍB og fleiri. Þetta samráð átti sér aldrei stað. Takk fyrir. Þá það Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi sem hefur lokið máli sínu. Ásækið? Egill Þór Jónsson. Forseti sagði ekki Eyþór Þór Jónsson þó að borgarfulltrúinn hafi endurtekið sagt þetta. Egill Þór Jónsson, forseti sagði þetta og hefur alltaf sagt þetta. Þá það Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi sem veitir andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bara rétt bregðast við spurningum umferðaröryggisáætlun. Ég get kannski ekki farið yfir allt sem ég tel verið rangt í máli borgarfulltrúans, en ég vil þó allan að benda á að það búið að kynna í skipulags- og samgönguráði eina umfangsmestu umferðaröryggisáætlun sem hefur unnið fyrir borgina. Hún hefur kynnt í drögum það eftir að fá fullna samþykki þar. Ég náttúrulega vil hafna þeim ásökunum að við höfum einhvern veginn dregið lappirnar í að gera breytingar á Hringbraut og finnst svo ásökun beinlínis fáránleg. Það ætti að vera öllum ljóst hérna inni sem hafa verið tíðrætt stöður Hringbrautarins sem þjóðvegar að við erum ekki veghaldarar. Við höfum verið í góðu og virku samræði við Vegagerðina en fengið mjög lítið að segja hvernig þeir samt hátta þarna málum. Þannig að ég frábið með þeim ásökunum. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna alla borgarfulltrúa á að gæta orða sinna og sýna öðrum virðingu, þó að forseti hafi vissulega upplifað borgarfulltrúin gerða, vill bara minna á þetta. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, þá næst á mælendaskrá. Forseti borgarstjórn, athygli mín hefur verið vakin á þessari tímasetningu. Akkur núna, akkur kannski svona hratt allt í einu. Það búið að vera hellingstími þessi meirihluti, fyrrverandi meirihluti sem margur
mörgu sömu einstaklingarnir sem hefði getað farið í góða úttekt og haft fullt samráð við alla aðila, en allt í einu núna eitthvað að ske, eitthvað á döfinni sem liggur á að til dæmis þetta mál sé fyrir borgarstjórn í dag, þegar að í ljósi við komið að það hefur ekki verið haft fullt samráð við alla hagsmunaaðila. Ég velti bara fyrir mér á hverju akkurat núna og á hverju lá svona á að koma þessu fyrir hér í dag, þegar að það hefur verið allir þessi tími þar sem að þetta hefði geta verið löngu ákveðið að lækka þennan hraða. Það hefur örugglega áður verið slys á þessum stað sem hefði geta kallað á sömu viðbrögð vantarlega, þannig að ef einhver myndi kannski vilja bregðast við þessari spurningu, hvað með þessa tímasetningu? Þá það, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi sem lokið máli sínu og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi veitir andsvar. Forseti, ástæðan fyrir tímasetningunni, hún einfaldlega svo að borgaryfirvöld tóku sína ákvörðun að lækka hámarkshraðann á þessari götu fyrir löngu síðan samanber þessa skýrslu hér, en við höfðum ekkert málið að segja, þar að segja veghaldari stýrði því alfarið. Það hins vegar það sem að gerist þegar að slys gerast og þegar þau gerast oftar en einu sinni, að það að íbúarnir vakna. Íbúarnir verða ósáttari og þrýsta á úrbætur á sama tíma og við erum að þrýsta á úrbætur. Þannig að það myndaðist þannig ákveðin slagkraftur sem að við nýttum okkur til þess að ganga saman í takt að þessum breytingum og það að virka. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri beðið orði undir þessum lið og telst þá umræður lokið. Verður því gengið til atkvæðagreiðslu. Allir borgarfulltrúar í salnum? Nei. Þá virðast allir borgarfulltrúar vera í salnum og verður gengið til atkvæðagreiðslu ef allir borgarfulltrúar eru klárir, svo virðist vera. Þeir sem eru samþykkir tillögunni sýnið þess merki. Og tillagan samþykkt samhljóða. Þá gengið til næsta liðar á dagskrá og það tillaga borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bættan rekstur bílastæðahúsa í Reykjavík. Frummælandi Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir fundinum liggur tillaga okkar Sjálfstæðisflokks bættan rekstur bílastæðahúsa Reykjavíkur. Sjálfstæðisflokkur og meirihlutin í borgarstjórn hafa komið sér saman breytingatillögu við þessari tillögu sem ég mun nú lesa upp. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði í samræði við bílastæðasjóð að skoða bestu leiðir varðandi rekstur þeirra 7 bílastæðahúsa sem sjóðurinn rekur í miðborg Reykjavíkur, þar með talið rekstrarútboð. Með það fyrir augum að bæta nýtingu, efla þjónustu og auka hagkvæmni. Einnig skal rýna fyrirkomulag rekstrarins út frá markmiðum borgarinnar varðandi stýringu bílastæða, bætta nýtingu borgarrýmis, bílastæðastefnu og stefnu aðalskipulags. Sviðið skili tillögu til skipulags- og samgönguráðs fyrir 1. ágúst 2019. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Getur borgarfulltrúin, að sjálfsögðu skulum við verða við því að senda breytingatillöguna á allra borgarfulltrúa sem hafa ekki þegar séð hana. Sjálfsagt mál að verða við því og við bíðum augnablik á meðan
Allir, forseti getur lesið breytingatillöguna upp ef að það óskað eftir því að heyra hana. Forseti ætlar að lesa hana til þess að allir hafi hana fyrir framan sig áður en lengra haldið. Sjálfsagt forseti ætlar fyrst að lesa breytingatillögu og svo sjálfsagt að verða fyrir því að ræða það. Hér breytingatillöga sem að liggur fyrir. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði í samráði við bílastæðasjóð að skoða bestu leiðir varðandi rekstur þeirra 7 bílastæðahúsa sem sjóðurinn rekur í miðborg Reykjavíkur, þar með talið rekstrarútboð með það fyrir augum að bæta nýtingu, efla þjónustu og auka hagkvæmni. Einnig skal rýna fyrirkomulag rekstrarins út frá markmiðum borgarinnar varðandi stýringu bílastæða, bæta nýtingu borgarrýmis, bílastæðastefnu og stefnu aðalskipulags. Sviðið skili tillögum til skipulags- og samgönguráðs fyrir 1. ágúst 2019. En það væri ánægjulegt ef að borgarfulltrúin myndi einnig fá tillöguna að senda og geri ég ráð fyrir að það sé verið að verða við því. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, fundarsköp. Forseti ágæta borgarstjórn gerir hér athugasemdir við fundarsköp. Hér hefur komið fram þegar fundur hafinn að meirihluti borgarstjórnar ásamt Sjálfstæðisflokki hefur komið sér saman breytingatillögu varðandi þetta mál sem hér undir, varðandi sölu bílastæðishúsa. Mér finnst það mjög einkennilegt að þeir aðilar sem ekki tilheyra þessum 2 hópum hér skuli ekki hafi fengið þessa tillögu senda fyrir fund, þannig að sé hægt að taka afstöðu til hennar, allavega áður hún lesin hér upp, þó að við séum að fá þær núna hérna þessa breytingatillögu í tölvupósti. Þannig ég kem að sjálfsögðu til með að annarkvort að sitja hjá eða greiða atkvæði á móti þessu bara til þess að mótmæla hér þessum vinnubröðum sem að við gangast hér í borgarstjórnarsalnum, því þetta náttúrulega ekki hægt að leggja upp með borgarstjórnarfund og það sé búið að semja hér fyrirfram ákveði mál á þess að láta alla þá aðila sem hér sitja inni, alla þá flokka sem eiga ekki kjörna fulltrúa vita af því. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir þá andsvar Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skil áhyggjur borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur en finn mig knúna til að árétta og leiðrétta að samningar milli flokka átt sér stað hér á fundinum en ekki fyrir fund. Þannig að breytingatillaga lá ekki fyrir á fundinum sjálfum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Þá eru ekki fleiri fundarsköp. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, fundarsköp. Ágæti forseti og borgarstjórn, það ekkert óeðlilegt við það að flokkar myndi með sér eitthvað svona bandalegu eða geti saminast tillögur, en það fer síðan auðvitað bara fram atkvæðagreiðsla og allir borgarfulltrúar geta tekið þátt í henni. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og verður það gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera fyrst verður tekin fyrir breytingatillagan, þar að segja við erum með upprunalega og svo erum við með breytingatillugu og fyrst þarf þá að athuga áhuga fyrir því að taka inn breytingatilluguna inn í þessa upprunalega tillugu áður en að bara svo allir fylgi mér í því að fyrst tökum við fyrir breytingatilluguna hvort við viljum taka hana inn í upprunalega tillugu. Það þá þessi breytingatillaga sem liggur hér fyrir. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillugu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og eru það 20 atkvæði með. 20 atkvæði með og þar með breytingartillagan samþykkt inn í upprunalegu tillögu. Þá það upprunalegu tillaga sem liggur fyrir svo breytt. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og hún samþykkt svo breytt með 20 atkvæðum. Bókanir boðaðar. Þakkir fyrir það, gagnbókun einnig og bókun. Já.
Það er sjálfsagt að verða við því. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá og það er 4 viðbrögð við niðurstöðum átakshóps aukið framboð á íbúðum og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði, samanber 18. lið fundargerðar borgarráðs frá 24. janúar. Og er það Dagur B. Eggertsson borgarstjóri sem fylgir því af stað. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kveð mér hljóðs hér tillögur átakshóps aukið framboð og aðra aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði sem kynntar voru á dögunum. Reykjavíkurborg hafði aðkoma þeim ásamt öðrum fulltrúum sveitarfélaga en grunnurinn eru fulltrúar 3 ráðuneyta, forsætis, félagsmála og fjármála sem að koma þessu ásamt viðsemjendum á vinnumarkaði. Því hugsunin sú að staðan á húsnæðismarkaði og tillögur það hvernig hana mætti bæta gæti verið mikilvægt innlegg í kjarasamninga eins og var orðað. Formenn hópsins voru skipaðir án tilnefningar, Anna Guðmunda Ingvarsdóttir aðstoðarforstjóri Íbúðalánasjóðs og Gísli Gíslason hafnarstjóri Faxaflóahafna. Helstu tillögur nefndarinnar snúa að frekari uppbyggingu almennra íbúða, hækkun stofnframlaga og aðgerðum til að lækka fjármagnskostnað auk fleiri mikilvægra tillagna. Ég vildi aðeins nota í raun glærurnar til kynningar fyrir borgarfulltrúa sem að eru á heimasíðu stjórnarráðsins þetta. Á þeirri mynd sem núna blasir við sést að þarna breiður hópur sem hafði aðkomu. Birgir Björn Sigurjónsson, fjármálastjóri borgarinnar, var þarna í átakshópnum fyrir hönd borgarinnar en aðrir sérfræðingar og fulltrúar borgarinnar voru kallaðir til og sveitarfélaga eins og við átti. Þannig að það var aflað þekkingar mjög víða að og býsna stuttum tíma og það var mikilvægt vegna þess að við lögðum áherslu á það og margir fleiri. Eitt af því sem hafði staðið umræðinu svolítið fyrir þrifum var mjög mismunandi mat allskyns aðila á því bæði hversu mikið vantaði af íbúðum og fyrir hvaða hópa. Þannig að það voru fólk leiddi saman hesta sína varðandi greining á því og niðurstöðu hvað það varðar. Það má segja að þrátt fyrir fjölbreytta samsetningu hópsins að þá náðan saman merkilegt nokk bæði nálgun, umfang vandans og helstu niðurstöður. Það var ekki sjálfgefið í haust að það næðist og held ég að verði að hrósa forsætisráðherra og öðrum sem komu að því að vinna þetta ásamt auðvitað verkalýðshreyfingunni sem var þarna í lykilhlutverki ásamt öðrum fyrir það. Það má segja að bæði skiptir máli að mata á umfangi vandans og að hann sé minnkandi, að það hafi verið sameiginleg niðurstaða, er mikilvæg niðurstaða. Í öðru lagi það að allir séu þess meðvitaðir að það er ákveðinn hópur sem er að klemmast á húsnæðismarkaði sem á bæði erfitt með að leigja og kaupa og síðast en ekki síst þá er ýmislegt sem má bæta sem að aðilar í stórum atriðum sameinuðust Í fyrsta lagi þá var ein af niðurstöðunum að húsnæðisskortur fer minnkandi en mun þó ekki hverfa að óbreyttu, að það er ákveðið misvægi milli þess sem er að koma út á markaðinn og þeirra þarfa sem að sjást í greiningum, þar að segja þar sem að vandinn er mestur, það er ekki sjálfgefið að það sem við förum að byggja núna næstu misserum sé fyrir þann hóp. Það eru 40 tillögur sem að taka á lykilþáttum. Í fyrsta lagi má segja að stóru línurnar séu að þær áherslur sem að Reykjavíkurborg hefur lagt í sinni húsnæðisáætlun eru undirstrikaðar í tillögunum. Að stofnframlagaleiðin sem við erum í með verkalýðshreyfingunni, uppbygging stúdentaíbúða og félagslegra íbúða, að þetta eru þær áherslur sem þarf að halda áfram með
og fari mikið stærri skala og það ákveðið ákall til annarra sveitafélaga í tillögunum að láta sitt ekki eftir liggja. Það hefðu ekki allir trúað því að við höfum náð inn í þennan hóp umfjöllun það að öll sveitafélög ættu að vera með 4–5% af íbúðum í sveitafélögunum sem félagslegar íbúðir. Þegar við settum þetta fram í umræðunni hér síðasta sumar voru margir sem töldu að við varum fyrst og fremst að stuða aðra, en þegar hort á staðreyndirnar, til dæmis það að 90% af þeim stofnframlaga íbúðum sem eru í undirbúningi í Reykjavík og sára lítið í sumum öðrum sveitafélögum sem ætti að hafa fullt afl og eftirspurn eftir húsnæði til þess að fara sömu leið, að þá rennur það upp fyrir þeim sem grafa svo onni í þetta að ekki bara það að þessar áherslur sem liggja í húsnæðisáætlun borgarinnar séu réttar fyrir núverandi mat á stöðunni, heldur að til þess að við okkur gangi hratt og vel að vinna að betrumbótum, þá sé mikilvægt að önnur sveitafélög gerir líka sitt. Fjármagnskostnaðurinn kemur síðan þarna sterkt fram, líka fjármagnskostnaður þessara stofnframlagaverkefna, og það bent á það að eftir því sem að hægt að ná vöxtum á lánum lægra, þeim mun lægri verður leigan í þessum íbúðum. Og þessin eina mikilvægastu tillögunum sem koma fram í átakshópnum að búa til sérstakan lánaflokk fyrir stofnframlagaverkefnin til þess að tryggja þeim ekki bara eigið fé sem að í stofnframlögunum felst, heldur bestu kjör þannig að það leiði til hagstæðrar leigu fyrir þá sem að leigja þar. En svo þarf auðvitað líka bæði að hækka og fjölga stofnframlögunum. Sú áhersla sem á óhagnaðardrifin uppbyggingafélög eru líka ákveðin tímamót vegna þeirra samstöðu sem þau Það ekki mjög langt síðan við vorum að rífast í sjónvarpssal það hvort það ætti að leggja áherslu á óhagnaðardrifin uppbyggingafélög og við vörðum dágóðan tíma á síðasta kjörtímabili í að rífast það hér í sölum borgarstjórnar hvort að óhagnaðardrifin uppbyggingafélög væru yfir höfuð til. Já, það var umræðan bara fyrir örfáum misserum hér í borgarstjórn. Þau eru til og ekki bara það er ákveðin lykill að því að ná félagslegum markmiðum og árangur í að koma til móts við þá sem standa höllum fæti á húsnæðismarkaði að vinna með óhagnaðardrifnum félögum og ýta undir uppbyggingu þeirra og það eina lykil ábendingum og tillögum átakshóps í húsnæðismálum. Leiguverndin líka mjög mikilvægur kafli í tillögunum, þar að segja ýmsar ábendingar dyggilega studdar af fulltrúum Reykjavíkurborgar í þessari vinnu að styrkja stöðu leigjenda. Skipulags- og byggingamálin, þar talað einföldun regluverks og rafvæðingu stjórnsýslu, rétt eins og í samstarfssáttmála meirihlutaflokkana í borgarstjórn og í þeim áherslum sem við höfum unnið og tillögum, ekki bara ein sem borgin, heldur með stúdentum, með fulltrúum búseta, með þeim sem hafa verið að byggja óhagnaðardrifið á vegum Bjargs á undanförnum misserum og höfum lagt inn í tillögupakka til ráðuneyta núna reyndar oftar en einu sinni. En þarna eru margar góðar tillögur sem mikilvægt að fylgja eftir. Talandi tímamót í tillögunum, þá sú áhersla á almenningssamgöngur sem nátengda uppbyggingu hagkvæms húsnæðis líka tímamót. Þessi hugsun sem samfléttuð í aðalskipulagi Reykjavíkur þarf að vera það líka í reynd og það að þarna sé sérstakur kafli það að hraða borgarlínu og leggja allstaðar áherslu á það að nýtt hagkvæmt húsnæði byggist upp í grennd við frábærar almenningssamgöngur ótrúlega mikilvæg áhersla fyrir húsnæðismál sem kjaramál. Vegna þess að dugir svo skammt að fá aðeins ódýrara húsnæði ef að það staðsett þannig að þú þurfir að bæta við þig einum bíl í rekstri sem heimili til þess að geta búið á viðkomandi stað. Og fyrir hópinn voru lagðir útreikningar sem að sérfræðingar Reykjavíkurborgar höfðu frumkvæði að
unnir væru það hvað það kostar fjölskyldu að reka bíl og keyra daglega í 1, 10, 20, 30, 40, 50, 60 og 70 km fjarlægð til og frá vinnu. Þetta nefnilega munar mjög stórum upphæðum í heimilisbókhaldinu og kjaramál snúast auðvitað ekki bara það hvað einhver einn þáttur í að reka heimili kostar, heldur heildin. Og þannig koma almenningssamgöngurnar gríðarlega sterkt þarna inn og í meirihluta álitinu sem liggur fyrir Alþingi varðandi samgönguáætlun og verið að ræða í dag og raunar enn sterkar í minnihluta álitinu gríðarlega rík áhersla á almenningssamgöngur, meðal annars með vísun til tillagna átakshóps í húsnæðismálum sem beinlínis hvetur til þess að áform borgarlínu gangi hratt og hraðar eftir en núverandi tillögu gerir ráð fyrir. Og þessu auðvitað bara fögnum við í borgarstjórn sem höfum verið að berjast fyrir þessum áherslum og uppbyggingu öflugra og góðra almenningssamgangna. Síðast en ekki síst þá höfum við verið að reka það erindi við ríkið með formlegum erindi frá 2013 að það ríkislóðir sem í borgarlandinu komi eins hratt og vel til uppbyggingar og hægt Við höfum náð ákveðnum árangri með samningunum Skerjafjarðarlandið, með samningunum RÚV-reitin og nú síðast með samningum Veðurstofureit og stýrimannaskólareit. En það eru fleiri svona lóðir sem gætu komið strax til uppbyggingar. Ég nefni Landhelgisgæslureit, ég nefni SS-reit eða Listaháskólareit, Laugarnesvegi 91. Ég nefni Borgarspítalareit. Ég nefni líka stóra landið sem Keldnaland, en það hangir vissulega á uppbyggingu annars áfanga borgarlínu og þessuna ekki alveg eins nálægt kannski tíma og hinir reitirnir sem að ég fór yfir. En síðan vikið að mikilvægi þess að safna gögnum og miðla þeim tímanlega og þar erum við líka hjartanlega sammála. Fyrir borgarráð ásamt þessum tillögum þar sem að gerða grein fyrir því að við að sjálfsögðu fögnum tillögunum, þær í mjög góðum takti við húsnæðisáætlun og húsnæðisstefnu borgarinnar, að þá voru setta niður 3 vörður eða svona verkefni af okkar hálfu til þess að sýna lit og undirbúa okkar þátt í næstu skrefum. Í fyrsta lagi að uppfæra áætlun úthlutun lóða og uppbyggingasvæði fyrir næstu ár með eins nákvæmum hætti og hægt Í öðru lagi að skipa samninganefnd varðandi ríkislönd og lóðir til þess að þar sé hægt að ganga markvisst til verka og svo í þriðju lagi að hraða vinnu við einföldun og endurskoðun ferla á sviði skipulags- og byggingamála. Þar drógum við einnig saman í greinargerð þau skref sem stigin hafa verið í bæði bréfaskriftum, formlegum erindum við ríkið frá því að húsnæðismálin voru til ítarlegrar umfjöllunar í borgarráði og velferðarráði í sumar. Hver staða viðræðna og hvaða fundir hafa verið haldnir með ráðherrum og ráðuneytum þessi mál frá því í sumar og síðan hvernig við höfum beitt okkur á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og samband sveitarfélaga í húsnæðismálunum til þess að öllum séu ljósar þar áherslur og sú stefna sem að borgin stendur fyrir og til þess að allir aðilar kæmu nestaðir að þessum viðræðum því að það ekkert launungamál að ég og fleiri fulltrúar borgarinnar hafa í viðræðum okkar við ráðherrana hvatt mjög til þess að það yrði búin til sameiginlegu vettvangur allra aðila sem að málum þurfa að koma til þess að það myndist sameiginleg sýn og mat á stöðunni og þær tillögur og verkefni sem vinna þarf til þess að ná sem bestum árangri sem hraðast í húsnæðismálum og tillögurnar gefa mjög góðar vonir en þær eru 40 og við höfum áður séð fjölmargar tillögur húsnæðismál koma fram í dagsljósið en allir sem hafa komið að þessu verkefni vita að þeir geta treyst á
samstarf og vilja borgarinnar til þess að taka hratt og vel á málum og hugmyndin með því að hafa þetta hér til umræðu að við getum í sameiningu undirstrika þann vilja þannig að árangurinn náist sem hraðast og best í næstu skrefum sem við hvetjum til að vera stigin markvisst og hratt. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Hér í niðurstöðum átakshóps aukið framboð og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði eru ábendingar og tillögur sem benda á mikilvægi þess að bæta þurfi stöðun á leigumarkaði. Þar sem það hefur komið fram að þó að mikið hafi verið byggt, henti það síður tekju- og eignalágum og slíkt á svo sannarlega við hér í borginni. Hér verið að leggja til að fyrstu viðbrögð borgarinnar verða að samþykkja 3 liði sem tilgreindir eru og snúa því að uppfæra áætlun úthlutun lóða til næstu 5 ára með eins nákvæmum hætti og hægt skipa samninganefnd vegna viðræðna við ríkið uppbyggingu á lóðum í eigu ríkisins og einfalda og endurskoða ferla sem tengjast skipulags- og byggingarmálum. Þetta eru góðir punktar en ég tel þetta alls ekki vera nóg og myndi til dæmis vilja sjá liðum að stórfjölga félagslegum leiguíbúðum og þó að það sé fyrirhugað að stækka eignasafnið og markmiði sé að fjölga almennum félagslegum leiguíbúðum 500 á kjörtímabilinu, þá eru samt sem áður 903 einstaklingar á biðlista og að baki 157 umsókna eru einstaklingar og fjölskyldur með börn ef litið til einstæðra feðra, einstæðra mæðra og hjóna eða sambýlisfólks með börn. Í greinargerð félagsbústaða með frumvarpið að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2019 kemur fram með leyfi forseta að undanfarin 2 ár hefur helsta aðferð félagsins til stækkunar eignasafnsins verið kaup á notuðum hagkvæmum íbúðum á almennum markaði en langmest þörf á að fjölga litlum íbúðum í eignasafninu. Framboð af slíkum eignum hefur hins vegar verið lítið undanfarin misseri. Nýlega birtist fréttir af því að íbúðir í miðbænum seljist ekki og það vegna þess að þetta ekki þær íbúðir sem þörf á. Þetta niðurstaðan þegar markaðnum gefið skipulagsvaldið. Við stöndum uppi með íbúðir sem enginn virðist vilja á meðan að 903 umsóknir liggja á borði borgarinnar eftir úthlutun af félagslegri leiguíbúð. Þar eru dæmi að fólk hafi beðið í mörg ár sem algjörlega óásættanlegt. Því miður ekki hægt að búa í biðlistum og því miður ekki hægt að búa í áætlunum íbúðauppbyggingar og samningsmarkmiðum kaup á 5% nýbygginga. Hversu lengi þurfa einstaklingar og fjölskyldur að bíða? 1 ár í viðbót, 2 ár í viðbót eða muni jafnvel aldrei komast af þessum biðlista og inn í öruggt húsaskjól. Ekki sé ég að það samræmist lögum félagsþjónustu sveitarfélagana að viðvera á biðlista eftir félagslegri leiguíbúð uppfylli skilyrðin þau lögbundnu hlutverk sem sveitarfélaginu ber að sinna. Ég get ekki heldur séð það að borgin sé að uppfylla skyldur sínar þegar fólk neyðist til að búa í ósamþykktum iðnaðarrýmum og börn þurfa að búa við slíkar aðstæður. Á sama tíma birtist okkur fréttir að lúxusíbúðir seljist ekki. Kemur það einhverjum á óvart? Hver bað þetta? Það var greinilega engin raunveruleg þörf fyrir þessum íbúðum. Ég tel þetta vera afleiðing kolrangra áhersla í húsnæðisstefnu sem hefur verið við lýði hér í borginni þar sem áhersla hefur verið fyrst og fremst á að þjóna ímyndum þörfum annara svo að hægt hafi verið að skapa ímynd skemmtilega og flotta borg frekar en að byggja nóg fyrir þá sem þurfa bráðnauðsynlega á húsnæði á að halda. Hvernig á maður annars að túlka þennan veruleika sem blasir við okkur? Við vitum að það gríðarleg þörf á húsnæði og að það þurfi að stórauka íbúðauppbyggingu fyrir þá sem verst standa. Út frá húsnæðisstefnu síðustu ára sitjum við uppi með rándýra lúxusíbúðir sem enginn vill, sem enginn virðist hafa beðið Snúum skipinu við og komum á raunverulegum breytingum til hins betra.
Höfum frekar offramboð á félagslegum leiguíbúðum, frekar en rándýrum íbúðum, pössum að það sé nóg í boði fyrir þá sem þurfa, pössum að enginn þurfa að upplifa húsnæðisóöryggi og tryggjum grunnþarfir allra borgarbúa. Ég vil enda þetta á að minna á orð sem eru rituð á vef borgarinnar og sett fram þegar samþykkt var árið 2010 að vinna húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar til ársins 2020 ásamt aðgerðaráætlun. Með leyfi forseta stendur, meginmarkmiði skyldi vera fjölbreyttur og sveigjanlegur húsnæðismarkaði sem tryggði öllum þak yfir höfuðið á viðráðanlegu verði. Þetta er ekki staðreyndin sem birtist okkur í dag og það virðist vera langt í land með að ná þeim markmiðum. Þó að tillögurnar viðbrögð borgarinnar snúa mikilvægum málum, þá þurfum við eitthvað miklu meira en uppfærða áætlun úthlutun lóða, viðræður við ríkið uppbyggingu á lóðum ríkisins og einföldun á reglugerðum á skipulags- og byggingamálum. Við þurfum að tryggja hag leigjenda, gæta þess að þeir greiði ekki of hátt hlutfall ráðstöfunartekna sína í leigu, styðja við leigjendasamtök og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að styðja enn frekar við óhagnaðardrifin leigufélög. Ég vil sjá borg þar sem húsnæði í umsjá félagslega geirans, því hvað er húsnæði annað en grunnforsenda velferðar? Húsnæði á ekki að vera eins og hver önnur vara sem gengur kaupum og sölum á markaði. En í lögum félagsþjónustu sveitarfélaga stendur með leyfi forseta, sveitarstjórnir skuli eftir því sem kostur er og þörf er á tryggja framboð af leiguhúsnæði, félagslegu kaupleiguhúsnæði og eða félagslegum eignar íbúðum handa þeim fjölskyldum og einstaklingum sem ekki eru á annan hátt færir að sjá sér fyrir húsnæði sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar eða annara félagslegra aðstæðna. Með því að setja einstakling á biðlista til margra ára er ekki verið að tryggja aðgengi að öruggu leiguhúsnæði. Með því að heimila bygging á dýrum íbúðum sem engin þörf er á er ekki verið að tryggja aðgengi allra að húsnæði og með því að ætlast til þess að markaðurinn sé töfralausn er ekki verið að tryggja aðgengi að öruggu húsnæði fyrir tekju og eignarlága. Tryggjum að borgarlandi nýtist í uppbygging á íbúðum sem þjóna þörfum þeirra sem hafa þurft að bíða í of langan tíma eftir öruggu heimili. Einstaklingar og fjölskyldur á biðlista eiga að geta séð fram á að geta komist í örugt hús og skjól. Ungt fólk á að geta byggt upp sitt eigið heimili á meðan það er ennþá ungt og börn eiga ekki að þurfa að búa í iðnaðarhúsnæðum. Ég trúi að það sé hægt og er það sem við eigum að einblína á. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir fína ræðu og ég held að áherslur sem þar komið fram tali mjög í takt við húsnæðisáætlun borgarinnar þegar kemur að félagslega húsnæðinu. En okkur greinir hugsanlega á það að allt húsnæði eigi að skilgreinast slíkt eða vera í sameiginlegri eigu því að húsnæðismarkaðurinn er fjölbreyttur. Ég vildi eins og að koma inn á nokkra punkta varðandi biðlistana. Þá er það alveg rétt að þeir eru langir en þó eru það er að fækka á þeim í fyrsta skipti í mörg ár. Með við tölur velferðarsviðs 100 manns, eitthvað slíkt. Þegar við erum að bregðast við þessum tillögum, þá erum við ekki að bregðast við því sem er nú þegar inn í áætlunum okkar. Við erum nú þegar með inn í okkar áætlunum mjög mikið samstarfi á óhagnaðardrifin félög. Við erum með 67 milljarða ef ég man rétt inn á 5 ára áætlun í húsnæðismálin og við höfum verið að forgangsraða í þágu óhagnaðardrifina félaga í okkar lóðaúthlutunum. Metárið 2017 þegar við úthlutuðum 1711 eða lóðum fyrir 1711 íbúðir, þá vorum 1422 sem var úthlutað til óhagnaðardrifinna félaga. Þegar verið er að tala um það að búið til skemmtilega og flotta borg, þá á það að vera markmiðið, en skemmtileg, áhugaverð og flott borg er blönduð borg. Það er að segja blönduð félagslega og þess vegna eru þessi samningsmarkmið til þess að reyna að stuðla því að á öllum svæðum í borginni sé félagsleg blöndun, líka leiguíbúðir og líka félagslegar íbúðir. Ekki bara íbúðir fyrir þá sem hafa mest efnin á sumum stöðum og þá sem hafa minnst efnin á öðrum stöðum, heldur blöndun allstaðar. Og það er stefna borgarinnar.
Hvernig forgangsröðum við á biðlistunum? Er hægt að gefa eitthvað eitt svar hversu lengi hægt að bíða? Nei, en við eigum að forgangsraða þannig að þeir séu alltaf í fyrsta forgangi sem í brýnustu þörfinni og þannig erum við að vinna. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég vil byrja á því að endurtaka hér varðandi félagslegar íbúðir. Það eru 76% félagslega íbúða í Reykjavík en einungis 56% íbúða höfuðborgarsvæðisins búa í Reykjavík. Það að segja það eru 20 á hverja 1000 íbúða en í Garðabæ eru 2 íbúðir á hverja 1000 íbúða. En mér langar að koma inn á þessi tímamót, það að segja það sem kemur fram í tillögum þessa hóps, það eru að aðilar eru samstíga að tengja saman húsnæðisuppbyggingu og almenningssamgöngur. Ég tel að þetta sé gríðarlegt heillaskref fyrir okkur og fyrir höfuðborgarsvæðið í heild sinni og þarna eru miklar áherslur á almenningssamgöngur og eitt sem að vakti sérstaklega athygli mína það er passi fyrir íbúa í almennum íbúðum í almenningssamgöngum. Það er að segja að uppbygging leiguíbúða fyrir tekjulága að þær séu staðsetjar með aðgengi að skilvirkum almenningssamgöngum sem ég tel að sé algjört grundvallaratriði. Á sama tíma verði uppbyggingu borgarlínu hraðað en einnig að tekin verði upp sérstakur samgöngupassi sem veittur þá námsmönnum og leigjendum á almenna húsnæðiskerfinu og passin veiti aðgang að almenningssamgangnakerfinu á höfuðborgarsvæðinu. Þetta gæti haft mjög jákvæð áhrif á þessa húsnæðisuppbyggingu, bílastæðafjölda og lífsgæði þeirra sem þarna búa. Engin spurning það. Mér langar einnig að nefna varðandi rafrænu stjórnsýsluna sem í fullkomnu samræmi við meirihlutasáttmálann okkar og það tengist að sjálfsögðu inn á þessa mannvirkjagátt byggingafulltrúa sem að hefur nú tekið einhver árin að koma í gagnið en það horfir til betri vegar og það lítur út fyrir að hún komist í gagnið innan fárra mánaða. Að þessu sögðu langar mig að nefna eitt sem ég sitt ákveðin varnagla við og það er að stytta tíma í auglýsingu deiliskipulags. Það er að segja þegar deiliskipulag fara í auglýsingu að þá fá þau 6 vikna auglýsingatíma og það er til þess að tryggja það að íbúar og aðri hagsmunaaðilar geta komið með sínar athugasemdir við deiliskipulagið. Ég held að við ættum ekki að skerða þennan tíma, þá værum við að skerða lýðræðislega aðkomu íbúa og hagsmunaaðila að stórum skipulagsverkefnum. Þannig að það er eftir að stytta ferilinn svo sannarlega en ég held að þetta sé ekki rétti staðurinn til að stytta hann. Við þurfum að vanda sérstaklega til verka þegar kemur uppbyggingu almenna íbúða, það er að segja þeir sem eru byggðir fyrir lögum almenna íbúðir og þær íbúðir, þær þurfa að sjálfsögðu líka að geta risi í blandaðri byggð þar sem til dæmis verslun og jarðhæð. Það á ekki að vera lífsgæði sem hlotnast bara ákveðnum heldur öllum íbúðum. Og það þarf að vanda alla umgjörð við þá uppbyggingu til þess að tryggja gæði íbúðana og umhverfið þeirra. Að lokum, mig langar að endurtaka það að tengja saman húsnæðisuppbyggingu og almenningssamgöngu er eitt mesta heillaskref sem við getum tekið hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er umhverfislega langbesta leiðin til þess að byggja upp húsnæði og það er fjárhagslega langbesta leiðin bæði fyrir sveitarfélögin og fyrir einstaklingana. Þá hefur Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Mig langar að fagna þessum viðbrögðum við niðurstöðum átakshóps aukið framboð og aðra aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði. Mig langar að fagna í sérstaklega þessi áhersla lögð á óhagnardrifin uppbyggingafélög. Mig langar að fagna því að til standa að styrkja stöðu leigjenda og líka
að fagna að það standi til að einfalda og hraða ferlum á sviði skipulags- og byggingamála og auka samvinnu stjórnvalda og annarra þegar kemur að þessum málaflokki, en ég tek þetta undir með borgarfulltrúanum Sigurborgu Ósk Haraldsdóttir að það megi ekki koma niður á lýðræði og lýðræðislegum rétt íbúa í deiliskipulagsferli. En mig langar líka að benda á aftur það sem jákvætt í þessu, sem að það sé einnig lögð til hraðari uppbygging og ég tek undir það almenningssamgangna og þá sérstaklega borgarlínu, en það gríðarmikill og íþyngjandi kostnaður sem fylgir rekstri til dæmis einkabíl sem virðist vera status quo með leyfi forseta hér á Íslandi og kostar að mati félagsíslenska bifreiða eigenda miljóna ári sem bara svipað og margir að greiða í leigu á ári sem á leigumarkaði, til dæmis á stúdentagörðum. En mig langar líka að fagna því að borgarráð skori á félags- og húsnæðismálaráðherra að skylda sveitarfélög til að fjölga félagslegum leiguíbúðum, til dæmis í 4–5% íbúða og fylgja þannig fordæmi sem Reykjavíkurborg hefur sett í húsnæðisstefnu sinni sem miðar að því að alltaf 25% íbúða í hverfum verði leiguíbúðir, stúdentaíbúðir, búseturéttaríbúðir og eða nýju Reykjavíkurhúsin og þetta félagsbústaðir hafi kauprétt fyrir alltaf 5% íbúða fyrir félagslegt leiguhúsnæði. Ég held að sé líka jákvætt að sérstakur hópur málefni utangarðsfólks sem ráðherra setti á laggirnar í kjölfar erindis Reykjavíkurborgar eigi að skila tillögum á fyrri hluta árs og að áfanganiðurstaðna sé að vænta á næstu vikum úr viðræðum Reykjavíkurborgar og heilbrigðisráðuneytisins fjölgun hjúkrunarrýma í Reykjavík. Allt þetta auðvitað svona ýmislegt sem kemur saman. Þetta allt hluti af heildarmyndinni sem húsnæðisvandinn og það fagnaðarefni að ríkið skuli setja þetta fram og fylgja einhver leyti fordæmi Reykjavíkurborgar í þessum efnum og að alvöru átak í húsnæðismálum sé í sjónmáli. Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Húsnæðismálin hafa verið í brennidepli síðustu ár og það engin furða. Í borginni hefur verið viðvarandi húsnæðisskortur sem endurspeglast auðvitað best í gífurlegri verðhækkun íbúða og þeim gífurlega vanda fólks að koma þaki yfir höfuðið. Í fyrsta sinn í áratugi eru húsnæðismálin nú talin eitt helsta áherslumálið í kjaraviðræðum. Því fylgir ákveðin þungi. Það blasir því við og algjörlega nauðsynlegt að auka þar húsnæðisframboð og grípa til sérstakra aðgerða á húsnæðismarkaði eins og við ræðum hér í dag. Sjálfstæðisflokkur hefur lagt ríka áherslu á að samningar náist Keldnalandið, enda kjörið tækifæri til uppbyggingar á hagkvæmu húsnæði í borginni og ekki síður kjörin staðsetning fyrir stofnanir og fyrirtæki. Það æskilegt að bæta jafnvægi í borgarskipulagi og samgöngum og það æskilegt að svara eftirspurn eftir hagkvæmu húsnæði. Markaðsrannsóknir á húsnæðismarkaði sýna breyttar þarfir nútímans. Flestir kjósa minni en vel skipulagðar einingar. Slíkar eignir, byggðar með hagkvæmni eða leiðarljósi, myndu henta fyrstu kaupendum á húsnæðismarkaði vel. Hér þarf aukið samtal ríkis og borgar einföldun regluverks, svo byggja megi eignir með hagkvæmari hætti. Húsnæðisvandinn hefur lagst þungt á ungt fólk. Fjöldi ungs fólks á aldrinum 25 til 29 ára sem enn býr í foreldrahúsum hefur stór aukist síðustu 2 kjörtímabil. Ein helsta ástæða þess blasir við. Allt ber þetta að sama brunni. Eftirspurn eftir hagkvæmum einingum fyrir ungt fólk hefur ekki verið mætt. Síðustu kjörtímabil hefur Reykjavíkurborg mistekist að skipuleggja lóðir undir hagkvæmt húsnæði. Mistekist að svara megin þörfum markaðarins. Mistekist að svara eftirspurn.
Ef nýbyggingar í borginni eru skoðaðar sést glöggt að uppsett fermetraverð undantekningarlaust það hæsta sem þekkist í hverju póstnúmeri. Eingöngu eru byggðar svokallaðar lúxusíbúðir sem henta mjög þröngum kaupendahópi. Helstu þörfum á íbúðamarkaði hefur ekki verið mætt. Það offramboð af lúxus en skortur á venjulegum íbúðum fyrir venjulegt fólk og þessu þarf að breyta. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér erum við að ræða viðbrögð Reykjavíkurborgar við niðurstöðum átakshóps aukið framboð og aðrar aðgerðir vegna húsnæðismála. Það einkum lagðar fram hérna 3 tillögur að auka framboð á íbúðum og úthlutun á lóðum í eigu ríkisins. Hér hef ég á síðasta kjörtímabili margoft bent og nú á þessu kjörtímabili margoft bent á það að Reykjavíkurborg á nægt land til þess að úthluta lóðum. Eftir hverju er verið að bíða? Af hverju erum við ekki búin að úthluta fleiri lóðum í Úlfarsárdal? Af hverju erum við ekki farin að skipuleggja byggð í Geldinganesi? Hér hafa legið fram tillögur þess efnis lengi án þess að á þær væri hlustað. En nú á skipa nefnd sem á að fara í samningaviðræður við ríkið, tala við þriðja aðila til þess að við getum hafið hér uppbyggingu. Er þetta trúverðugt? Og hversu langan tíma mun það taka? Hversu langan tíma munu slíkar viðræður taka? Af hverju brettum við ekki upp ermarnar og förum að leysa þann húsnæðisvanda sem hér hefur verið ríkjandi að minnsta kosti síðustu 2 kjörtímabil? Hér hefur ríkt neyðarástand á húsnæðismarkaði. Þéttingarstefna meirihlutans og meirihlutaflokkana hér á síðasta kjörtímabili og sem að mun halda áfram á þessu kjörtímabili hefur leitt til mestu dreifingar byggðar. Er það umhverfisvænt? Nei, það er ekki umhverfisvænt. Er það hagkvæmt? Nei, það er ekkert sérstaklega hagkvæmt fyrir þá sem að þurfa að bregða á það ráð að flytja á Selfoss eða á Suðurnesin en starfa eða verið í námi í Reykjavík. Ég held að það segir sig alveg sjálft. Reykjavíkurborg er stærsta sveitarfélagið og á sjá til þess að hér sé nægt framboð lóða þannig að hér sé hægt að koma upp hagkvæmu húsnæði. Við höfum öll tæki og tól til þess. Við eigum landið. Við höfum 230 hektara í Geldinganesi. Við höfum fleiri 100 hektara líka í Úlfarsárdal. Byrjum á réttum enda. Hefjum uppbyggingu á okkar lóðum, seljum þar á hagkvæmu verði, þannig að þær verði síðan framseldar á hagkvæmu verði, þannig að við séum ekki að byggja hér á dýrum þéttingarreitum eins og gert hefur verið síðustu ár, með þeim afleiðingum að hér er húsnæðisverð svimandi hátt og leiguverði í samræmi við það og nú er svo komið að þessi þéttingarstefna meirihlutans er komin í þrot vegna þess að hér eru daglegar fréttir af því að þetta dýra fína húsnæði sem við vörum við að yrði ekki byggt of mikið á, yrði ekki verið eingöngu áherslan á, heldur á blandaða byggð í fjölbreyttum hverfum, í fjölskylduvænum hverfum, á sama tíma og við myndum þétta skynsamlega. Hefðum við farið þá leið, þá sætum við ekki uppi með þetta rándýra húsnæði sem að selst ekki núna. Þannig að ég bið meirihlutann að fara að líta í eigin barm og skoða hvað hann gerir ránt og breyta þá í samræmi við það og bæta sitt verklag og fara að huga að því hvað er borgarbúum fyrir bestu og fara að því að gera Reykjavík að fyrsta kosti þegar fólk velur sér búsetu. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú held ég að Reykjavíkurborg ætti að sæta lagi og endurskoða innviðagjöld. Töluverð umræða hefur verið gjaldi í fjölmiðlum undanfarna daga. Við vitum það að innviðagjald leggst beint á verð fasteigna og leiguverð. Það gæti því verið göfumannlegt í umræðinni komandi kjarasamninga að endurskoða innviðagjaldið
Það myndi svo sannarlega liðka til og veri Reykjavíkurborg til sóma og eftirbreytni. Með leyfi forseta þá vil ég vitna í orð Sigurðar Hannessonar, framkvæmdastjóra Samtaka iðnaðarins, sem birt voru í grein Fréttablaðsins. Þar segir hann verktaka hrædda við að leita réttar síns gagnvart innviðagjöldum Reykjavíkur sem kunna vera ólögmæt vegna ótta við þær afleiðingar sem kunnið að hafa á framtíðarverkefni þeirra. Samkvæmt lögfræðiáliti LEX, lögfræðistofu, sem gerð var fyrir Samtök iðnaðarins, voru sterk rök fyrir því að innviðagjöld væru ólögmæt. Ég ætla ekki að fara að karpa lögmætið og ólögmæti innviðagjalda hérna. Ég vildi aðeins benda á það að skiptar skoðanir eru varðandi innviðagjaldið, flókin staða þegar komin upp í kjarasamningum og húsnæðismarkaðnum. Þess vegna þætti mér það flott útspil í umræðinni uppbyggingu og ódýrum íbúðum að Reykjavíkurborg myndi endurskoða innviðagjaldið og leiða með góðu fordæmi. Við myndum fá þetta gjald margfalt tilbaka með auknu útsvari stoltra nýrra íbúa Reykjavíkurborgar. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir það andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, varðandi innviðagjöldin þá tel ég það ekki vera neitt sérstaklega göfumannlegt að lækka þau í aðdraganda kjaraviðræðna, einfaldlega vegna þess að það skila sér ekki í lækkuðu íbúðaverði. Íbúðir seljast á markaðsverði, það er alveg kýrskýrt og ég hefði haldið að Sjálfstæðisflokkurinn væri nú nokkuð með þá staðreynd á hreinu og það hafa líka dæmin sýnt okkur í öðrum sveitarfélögum þar sem að íbúðaruppbygging til dæmis þar sem bara hafi verið rukkuð gatnagerðargjöld en að sá sem að byggði upp húsnæði hann einfaldlega hirti ágáðan í sín eigin vasa og seldi íbúðuna markaðsverði. Allar íbúðir sem eru sendar á almennum markaði seljast á markaðsverði, það er alveg kýrskýrt og við getum hagsmuna allra borgarbúa. Það er okkar hlutverk hér. Þess vegna höfum við innviðagjöldin og þau eru hugsuð til þess að fjármagna þessa mikilvægu innviði eins og göngustíga, götur, torg, skóla, leikskóla og svo framvegis sem að sveitarfélög þurfa að standa straum að. Og ekkert óeðlilegt við það enda eru uppbyggingaraðilar í mörgum tilfellum að fá mörg hundruð og jafnvel mörg þúsund fermetra húsnæðis á móti. Þannig að þetta er sameiginlegt verkefni sem að Reykjavíkurborg og uppbyggingaraðilar standa að og hefur gengið ljómandi vel. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Markaðsverð ræðst væntanlega öllum þeim gjöldum sem settar eru á byggingaraðila. Það er engin að gefa neitt hér. Og varðandi innviðagjaldið þá er spurning þá hvort að það leggist á í þéttingu byggðar, þar sem eru gróin hverfi. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Markaðsvirði íbúða er ekki það sama og hvað kostar að gera íbúðuna. Það er eitt sem að kostar að byggja húsnæði. Við vitum það til dæmis að uppbygging einbýlishúsnæðis er ekki endilega að borga sig þar sem að kostnaðurinn er svo hár með hvað hún er að selja húsið á. Uppbygging fjölbýli hins vegar margborga sig út í því að þú nærið að einfaldlega að selja hverja íbúð það hátt að það margborga sig í hlutfalli við byggingarkostnað. Og innviðagjaldi tengist að sjálfsögðu bara byggingarkostnað og bætist ofan á það. Varðandi innviðagjöldin þá á sjálfsögðu er það vita mál að þau eru nýtt í nýjum deiliskipulögum þar sem er verið að taka fyrir til dæmis gömul iðnaðarsvæði í borginni sem er að þróast í íbúðasvæði og það er mjög mikilvægt að borgin geti vaxið á þennan hátt og höfuðborgarsvæðið að miklu leyti er einmitt að þróast á þennan hátt líka í nærliggjandi sveitarfélögum og þar vantar alla þessa innviði. Þess vegna erum við með innviðagjöldin. Þetta eru einkaréttarlegir samningar sem að við semjum við þessa einstaklinga og já, ég hef engu meira við það að bæta.
Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá þá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Verkefni ódýrar íbúðir fyrir ungt fólk, átakshópur aukið framboð á íbúðum, umræður húsnæði fyrir fyrstu kaupendur. Hver kostnaður hins opinbera, sveitarfélaga og ríkisins af öllum þessum átakshópum sem hljóma allir vel og boða fögur fyrirheit? Hvað hafa verið margir í fullu starfi við þessar áætlanir síðan þær hafa verið settar á stað? Sem dæmi átakshópa þessu tagi má nefna að verkefni ódýrar íbúðir fyrir ungt fólk var sett á stað á Reykjavíkurborg í kjölfar húsnæðisáætlunar sem var samþykkt í júní 2017. Í febrúar 2019, tæpum 2 árum síðar, liggur fyrir kynning fjölmargar reiti en íbúðirnar eru hins vegar ekki tilbúnar. Það virðist því sannarlega vera tilefni til þess að einfalda ferla og stytta þann tíma sem það tekur íbúðir að fara frá því að vera hugmyndablaði og yfir í það að vera heimili í raunveruleikanum. Önnur lausn sem komið hefur fram á sjónarsviði vegna húsnæðisvandans sem hefur verið staðreynd og fyrirsjáanlegur til fjölda ára Bjarg fasteignafélag sem byggir nú íbúðir sem eiga að vera til leigu fyrir tekjulága. Tilgangurinn góður að koma þaki yfir höfuð þeirra sem hafa minna á milli handana. En mig langar að ræða vankanta sem ég sé á áætlunum. Réttur til leigu á íbúðum Bjarg sem grundvallast á úthlutunarreglum félagsins sem listar upp ákveðin tekjuviðmið eftir högum umsækjenda. En þessi lausn á einu vandamáli kannski uppskrift á öðru? Við höfum séð hvernig skyndilausnir í húsnæðismálum ætlaðar tekjulágum geta aukið líkur á því að íbúasamsetning verði of einsleitt og það getur leitt af sér margvísleg félagsleg vandamál. Hættu á að fólk verði skilgreint út frá heimilistað og fleira. Þetta getur tekið áratugi að leysa. Íbúðafélagi Bjarg mun eiga allar íbúðir í fjölbýlishúsum með tiltekinn götunúmer. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa áður bent á að af þessum ástæðum hugmyndin haldin göllum. Til viðbótar hentar hún ekki öllum sem eru tekjulágir og gæti jafnvel verið hvati til þess að þessi hópur eignist ekki en úthlutunarreglur miðast bæði við tekjur og eignir umsækjenda. Og því getur staðan verið sú að þeir sem eiga eignir en eru tekjulágir geti ekki leigt hjá Bjargi. Kannanir hafa sýnt að meirihluti fólks vill eignast húsnæði en ekki leigja. Ekki má sjá þeim hugmyndum sem liggja fyrir að gert sér ráð fyrir þeim möguleika að íbúar sem byrji í félagslega kerfinu eigi möguleika á að eignast íbúðina að lokum. Slíkt fyrirkomulag var á meðal þess sem leiðrétti húsnæðiskrísu í Singapúr en auk þess var gert að því að fjölbreytt samsetning íbúa væri tryggð. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra en enda hér á að rifja upp ummæli Eyglóar Harðardóttur fyrrum félagsmálaráðherra og þingmanns sem sagði, með leyfi forseta: húsnæðismál eru ekki átaksverkefni, heldur viðvarandi verkefni. Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, ég vil bara segja það að ég fagna mörgum þessara tillagna í þessari ágætu skýrslu. Það er alveg ljóst að þarna hefur hópur sest saman og virkilega lagt sig fram að finna leiðir. En það sem fer kannski helst fyrir brjóst á mér hvernig sérstaklega þið í meirihlutanum og borgarstjóri talið þennan húsnæðisvanda eins og hann sé nánast bara eðlilegur vandi og jafnvel skiljanlegur vandi. En við skulum bara ekki gleyma á hverju þessi vandi til kominn. Það vegna þess að það var sofnað á verðunum í mörg ár og allt of lítið byggt. Þess vegna óx þessi biðlisti og náði yfir 1000 manns á tímabili.
og núna fyrst hann að byrja að gringa á honum eins og þetta sé bara eitthvað lögmál og sé dásamlegt, auðvitað það dásamlegt, en þetta hefði aldrei þurft að verða svona alvarlegt. Aldrei. Það var forgangsröðin sem var skökk í mörg ár og þetta var látið danga og það var ekki verið raunverulega að horfa á hvert stemdi. Og það ekki í lagi að tala húsnæðisvandann bara eins og hann sé bara eitthvað lögmál hérna í stærsta sveitafélagi landsins. Svo núna í fyrsta sinn, þetta ótrúlegt þegar maður hugsar það, að þá fáum við fregnir af því að það seljast ekki íbúðir í miðbænum. Lengi vel var rifist hverja einustu íbúð, smá íbúð sem stærri hérna á þessu svæði. Núna eru lúxusíbúðir í miðbænum sem ekki seljast. Og hvað eru allar þessar lúxusíbúðir að gera í miðbænum? Hverjum datt í hug virkilega að halda þessari stefnu áfram að byggja endalaust einhverja lúxusíbúðir sem bara örfá prósenta af þeim sem hér eru hafa efni á eignast. Á meðan biðlistin ennþá í 900 til 1000 manns eftir félagslegu húsnæði. Þannig að það hlýtur að blasa við að það fór eitthvað verulega úrskeiðis hérna síðustu 4 til 8 ár. Allt og lágt hlutfall hefur verið sett í félagslegra íbúðar og óhagnaðardrifinna leigufélaga. Og talandi blöndun, því að það svo mikið verið að segja, já það blöndun í aðalskipulagi borgarinnar, blöndun fólks, blöndun húsnæðis og alls konar blöndun, en það bara ekki alveg þannig. Ef við skoðum nú bara Fellahverfið, hversu mikil blöndun hefur nú átt sér stað þar? Það mjög mikil einangrun ákveðin að hópa, félagsleg einangrun, menningarleg einangrun, hvernig á að vinda ofan af þessu? Og hvað, það einhver verkefni, sem Breiðholtsverkefnið og eitthvað sem nefnt í þessu sambandi, en ég bara á eftir að sjá að þetta verði raunverulega í lagi næstu árin. Síðan finnst mér líka ekki hægt að heyra að það sé að stöðugt að skammast út í ríki og önnur sveitafélög eins og við í Reykjavík höfum eitthvað yfir þessu að segja. Ráði við hvernig þeir í Garðabæ hafa þetta. Við getum jú átt samtöl, alls konar fundi, en eigum við ekki bara að líta hérna í eigin barm og taka ábyrgð og reyna að gera það sem við þó getum gert. Þetta væri fínt ef að önnur sveitafélög tækju við sér líka. En mér finnst allt og mikið verið að skammast út í önnur sveitafélög og ríki standi sig ekki eins og sé verið að fela sig þarna á bakvið. Þessu var bara ekki synd, það var ekki nægilega byggt. Mér finnst væri bara fínt að heyra það sagt hérna og viðurkennt. Það var eitt sem að mér heyrðist borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir nefna, mér myndi langa til þess að fá viðbrögð við því, ekki vissum ég heyrði það rétt, bara áhugavert, en hún orðaði eitthvað á þá leið að verslun á jarðhæð væri einhvers konar forréttindi eða lífsgæði. Ég veit ekki alveg ef hún hafi sagt þetta hvað hún á við, verslun á jarðhæð sé einhvers konar lífsgæði. En það væri mjög gott ef að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir myndi kannski vilja útskýra þetta ef ég heyrði þetta rétt, það að segja. En umfram allt húsnæðisvandinn tilkomin vegna þess að var sofið hér á verðinum árum saman og þetta eru stórkostleg mistök sem eftir að taka langan tíma að laga. Prófum bara aðeins að setja okkur í spor þeirra sem eru búin að vera á þessum lista í mörg ár. Sennilega enginn hér inni verið á þessum lista í mörg ár, en það fjöldi mann sem þarna eru búin að vera að bíða í mörg ár og sjá ekki ennþá fram á þann dag sem þau fá bréf eða skeyti þar sem þeim sagt að þeim standi til boða félagslegt húsnæði, heimili til framtíðar. Prófum að setja okkur í þessi spor, þessa bið, árum saman. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir það andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég seti meira minni skipulagssvæði frá 2010 og ég hafnaði algjörlega að við höfum verið sofandi. Ég held að seinustu fréttir af offramboði á húsnæði höfuðborgarsvæðinu hafi verið fluttar árið 2012. Þannig var umræðan ennþá árið 2012 að hér var of mikið af tómum íbúðum út allar trissur.
Við vorum jafnvel talið galin þegar við vorum að skipuleggja heilu hverfin eða halda fram að flugvöllurinn þurfti að víkja þegar hér væri þörf fyrir aukið húsnæði. Það var ekki fyrir 2013 að byggingarvísitala var orðin, eða það segja var lægri heldur en íbúðaverð, að íbúðaverð náði yfir kostnað þess að byggja íbúðir, þannig lentum við enn frekara strandi. Þá var eingöngu hægt að selja íbúðir eða hagkvæmt að byggja á miðsvæðum, þessna voru það verktakar sem að vildu eingöngu byggja í miðborginni. Lóðir í útjaðri eins og Ólafsdal þar hreyfðust ekki af því það var dýrar að byggja húsin heldur en söluverðmæti sem fékkst fyrir þau. Árinu 2013-2014 þá voru bankarnir síðan annað stórt vandamál, það sem var eingöngu lánað fyrir hótelstarfsemi og bankarnir hafði enga trú á íbúðarhúsnæði. Það að einhvern veginn hengja þetta niður það að allir hafi verið sofandi og enginn hafi fatt neitt, ég bara hvet borgarfulltrúan til að bara smetla sig inn á Google og lesa gamla fréttir til þess að vita það að það var mun stærri vandamál heldur en svefnþörf borgarfulltrúa sem ber ábyrgð á þessar húsnæðiskreppu sem síðan varð. Takk. Kristín Sofía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Ég segi Egill. Það er ekki forseta að kenna að fólk heyri ekki. Hér er vitni. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum í umræðum húsnæðismálin og þegar húsnæðismálin eru orðin einn stærsti hluti af komandi kjaraviðræðum þá er nokkuð ljóst að ekki hefur verið nægilega haldið vel á spöðunum í þessum málum síðustu ár. Og það er rauninni saman hvernig við horfum á staðreyndir varðandi húsnæðismálin og hvaða áhrif þetta hefur á svona fólk í kring, þá getum við séð það að ýmsar tölur það að ungt fólk búið lengur heima hjá foreldrum sínum. Heimilislausum hefur fjölgað gríðarlega síðustu ár og á biðlista eftir félagslegu húsnæði í byrjun árs 2015 það voru 827, nú í byrjun árs 2019 það eru 903. Þannig að á 4 árum ef við skoðum árangurinn í félagslegu húsnæðum þá er hann í rauninni negatífur. Það sem eru fleiri á biðlista núna heldur en fyrir 4 árum, samt er umræðan alltaf í þá átt að félagslegu húsnæði sé svo gríðarlega mikið fjölgað. Það getur alveg verið að húsnæðin sé fjölgað að einhverju leyti en það er eitthvað klikk í kerfinu, það er eitthvað sem er ekki að ganga upp. Við bjóðum fólki ekki upp á að eignast þetta húsnæði, við getum farið og hugsað ákveðnar leiðir hvernig við getum komið fólki upp úr kerfinu, þannig að það getur farið að mynda eignir. Það eru fátæktargildur í félagslega kerfinu. Þú mátt ekki vera með x mikla upphæði í laun, þú mátt ekki eiga maka sem er með x mikið í laun og ef þú færð boð betri vinnu og þar eftir götunum og býrð í félagslega húsnæði þá áttu í hættu að vera sparkað út. Þannig að hvatinn til þess að koma sér út úr kerfinu eða byggja upp svona eigin fjár í þessu kerfi er engin. En það hefur síðustu 10 ár verið þannig að það hafa 217 manns flutt úr þessu risastóra kerfi. Þannig að ég held að við þurfum að fara að endurskoða stefnuna og stefnumörkunni í félagslega kerfinu eitthvað upp á nýtt. En einnig vil ég setja stór spurningamerki við þessi lögmæti innviðagjalda og við höfum heyrt frá samtökum iðnaðarins að þau hafa verið með ákveðna efasemdir þetta og tekið undir orð borgarfulltrúa Valgerðar Sigurðardóttur varðandi þetta að mögulega endurskoða þessi innviðagjöld. En ég vildi spyrja borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk það, hún var að tala um að innviðagjöldin væri að fara í uppbygging á hjólastígum og vegum í kringum, er ekki gatnagerðargjöldin sem færi það? Innviðagjöldin færi þjónustu. Já, en já,
Þannig að hérna, það er margt sem við þurfum að skoða í þessu. En mikill hluti nýrra íbúða í Reykjavík eru tómar og hérna, það er vegna þess að þessar íbúðir sem hafa verið byggðar hafa kannski ekki verið að í rauninni það er ekki eftirspurn eftir þessum tilteknu íbúðum, það eru alltof dýrar. Þannig að hérna, og fjölgun nágrannasveitarfélögum í kringum Reykjavík hefur verið meirinn í Reykjavík og hérna, það er svona ákveðin punkt sem við þurfum að skoðandi varðið þetta, en hins vegar margar spennandi hugmyndir inn í þessum tillögum og átakshópsins eins og skipulagning Keldnalandsins og einföldun og regluverki í skipulagi og byggingamálum og rafvæðingu stjórnsýslu svo eitthvað sem nefnt. Og hérna, ég held að það sé mikil framför hvað allt varðar. En ég ætla að lesa upp bókun Sjálfstæðisflokksins. Er það í lagi, forseti? Takk fyrir það. Húsnæðismál Reykjavíkur komin í öngstræti. Nú er svo komið í fyrsta sinn í áratug að húsnæðismálin eru talin eitt helsta málið í kjaraviðræðum. Samkvæmt könnun sem leigumarkaðsdeild Íbúðalánasjóðs lét gera sögðust einungis 8% leigjenda vilja vera á leigumarkaði og 86% aðspurðra leigjenda sögðust vilja búa í eigin húsnæði. Til þess að svo megi verða er nauðsynlegt að byggja upp hagkvæmt húsnæði. Reykjavík hefur soðið á verðinum hvað varðar skipulagningu hagkvæms húsnæðis í borginni síðustu ár. Það þarf að ganga til viðræðna við ríkið Keldnalandið. Það skref að ganga til viðræðna við ríkið Keldnalandið er mjög jákvætt. Hér er tækifæri til að byggja upp hagkvæmt húsnæði innan borgarmarkana, en undanfarið hafa húskaupendur þurft að leita langt út fyrir borgina með tilheyrandi dreifingu byggðar og auknu álagi á samgöngur. Það er brýnt að Keldnalandið nýtist fyrir stofnanir og fyrirtæki. Þannig léttist á umferðinni sem er allt of þung í vestur að morgni og austur síðdegis. Nauðsynlegt er að hefja skipulagsvinnu sem allra fyrst þar sem hún tekur langan tíma. Samhliða verður mikilvægt að ráðast í stórátak í samgöngumálum með það fyrir augum að styðja við fjölbreyttar samgöngur. Takk. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér hefur rætt húsnæðisvanda ungs fólks. Tala hefur verið að forgangsröðunin hafi verið skökk undanfarin ár og áratugi og ég er reyndar sammála því. Enda hefur stefna stjórnvalda í húsnæðismálum síðastliðinn áratug miðast fyrst og fremst við þarfir einstaklinga sem eiga eignir, sem hafa efni á því að kaupa eignir en ekki hagsmunum leigjenda. Stærsta niðurgreiðsla Íslandssögunnar á húsnæðislánum einstaklinga átti sér stað fljótlega eftir hrun og af þeim 80 milljörðum sem fóru í það til þeirra sem áttu eignir eða tóku lán fyrir þeim fór nánast ekkert til ungs fólks, til eignarlitla og til leigjenda. Það var forgangsröðun og það er mjög lýsandi fyrir forgangsröðun ríkisvaldsins í þessum efnum. Forgangsröðunin hins vegar hjá Reykjavíkurborg hefur verið skýr og sést meðal annars í því að 1300 íbúðir hjá óhagnardrifnum húsnæðisfélögum nú í byggingu samkvæmt tölum Íbúðalánasjóðs á kjarna- og vaxtarsvæðum og það fyrst og fremst í Reykjavík. Gert ráð fyrir að yfir 2000 íbúðir í þeim flokki gætu farið í uppbyggingu á næstu árum og Reykjavíkurborg einmitt með það í sinni húsnæðisstefnu að byggð sé blönduð. Enginn að gera jafnvel í uppbyggingu félagslegs húsnæðis og óhagnardrifna félaga og Reykjavík og ég ítreka það að það er fagnaðarefni að ríkið skuli loksins láta sig þetta mál varða. Og þó að húsnæðismál sé auðvitað stöðugt verkefni að þá er nauðsynlegt þegar krísa er til staðar að grípa til átaks og grípa til aðgerða. Þannig að ég auðvitað endurtek það að ég fagna þessum aðgerðum en auðvitað verður gaman að sjá þegar loksins þau verða að veruleika. Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Þá veitir andsvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar,
Já, það er vissulega rétt hjá borgarfulltrúanum Rögnu, hvað stóð? Sigurðardóttur, að það hefur verið mikill vandi hjá ungu fólki að koma sér upp þaki yfir höfuðið. En hún talar að forgangsröðunin hafi verið skýr í Reykjavík. Á þá við að forgangsröðunin hafi verið skýr með það að dreifa byggð með því að standa fyrir mesta neyðar ástandi á húsnæðismarkaði sem getur í sögu Reykjavíkurborgar. Hér hefur ungt fólk ekki geta komið sér upp húsnæði og hér hafa fyrstu kaupendur ekki geta komið sér upp húsnæði. Þeir hafa þurft að fara í önnur sveitarfélög og jafnvel langt út á landsbyggðina til þess að geta komið sér upp heimili og húsnæði. Fólk býr ekki í glærunum af Stakksbjaki sem voru kynntar hér. Borgarstjórnarfund eftir borgarstjórnarfund á síðasta kjörtímabili. Og ég óttast það því miður að við séum að sigla inn í annað tímabil þar sem við fáum hverja glærusýninguna á fætur annarri en engar efndir. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir þetta. Nei, auðvitað býr fólk ekki í glærupökkum, en fólk býr hins vegar í leiguhúsnæði. Fólk býr á stúdentagarðum og það hefur verið átak í uppbyggingu þeirra til að mynda og það er áherslan. Áherslan á ekki að vera fyrst og fremst, eins og verið svo oft verið á Íslandi, á það að fólk kaupi sér íbúðir. Það á að vera áhersla og þess vegna er svo mikilvægt að þetta ákvæði í húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar sé að alltaf 25% íbúða séu leiguíbúðir og að stór hluti íbúða séu einmitt fara í þessi óhagnardrifnu félög vegna þess að það geta ekki allir keypt sér, það vilja það ekki allir, fólk vill leigja og það er alveg rétt að það hefur komið fram að margir sem eru á leigumarkaði vilja eiga húsnæði en það er líka vegna þess að á Íslandi er hagkvæmara að því að svo lítil áhersla hefur lögð á leigumarkaðinn að eiga heldur en að leiga og það er líka öruggara. Þess vegna er mikilvægt að bæta umgjörnu utan leigjendur og að auka uppbygginguna í þágu leigjenda en ekki bara þeirra sem eiga eða eiga efni á að kaupa sér. Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er sammála borgarfulltrúanum Rögnu Sigurðardóttur það að fólk á að hafa val það hvort það kaupir eða leigir og við höfum alltaf að hafa fjölbreytt húsnæði sem stendur til boða á hverjum tíma. Það er mikilvægt en málið er það að þegar byggt á dýrum þéttingareitum þá hækkar það húsnæðisverð og það leiðir af sér hærra leiguverð. Það snýst málið. Þess vegna er svo mikilvægt að við séum að byggja upp á hagkvæmum svæðum. Ég tel það jákvætt ef að það er verið að horfa til Keldna og það er að byggja upp þar og þar verið byggt upp hagkvæmt húsnæði. En ég tel bara að við eigum að byrja á okkur sjálfum að byggja á því landi sem við eigum sjálf og úthluta þar lóðum og hagstæði verði sem að koma þá fram í lægra húsnæðisverði og í lægra leiguverði. Vegna þess að þessi dýrir þéttingareitir sem hafa verið í eigu einstaklinga, banka og einhverja fjármálafyrirtækja hefur bara leitt til hærra húsnæðisverðs og leiguverðs í borginni. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara það andsvar öðru sinni Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, ýmsar rannsóknir hafa sýnt það að það er líka gríðarlega dýrt að byggja upp úthverfi. Það þarf að byggja upp alla innviði frá grunni og meira segir talið að það geti verið óhagkvæmara að byggja upp heilu úthverfin með nýjum innviðum og svo framvegis heldur en að til dæmis þetta byggð. Svo er líka spurning, fyrst við erum að tala ungt fólk, hvar ungt fólk vill búa? Vill það búa í úthverfum? Vill það búa þar sem að engir innviðir eru til staðar? Þar sem að almenningssamgöngur eru litlar sem engar, þar sem tengingar við atvinnulífið, við skóla, við miðbæinn, við háskólasvæðið eru lítil sem engin. Þetta verður að taka inn í myndina og
Við þurfum að taka tillit til þess og Reykjavíkurborg hvar fólk vill búa og þar koma líka almenningssamgöngunar inn í sem að eru einn stærsta kjarabót ungs fólks sem að munu koma fram á næstu árum og það er að almenningssamgöngur verða eldar og ekki allir upplifa það að þeir þurfi að nota einkabíl til að komast ferða sinna sem kostar það bil 1 milljón á ári. Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir það stutt og athugasemd Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi? Forseti, góðir borgarfulltrúar, úr þegar hér var komið inn á það að það væri dýrt að byggja upp innviði í úthverfum. Þau hverfi sem hafa verið byggð á undanförnum árum eru ný hverfi og þar hefur þurft að byggja upp innviði. Þeir hljóta að kosta það sama og kostar að byggja upp innviði í úthverfum, bara svo því sé til haga haldið. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita stutta athugasemd. Næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir fínar umræður húsnæðismálin þar sem að eins og fyrir daginn farið komin okkur víða við, skulum við segja. Þegar við erum að byggja þróabyggð eða bæta við íbúðum þá þarf að huga heildarsamhenginu. Það er gert í aðalskipulaginu. Það er umhverfisstefna, það er heilsuborgarstefna, en það er líka mjög skýr sýn á húsnæðismálin og þéttingu byggðar. Geldinganes og frekar uppbygging í Úlfarsárdal er þar ekki inni, meðal annars vegna umhverfissjónarmiða en líka vegna áhrifa á samgöngur. Það er ekki hægt að halda áfram að bæta umferð inn á Miklubraut kvölds og morgna á þess að það hafi veruleg áhrif á lífsgæði þeirra sem búa í austurhluta borgarinnar og nota Miklubrautina til að komast til og frá vinnu. Þetta var greint bæði í aðalskipulagsvinnunni og í svæðisskipulagsvinnunni. Þess vegna er áherslan á þéttingarreitina og því fylgja ýmis viðfangsefni. Sumir hafa verið að ræða hér innviðagjöldin sem er hluti af því. Til þess að fólk átti sig á því hvernig þau eru hugsuð þá skulum við taka dæmið af Vogabyggðinni sem hefur verið í umræðinu undanfarna daga. Þar er atvinnu- og iðnaðarsvæði og aðalskipulagið gerði upphaflega ráð fyrir því að hugsanlega var hægt að bæta við 400 íbúðum. Það var sameiginlegur vilji allra til þess að skoða það enn frekar fyrir íbúabyggð og ráðist í skipulagssamkeppni sem dróða fram að það væri allavega hægt að byggja þar 1300 íbúðir og jafnvel með framtíðar áföngum upp í 1900. Nema hvað, þetta skipulag var mjög vel hugsað og glæsilegt að mjög mörgu leyti. En það var alveg ljóst að ef það ætti að komast í framkvæmd þá þyrfti að ráðast í fjárfestingu á innviðum, meðan annars varðandi götur, göng- og hjólastíga, glæsileg torg, 3. hjólabrúna fyrir Elliðavoginn, útsýnistíg og svo framvegis. Og þetta svo framvegis er ekki endilega ódýrasti hlutin af þessu, heldur leikskólar og grunnskólar á svæðinu eru skipta máli. Í samtölum við lóðahafa, langstærsti lóðahafinn var reyndar gamli Landsbankinn, að þá var lagt mat af hálfu borgarinnar á kostnaðinn við þessa innviði og reiknað út hvað borgin myndi fá í sinn hlut úr gatnagerðargjöldum. Ef þetta væri algjörlega óplægður akur eða nýtt svæði, að þá myndu gatnagerðargjöld reiknast ekki satt. En þegar að fyrir eru gamlar skemmur eða atvinnuhúsnæði eða annað slíkt, að jafnvel þó það sé rifið, þá er ekki bara það að þó vissulega komi gatnagerðargjöld af uppbyggingunni, að þá eru gatnagerðargjöld af atvinnuhúsnæði Reykjavík hærri heldur gatnagerðargjöld af íbúðarhúsnæði í fjölbýli. Og þegar þú rýfur atvinnuhúsnæði, jafnvel þó að sé stór skemma að hruni komin, þá myndar hún afslátt inneign af gatnagerðargjöldum. Þannig að gatnagerðargjöldin af svæðinu hefðu orðið minni og verða minni heldur en af óplægðu landi.
Ég vil þó að innviðirnir sem skipulagið gerir ráð fyrir séu glæsilegri og meiri heldur en í mörgum öðrum hverfum. Og það var farið í samtalið það, eigum við að hafa ódýrari innviði, minni torg eða einfaldari útfærslur, ekki svona hágæða innviði eins og skipulagið gerir ráð fyrir. Nei, það var talið sameiginlega í hag borgarinnar og þeirra sem áttu þarna lóðaréttindin að miða við þá innviði sem að skipulagið gerir ráð fyrir. Og hvað kosta þá innviðirnir? Miða við það að taka helmingin af kostnaði við grunnskóla, taka leikskólan og aðra innviði, þá þetta kostnaður upp á 5,5 til 6 milljarða. Svo var dæminu stilt upp þannig að gatnagerðargjöldin sem myndu reiknast kemur þarna á móti, en þá vantaði heilmikið, svo milljörðum skipti. Þá voru í raun bara 2 kostir í stöðunni. Átti borgin að una því að lóðahafinn, í þessu tilviki að stærstum hluta Gamli Landsbankinn, myndi fá allan ábatan af breyttu skipulagi, en borgin sita uppi með reikningin fyrir öllum innviðunum. Það sem upp á vantaði. Það fannst öllum, ekki bara þáverandi meirihluta, heldur öllum sem þá voru í borgarstjórn, ósanngjarnt. Ósanngjarnt að aðrir skattgreiðendur myndu borga meira svo Gamli Landsbankinn myndi fá meiri ábata. Með fullri virðingu fyrir honum og kröfuhöfunum þar að baki. Þannig að borgin var alveg hörð á því að uppbyggingin á svæðinu ætti að standa undir innviðunum á svæðinu. Og það náðu samningar. Þannig að þannig verður það. Hvað gerði Gamli Landsbankinn og aðrir lóðahafar á svæðinu? Þegar skipulagið lá fyrir, þá fóru þeir í útboð með allar lóðirnar, eina 9 reiti á sínu svæði og seldu hæstbjóðanda. Innviðagjöldin höfðu þannig þau áhrif að Gamli Landsbankinn fekk kannski aðeins minni hagnað, ég veit það ekki, þetta auðvitað gæða svæði og söluverðið tók með að því, en minni ágóða en ella hefði verið, en borgin sat ekki upp með reikningin, heldur fær tekjur til að standa undir innviðafjárfestingunni. Plús það að þarna eru kvaðir leiguíbúðir og kvaðir félagslegar íbúðir sem tryggja blöndun. Svona eru fleiri borgir og fleiri lönd að gera þetta. Og meira sér sveitarfélög hér á landi, eins og til dæmis Garðabær, sem að gat ekki fengið dæmið í Urriðaholti til að ganga upp fyrir sig, nema innheimta innviðagjöld til þess að standa undir því, þannig að Oddfellow-reglan sem átti Urriðaholtið samdi við Garðabæ greiðslu innviðagjalda til þess að reikningsdæmið í Urriðaholti gengi upp. Mosfellsbær þarf að gera hið sama í Blikastaðalandinu þar sem Arionbanki og Landey halda á landréttindunum vegna þess að nákvæmlega eins og í Vogabyggðinni finnst þessum sveitarfélögum óeðlilegt að skattgreiðendur í öðrum hluta sveitarfélagana pikki upp stóra reikninga út af innviðum en bankar eða Oddfellow-reglur hafi allan ábatan af breyttu skipulagi. Þetta eru einkaréttarlegir samningar til þess að láta dæmi ganga upp, til þess að báðir komist áfram með verkefnið að láta ný hverfi verða veruleika, án þess að skattgreiðendur annars staðar sitja upp með reikning en lóðahafar ofsagróða. Sanngirni, hagsmunir beggja, almannahagsmunir.
Þetta voru innviðagjöldin varðandi Vogabyggðina. Síðan erum við að nota sömu prinsip og sömu samningsmarkmið annar staðar í borginni vegna þess að þó það sé ekki að öllu leyti sambarilegt og reiknistami liggi ekki alveg jafn skýrt fyrir, þá eru meginlínurnar algjörlega þær sömu og prinsipin félagslega blöndun og það að við sendum ekki reikningin út af auknum innviðakostnaði til skattgreiðenda annar staðar en að einkaaðili fái allan hagnaðinn af breyttu skipulagi í sinn hlut eiga við þar eins og annar staðar. Það dregur úr þeirra hagnaði en það ekki nema sanngjarnt að deila kostnaði af innviða fjárfestingu sem leiðir af breyttu skipulagi. Og við erum í raun með innviðagjöldunum að deila ábatanum af breyttu skipulagi. Þannig að sveitarfélagið fái hluti ábatans, uppbyggingaraðilar fá sannarlega í sinn hluti ábatans engar síður, en ekki alveg eins mikið og annars væri. Og mér finnst skorta á það í málflutningi samtaka iðnaðarins og annar í þessar umræðu að viðurkenna þennan veruleika og þessar staðreyndir. Að sækja ekki bara af öllu afli hámarks ágóða út af breyttu skipulagi á hverjum einasta reit. Á síðasta kjörtímabili, þegar samningsraminn Vogabyggð var lagður fyrir borgarráði, þá samþykktu hann hverjir? Allir flokkar í borgarráði vegna þess að við höfum gefið okkur tíma og sökt okkur ofan í það og allir skildu almannahagsmuni í málinu og sanngirnina í því að leggja á innviðagjöld þar. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Stutt innslag í framhaldi af ræðu borgarfulltrúa Valgerðar Sigurðardóttur og andsvörum borgarfulltrúa Sigurborgar Óskar Haraldsdóttur við ræðu hennar. Augljóslega stýrist markaðsverð íbúða meðal annars á innviðagjaldi. Því hærri byggingakostnaður og innviðagjöld, því dýrari verða íbúðunar. Með leyfi forseta ætla ég að lesa upp tilvitnun frá Sigurði Hannesinni, framkvæmdastjóra Samtaka iðnaðarins, frá því í gær þar sem hann talar innviðagjöld. Við þurfum að hafa það í huga að þetta eru býsna háar fjárhæðir sem teflir og geta numið milljónum króna á hverja íbúð. Þetta fer út í verðlagið og auðvitað það almenningur sem á endanum þarf að standa straum af þessari gjaldtöku. Þá má benda á að framkvæmdastjóri Bjargs íbúðafélags sagði í viðtali sem var birt í dag, held ég, að byggingarréttargjald skilir sér í hærra leiguverði og hann vill fá það niðurfellt. Þá voru fluttar fréttir að þessu vegna kirkjusandsreitsins nýverið. Það því ekki aðeins markaðsverð sem þessi gjöld hafa áhrif á, heldur líka leiguverð íbúða sem tilheyra ógnaðdrifnu félögunum. Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir það andsvar Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að koma og leyfa mér að hafna þessari fullyrðingu borgarfulltrúa Jórunnar Pálu Jónsdóttur. Það er mér svo vitlaus hérna. Jæja, ég er mér svo kíkt á blaðið, Jónsdóttur. Við hljótum ekki að sé það að innviðagjöld leggjast ekki ofan á markaðsverð nema svo komin að einhverjum þolmörkum. Ef við erum að tala það að það sé verið að byggja á gamalli lóð, það sem endurgreiðsla og gatnagerðargjald út af niður yfir atvinnuhúsnæðis, jafnar burt það gatnagerðargjald sem annars var rukkað, gatnagerðargjald sem í dag meir en helmingi lægra heldur en í Garðabæ til að mynda. Ef ekkert byggingarréttargjald leggst á að þeir ekki verið að selja neitt byggingarrétt, þá skilur ég hvernig innviðagjald sem kemur þá í staðinn fyrir það gatnagerðargjald sem venjulega greitt, það byggingarréttargjald sem greitt til að lóðir seld, það leggist einhvern veginn beint ofan á markaðsverð. Það er ekki eins og gömul dánabú í Reykjavík sem að fullu greitt kosti bara 5 milljónir af því það sé engin kostnaði við þau. Íbúðir seljast á markaðsverði. Þeir voru með til að mynda í jaðarleitinu mjög hagstæðar íbúðir til sölu í fjölbýlishúsi byggðist á Rúfréttum sem var mjög hagstætt að byggja upp á. Hvað gerðist? Jú, það komu fjárfestingarfélög og keyptu heilu blokkirnar til að endurselja aftur af því að verðið var það lágt að þau séu hagsinni að kaupa þær og selja þær
aftur. Þannig fungerar þetta. Til þess að segja að innviðagjöld leggist beint á, þá þarf umfang innviðagjalda að vera mjög stór partur af markaðsráðandi eða vera markaðsráðandi í Reykjavík. Það stór hluti íbúðuna og það þarf að sýna fram á það að þau beinlinnist leggist ofan á það að byggingar kostnaðurinn sé hann herra en markaðsverð sem er í gildi í Reykjavík og það sé ekki neinstað gert og ég sé formann samtaka iðnaðarins alls ekki gera það. Hann fer áfram með órökstuddar fullyrðingar að mínu mati. Innviðagjöld koma fyrst og fremst núna frá hagnaði lóðarhafa. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, á undanförnum árum hefur verið mikill skortur á íbúðum og ekki náttúrulega síst hér í höfuðborginni. Nú það hefur meðal annars leitt af sér hækkandi íbúðaverð, kostnaður heimila, varðandi húsnæði hefur hækkað langt umfram verðlag og laun. Ungt fólk og tekjulágir hefur erfitt með að kaupa eigið húsnæði og hálfgert hörmungar ástand hefur ríkt á leigumarkaði. Nú það nú bara þannig að þessi stefna Reykjavíkurborgar undanfarin ár, þetta hún hefur bara, það er algjört skipbrot og það alveg rétt eins og kom fram í máli Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa að það hér meiri hlutin hefur sofið á verðinum, ég held að sé alveg ljóst og það vantar lóðir og lóðir sem að Reykjavíkurborg á eins og í Úlfarsárdal. Það eru lóðir á hagstæðu verði sem væri hægt að hafa hagstæðu verði fyrir fólk til að byggja á og félög. Nú Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi kom hér og talaði ungt fólk vill ekki búa hér eða sem sagt í úthverfum, já vill ekki búa í úthverfum. Ég held nú reyndar að það sé nú ekki alveg rétt, ég held alltaf ungt fólk með börn hefur nú alveg tölur en áhuga að búa í úthverfum en ungt fólk á bara erfitt með hér allan í miðbænum, já. Að kaupa sér íbúð. Þetta eru dýrt húsnæði og eins og hefur komið fram, það eru lúxus húsnæði hér á Bárstólum og ungt fólk hefur ekki tekjur eða getur ekki keypt sér svo dýrt húsnæði. Nú svo hafa fasteignasalar talað það að í þessum sem sagt lúxus íbúðum þá fylgir nú alls ekki bílastæði með og þannig það jafnvel eldra fólk sem vil nú kannski komast hér miðsvæðis. Það vil hafa kannski bílastæði sem fylgir lúxus íbúðinni en það fylgir bara ekki íbúðinni, því miður. Og þar með hættir þetta fólk við að versla sér íbúð á þessu svæði. Nú jafnframt hefur stjórnvöldum verið kennt hér hvernig ástand í húsnæðismálum en við verðum bara viðurkenna það, Reykjavíkurborg á stóran þátt í þessu. Og við höfum, eða Reykjavíkurborg, meiri hlutinn hingað til hefur sofið á verðinum. Það er bara þannig. Og ég sé nú það, Viðreisn hefur nú ekki treyft sig í þessar umræðu og einhvern veginn hefur tekist að svæfa þau hér. Þannig að þetta er ekki gott, en þetta við erum, eins og sagt við þurfum að lagfæra þetta verulega og eins og kom fram hér í bókun Sjálfstæðisflokksins að þá gerði leigumarkaðsdeild Íbúðalánasjóðs könnun, þar sem segir að einungis 8% leigjenda vill vera á leigumarkaði. Það er yfir 80% aðspurra leigjenda sögðust vilja búa í einu húsnæði. Þetta segir heilmikið þetta. Við erum hér alltaf það þarf líka að hugsa þá sem að vilja búa í eigin húsnæði og lóðir fyrir þá aðila. Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Nei. Afsakið. Forseti yfir sást að það að veita andsvar er það Líf Magn. Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Já, forseti.
Ég nú svona bara aðeins í upphafi verið alltaf fyrir mig hvort að við höfum ekki að stefna því að halda sameiginlegan fund með bæjaryfirvöldum í Garðabæ. Þeir eru svo oft dregnir inn í umræðuna, ástandið þar og eins og við höfum eitthvað með það að gera, þannig að það er kannski vel til fundið að halda sameiginlegan fund. Ég ætla að stinga upp á því að við stefnum að slíkum fundi einhvern veginn næstunni til að tekið þessa umræðu í botn með hvað Garðbæingum að kenna og hvað ekki. En ég ætla nú ekki að ræða Garðabæ og finnst það í rauninni alveg hundleiðinlegt að vera að ræða hvað að gerast í öðrum sveitarfélögum, en hins vegar mætti kannski aðeins ræða íbúðaruppbyggingu í sveitarfélögum í kring. Þá nefni ég til dæmis í uppbyggingu í Reykjanesbæ, Selfossi, Árborg og Akranesi. Við sjáum þróunina þar sem ungt fólk er að flytja þangað í stórum stíl. Þannig að eitthvað virðist nú draga á þangað. En svona að því að við hljótum nú vera komin að einhverjum lokapunkti í þessari umræðu íbúðamál í borginni, að þá tekur maður eftir því og vill benda á það að þrátt fyrir þetta sem við erum búin að heyra frá fulltrúum meirihlutans, frá borgarstjóra og öðrum að hér hafi verið gerðir alveg stórkostlegir hlutir í skipulagsmálum og uppbyggingamálum í íbúðamálum á síðustu árum og þar hafi verið vandað til verka, að þá er staðan allt önnur heldur en hefur verið teiknuð upp og við erum hingað komin á þennan stað á þessum fundi að ræða alvarlegt ástand í íbúðamálum í borginni. Og það eitt og sér segir okkur það að það er ekki alveg rétt, það hefur ekki verið vandað nógu vel til verka þó að færustu sérfræðingar hafa verið að aðstofa þetta. Það hefur ekki að fara úrskeiðis í því að því ástandið er komið inn á dagskrá borgarstjórnar hér og nú. Ástandið er ekkert eins og að verið teiknað upp eða dregið fram í glærum hingað til. Það er miklu alveglegra og við verðum að fara að horfast í augu við það hvernig ástandið raunverulega er, eftir hverju fólk er raunverulega að leita. Og við eigum ekkert að vera að reykja okkur af því hvað við verðum að gera hingað til, heldur að horfast í augu við það alvarlega ástand sem er upp í þessum málaflokki. Takk. Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Forseti vill undirstrika að þegar það er verið að biðja að vera sett á mælendaskrá þá notið 1 putta. Ef þið viljið koma með athugasemd eða andsvar þá er það 2, bara svo að það sé alveg skýrt. Svo við séum öll skýr hér með það hvað við viljum. Næst á mælendaskrá er Katrín. Hendur niður með síðum þegar fólk óskar ekki eftir orðinu. Hvernig liggur mælendaskrán fyrir núna? Þá er það Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, mitt erindi hér í þessum ræðustóli er í sjálfu sér mjög stutt vegna þess að mig langar bara að forvitnast það hvort að borgarfulltrúar sem hér hafa talað innviðagjöld og eru full neikvæðir í garð þeirra, hvort þeir séu þá einnig á móti einkaréttarlegum samningum lögaðila. Og það verður gott að fá svör við þessu og þá sér í lagi frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem að sífellt vitna í framkvæmdastjóra Samtaka iðnaðarins. Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er þá Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil hér bregðast við umræðu borgarstjóra þá meintu rómantík sem fylgir því óboðslega ævintýri sem innviðagjöld virðast vera. Ég vil hér enn eina ferðina ítreka álit lögmannsstofunnar Lex á lögmæti innviðagjalda sem unnið var fyrir hönd Samtaka iðnaðarins. Í minnisblaði málið segir meðal annars að færa megi sterk rök fyrir því að gjaldtaka í formi innviðagjalda sé ólögmæt. Slík ólögmæt gjaldtaka getur þannig leitt á sér rétt lóðarhafa til að krefjast endurgreiðslu gjaldsins. Þannig tel ég Lex að innviðagjaldið sé, að minnsta kosti af stórum hluta, almennt tekjuöflunartæki Reykjavíkurborgar til viðbótar við þá tekjustofna sem borginni standa nú þegar til boða á grundvelli laga.
Þó hluti innviðagjaldsins geti mögulega verið lögmætur og þó að miklu ævintýri sem borgarstjóri lýsir, virðist gjaldið vera innheimt í einu lagi og án þess að fjárhæðin sé sundurliðuð eftir verkefnum. Þá segir að innviðagjaldi sé hvorki skattur né þjónustugjaldi skilningi laga og þar sem gjaldtakan á sér ekki lagastoð megi fara sterk rök að því að gjaldtakan sé ólögmæt. Það er sjálfsagt að Reykjavíkurborg setji sér samningsmarkmið. En eru slík samningsmarkmið hafin yfir vafa og gagnrýni? Nei. Sjálfstæðisflokkur gerir engar athugasemdir við frjálsa einkaréttarlega samninga. Því skal þó haldið til haga að þeir einkaréttarlegu samningar sem Reykjavíkurborg gerir við lóðarhafa, sem meðal annars leggja á svokölluð innviðagjöld, eru ekki frjálsir samningar. Staðan við samningaborðið er ekki jöfn. Á þetta hafa samtök iðnaðarins bent. Verktakar eru ekki í aðstöðu til að draga lögmæti gjaldana í efa. Þeir óttast afleiðingarnar. Ekki frjálsa samninga að ræða, mun fremur skilmála sem lóðarhöfum gert að undirgangast. Og eins og við höfum rætt hér í dag þá er þetta vissulega allt saman íþyngjandi og hamlar uppbyggingu húsnæðis í Reykjavík. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, varðandi ólögmæti innviðagjalda, það langar mig að benda á að Hæstiréttur hefur úrskurðað í sambærilegu máli árið 2010 og þar segir orðrétt með leyfi forseta. Sveitarfélög hafa verið talin hafa töluvert sjálfstæði við ákvarðanatöku fjárhagsleg málefni sín og í ljósi framangreinds verður ekki talið að með sölu á byggingarétti og leigu á lóðum sveitarfélaga sé ólögmæta gjaldtöku að ræða. Þannig að það er nokkuð skýrt að sveitarfélögin hafa þessa heimild og mér finnst málaflutningur borgarfulltrúa Hilda Björnsdóttir gefa í skyn að sjálfstæðisflokkurinn sé að miklu leyti að vinna fyrir verktaka. Mér finnst eðlilegt að við sem kjörnir fulltrúar vinnum fyrir alla borgarbúa í þessu málefni og höldum því til haga. Það er líka rétt að halda því til haga að þetta er ekki þannig að þetta er eitthvað kúgunartæki, það er alls ekki þannig. Þetta er samvinnuverkefni þar sem við erum saman að byggja upp borgina, þar sem við erum saman að byggja upp hverfi líkt á Vogabyggð. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvari Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Ég vil forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að árétta sjálfstæðisflokkur starfar í þágu borgarbúa fyrst og fremst. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sagði að Hæstiréttur hefði úrskurðað dæmt árið 2010 að sveitarfélagi væri heimilt að innheimta byggingaréttargjald. Málið snýst ekki það. Við erum að tala um samningsmarkmiðin og það innviðagjald sem innheimt í þeim samningsmarkmiðum. Það eru ekki frjálsir einkaréttarlegir samningar. Það eru samningar sem eru lagðir á borð verktaka og hugsanlegra lóðarhafa og þeir eru raun þvingaðir til að gangast undir þessa skilmála. Ég sé ekki hvernig þeir eru frjálsir eða hvernig þetta er hægt að semja nokkuð skapaðan hlut og það er það sem við gerum athugasemd við hér í dag. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá er þá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, auðvitað hlýna mann hjarta ræturnar að heyra að manni sé sárt saknað hérna úr púltinu. Ég verð að segja það. Kærar þakkir fyrir það, Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Mér langar hins vegar að taka kannski aðeins upp þennan punkt sem að borgarfulltrúi Örn Þórðarsson kom að varðandi önnur sveitarfélög. Það var nefnilega einmitt umfjöllun það í fjölmiðlum bara núna fyrir stuttu síðan. Þau gleði tíðindi að það er jöfn og góð mannfjölda aukning hérna á suðvesturhorninu. Það eru einungis 2 staðir á landinu þar sem er lítil fólksfækkun en hins vegar mikil aukning á höfuðborgarsvæðinu og á Suðurlandi sem eru góð tíðindi. Hér í Reykjavíkurborg hefur ekki orðið nein fækkun af fólki. Fjölgun fólks hefur verið hér stöðug
og hún hefur verið hér stöðug frá 1800 til 2300 manns sem flytja til borgarinnar eða bætast við sem borgarbúar á hverju ári. Þannig að við þurfum ekki að hafa ágjörð af því en leið samfögnum við því að önnur sveitarfélög að þeim að fjölga. En ég ætla að fá, fyrst að ég vinsælasta stúlkan í þessu, heyri ég, að lesa upp bókun meirhlutans í þessu máli. Átakshópur í húsnæðismálum skilaði afar góðum tillögum sem mikilvægt að fjármagna og framkvæma. Tillögurnar eru mikilvægt innlegg í viðkvæma stöðu kjaraviðrana með fjölgun stofnframlaga og hækkun þeirra. Reykjavík hefur allt frá upphafi laga almennar íbúðir lagt áherslu á gott samstarf við verkalýðshreyfinguna og önnur uppbyggingafélög sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni. Með öðrum orðum þá 90% af öllum stofnframlögum sem fara til uppbyggingar innan Reykjavíkur, þá eru það punktur. Þá mikilvægt að önnur sveitarfélög taki þátt í þessari uppbyggingu almennra íbúða. Tillögurnar gera einnig ráð fyrir uppbyggingu á ríkislóðum til lengri tíma, þær setja samgöngur í samhengi við kjaramál og leggja til lagabreitingar völd sveitarfélaga til að skilgreina fjölda leiguíbúða á reit með svokölluðu Karlsberg-ákvæði. Þá eru tillögur skyldu sveitarfélaga til að eiga ákveðið lágmarkshlutfall félagslegra íbúða í viðræðuferli sem afar mikilvægt að klára. Skýr áhersla hópsins að tengja saman húsnæðisuppbyggingu við almenningssamgöngur er mikið heillaspor fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins og stærsta skref í átt að umhverfisvænni borg. Borgarráð hefur samþykkt að koma þessum tillögum sem snúa borgin í farveg með því að uppfæra áætlun úthlutun lóða, skipa samninganefnd við ríkið kaup og uppbyggingu á ríkislóðum og hraða vinnu við einföldun ferla í skipulags- og byggingamálum. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst umræðu því lokið. Og þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá og verður tekin umræða lið 5, 6 og 7 sameiginlega eftir samkomulagi forsætisnefnd. Og það, þannig að við förum núna í umræðu liði 5, 6 og 7 og ætla forseti að lesa upp hverju þeir eru svo þar sé alveg skýrt. 5 er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks listaverkaeign Listasafns Reykjavíkur að listaverkaeign Listasafns Reykjavíkur verði gerð sýnilegri í skólum og stofnunum borgarinnar. 6 er umræða list í almannarými og hlutverk borgarinnar í listskreytingu borgarlandsins af beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og 7 er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna mat á vinningstillögum almenningslistaverk í Vogabyggð. Og ætlar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi að hefja leikinn. Spyrja. Borgarfulltrúin getur farið á mælendaskrá. Borgarfulltrúin hefur fengið orðið og það er hægt að setja borgarfulltrúin á mælendaskrá. Setja 5, 6 og 7 saman. Hver ákvað það? Er það í sátt við alla sem hér sitja? Er það eðlilegt? Mér finnst þetta til dæmis ekki alveg tillögur sem eiga, eða mál sem eiga svona öll að geta verið saman. Til dæmis maður myndi vilja vera með bókun í 5 og 7 er hægt að koma með 3 bókanir þegar þessu er skellt saman. Það er svona hluti sem mér langar að fá hreint áður en að umræða hefst þetta. Þetta var ákveðið á fundi forsætisnefndar sem að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir sat á og þetta var samkomulag og enginn var ósammála því á þessum fundi, því hefur þetta verið ákveðið. Það er sjálfsagt að setja fram bókanir undir einstaka liði. Það verður bara að taka það skýrt fram þegar bókunin er lesin upp. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Þessi athugasemd átti alveg fyllilega rétt á sér. Þetta var kannski ekki alveg svona skýrt á fundi forsætisnefndar en engu að síður
þá er þetta raunin og við munum ganga til dagskrár samkvæmt þessu hér í dag. En hér er þá fyrst til umræðu tillaga okkar sjálfstæðismanna að listaverk Listasafns Reykjavíkur verði gerð sýnilegri í skólum borgarinnar og jafnframt lagt til að verk Listasafnsins verði sýnilegri í öðrum stofnunum borgarinnar. Þá verði jafnframt skoðað að koma upp sérstökum sýningum á einstökum verkum eftir atvikum í bæði skólum og stofnunum borgarinnar. Þessa tillögu leggjum við fram vegna þess að Listasafn Reykjavíkur varðveitir 17.000 listaverk. Það engin smá listaverkaeign sem Reykjavíkurborg á sem að stórum hluta til mjög vannýtt þar sem hún geymd í geymslukjallurum með tilheyrandi kostnaði. Þetta eru listaverk af ýmsum gerðum, þetta eru málverk, skúlptúrar, vídeóverk, innsetningar, teikningar, textílverk, skissur, grafík, leirverk, ljósmyndaverk, hljóðverk, lágmyndir og klippimyndir svo eitthvað sé nefnt. Auk útilistaverka í borgarlandinu. Og mörg þessara verka eru vel til þess fallin og henta vel til þess að koma fyrir í stofnunum borgarinnar og koma þeim fyrir í almenningsrými. Auðvitað er það svo að einhver listaverk eru til staðar í skólum, en þessi tillaga felur í sér að auka list í almenningsrými og það nær að nemendur og borgarbúar fá að njóta þeirra sem allra mest og í stað þess að við séum að geyma þau á geymsluloftum eða í kjallurum. Listasafn Reykjavíkur býður upp á safnkennslu og í boði farandssýning á vegum safnsins sem fer á milli skóla. Það er mikilvægt og jákvætt að í boði séu kennslumiðuð viðfangsefni sem tengjast sýningum sem hafa það markmið að kenna gildi lista. Það er líka ánægjulegt að sjá að Listasafnið hefur komið með ýmsar nýjungar í að kynna gestum sínu listaverk og nota tæknina í þeim tilgangi. Þannig að nú er hægt að hringja í farsíma og fá leiðsögn valin verk safnsins. Það er hægt að fá upplýsingar verkið og nemendur geta jafnframt tjáð sig verkið þar. Þessa tækni mætti nýta enn betur og jafnvel við þau verk sem í skólum og almenningsrýmum. En þessi tillaga sem hér til umræðu gengur út á að gera listina enn sýnilegri og nýta safnarkost Listasafnsins mun betur sem samræmist vel hugmyndafræði ýmissa fræðimanna listauppeldi. Fram kemur í meistaraprófsverkefni Svölu Jónsdóttur sem ber nafnið að horfa og sjá frá árinu 2007 að þeir fræðimenn sem fjallað hafa listuppeldi og listskoðun og þar kemur meðal annars Ellen Key með ábendingar það aldamótin 1900 að einnig sé mikilvægt að hver og einn fá tækifæri til að upplifa myndlistaverk á eigin forsendum og leyfa verkunum að hafa tilfinningarleg áhrif á sig. Nú síðan var það ekki síðri fræðimaður, Immanuel Kant, sem kom til að mynda fram með upplifunarkenningu aldamótin 1800 en samkvæmt henni besta leiðin til að komast í samband við og skilja listaverk sé að fá tækifæri til að upplifa þá eigin forsendum í stað þess að einhver miðli þekkingu sinni á því. Það mikilvægt að kynna börnum menningararfinn og það gefandi fyrir börn að vera innan listaverk með því öðlast þau aukinn skilning á myndlist, skilja hana og njóta hennar. Þess vegna eigum við að fara fleiri leiðir í að gera þann mikla auð sem safnkostur Listasafnsins sýnilegri og aðgengilegri. Finna þar leiðir til að innri leiga á verkum Listasafnsins komi ekki í veg fyrir að skólar og stofnanir borgarinnar nýti sér þann dýrmæta safnakost sem í eigu Listasafnsins. Mikilvægt að við útfærslu þessa verkefnis að komið verði á samstarfi við skóla- og frístundasvið og þess gætt að haft verði samstarf við skólastjóra og kennara. Margir kennarar hafa einmitt kallað eftir því að þeir vilji meiri fjölbreytni hvað varðar listkennslu og menningarlegt uppeldi barna í skólum. Við höfum, eins og ég sagði hér fyrr, við höfum þessar sýningar á listasöfnunum sem eru ætlaðar skólabörnum með leiðsögn og við höfum þessa farandssýningu en þetta mjög takmarkað framboð. Kennarar vilja svolítið hafa frjálsari hendur og meira sjálfstæði þegar það kemur að þessari kennslu og þannig getum við nýtt líka safnakosti miklu betur. Það eru gríðarlegu fjármunir sem liggja
í safnaeign Reykjavíkurborgar og hana á að nýta miklu betur. Og ég vona það að þessi tillaga okkar, sjálfstæðismanna hér í borgarstjórn, að hún fái jákvæðar undirtektir. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Já, og næst á mælendaskrá það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseta ágæta borgarstjórn, samkvæmt því sem birtist í tölvum okkar borgarfulltrúa þá sýndist mér að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson hefði átt að tala undan mér, það ágætt, hann ætla greinilega að fara þá í andsvör við mig. Í fyrsta lagi ætla ég, út af því að þessar 3 tillögur eru ræddar hér saman, þá ætla ég að taka hér undir hvert orð sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir fór yfir hér í ræðu sinni varðandi tillögu sjálfstæðismanna, varðandi það að opna betur fyrir almenningssjónum listaverka eign Reykjavíkur og þegar ég heyrði töluna 17.000 listaverk af ýmiss konar tegundum og gerðum, þá ætla ég að trúa mínum eigin eyrum vegna fjöldans. Þá vaknaði líka svo spurning, sko, hvert verðmæti þessara 17.000 verka sem í eigu Reykjavíkurborgar, því það ekki nema brot af þessum verkum sem eru sýnileg. Þess vegna ætla ég að leggja fram eftirfarandi bókun með leyfi forseta. Miðflokkurinn styður þessa tillögu, listaverka í Reykjavíkur telur 17.000 verk og megnið af þeim hulið sjónum eigenda sinna, það borgarbúa. Tímabært að dusta rykið af þessari dýrmætu eign og hún gerð sýnileg í öllum opinberum byggingum og rýmum borgarinnar hvort sem utan hús eða innan. Síðan ætla ég að fara hér í tillögu sem að liggur hér fyrir frá borgarfulltrúum Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna mat á vinningstillögum almenningslistaverk í Vogabyggð. Þetta tillaga sem alveg hreint með ólíkindum að sé komið hér inn í borgarstjórn til umræðu vegna þess að þetta eins og allir muna, Pálmalistaverkið var kynnt með pompi og prakt á Kjarvalsstöðum fyrir ekki svo mörgum dögum sem endanleg vinningstillaga í þessu hverfi sem að rísa í Vogabyggð. Þess vegna skýtur það mjög skökku við hér og umverulega alveg hreint með ólíkindum að nú eigi að fara að leggja raunhæfni mat á þetta verkefni. Hefði það nú ekki átt að fara fram inn í nefndinni sjálfri sem ákvað að gera þessa tillögu eina af 13 að vinningstillögunni. Hér talað að verkið í heild sinni kosti 140 milljónir sem skuli borgað af hinum marg umræddu innviðagjöldum hér, en samt kemur hér fram í greinagerðinni að þetta vera byggingaréttar og gatnagerðagjöld sem að eigi að fjármagna þetta. Það má skilja svo, hvergi talað innviðagjöld þarna, enda meirihlutin á hröðu undanhaldi með það að breyta innviðagjöldunum með byggingaréttargjald vegna efa lögmæti innviðagjalda, látum það liggja milli hluta. Verði það svo að borgarstjórn samþykki hér í dag það að fara á stað í þetta mat, og ég tel að þessi tillaga verði samþykkt, annars væri meirihlutin ekki að leggja þetta hér til, og eins og allir vita þá hefur meirihluta hér í borgarstjórn, að þá komin upp ómöguleg staða. Það komin upp ómöguleg staða, hvort sem verður haldið áfram með verkið eða hætt við það. Það komin ómöguleg staða upp fyrir borgina vegna þess að það búið að tilkynna þetta listaverk og skapa lögmætar væntingar hjá listamanninum að þetta verk rísi hér niðri í Vogabyggð, alveg sama hversu vonlaust veðurfarslega þetta lítur út fyrir að vera. Lögmætar væntingar í þá veru að hætti meirihlutin við þessa pálmabyggingu
pálmabyggingar, að þá er búið að myndast skaðabótaskylda. Þá er búið að myndast skaðabótaskylda fyrir borgina. Þannig að það er komin upp algjörlega vonlaus staða fyrir útsvarsgreiðendur og þá sem vilja sjá innviðagjöldunum vari með öðrum hætti, það er í innviðina en ekki eitthvað svona fíaskó eins og þessi tillaga ber með sér hér í okkar köldu borg, köldu vetrarborg. Flestir garðyrkjumenn og garðyrkjufræðingar sem hafa tjáð sig þetta verk hafa að sjálfsögðu sagt sannleikann. Þessi pálmar koma aldrei til með að þrífast hér í þessu andrúmslofti sem hér er, þrátt verið það að þarna yrðu byggð 2 hólkar sem eiga líki eftir gróðurhúsum. Ég sagði það nú í borgarráði svona meiri grín en alvöru, það hefði verið hægt að Hjálmar hefði getað hringt í mig eða nefndin tala við mig því ég er garðyrkjufræðingur og ég hefði getað sagt þetta bara hér bara hreint ókeypis og beint yfir borðið að þetta myndi aldrei ganga upp hér á landi. Þetta er svona eins og við myndum setja glerhjúp utan ísbjörn kannski í París, eitthvað slíkt. Þetta er svona svipað dæmi. Því að ég á svona 2 öðrum borgarfulltrúum, við gerðum okkur farinir á Kjarvalsstaði til að skoða það tillögur sem að voru valdar 13 áfram í þessa samkeppni. Virkilega fallegar þarna margar tillögur sem að hefðu hentað langt betur í íslenskar aðstæður. En þetta var smekkurinn sem þarna var. Nú ætlum ég að segja áður lengur en haldið, því að 10 mínútur eru ansi fljótur að líða, að ég og Miðflokkurinn stöndum mjög þétt að baki list. Eitt dæmi mjög vel heppnað útilistaverk er til dæmis þúfan hér út í Örfirisey. Það er notað íslenskt torf, þarna er hjallur og þurrkaði þorskausar og annað. Það er dæmi listaverk sem er vel heppnað í almenningsrými, út í náttúrunni í borgarlandinu. Ég veit að það er verið að fiska eftir því að ég tala eitthvað sérstaklega illa þetta verk, en það vita það allir sem að hafa séð að þetta gengur ekki upp og það eru allir álitsgjafar á því. Svo fyrir utan það að þó að sé búið að komast niðurstöðu í þessu máli og það eigi að eyða í þetta 140 milljónum með þessum glerhólkum, þá er rekstrarkostnaðurinn allur eftir. Rekstrarkostnaður, hvað kostar að hita upp hólkana, hvað kostar að halda þessu rakastigi þarna inni, hvað kostar að þrífa hólkana í hverju viku, því þarna vita allir að þetta er við sundin blá, mikið saltrók sem að þarna er. Þannig að jú, við verðum að sjá inn í hólkana það ekki, við verðum að sjá afurðina sem er inn í hólkunum, það er pálmatrén, er það ekki þau sem eru listaverkið í þessu málun ekki hólkarnir eða lýsingin? Þannig að það vantar svo ótrúlega mikið upp á framkvæmdina og hvernig á að landa þessu máli. En 10 mínútur fljótar að líða, ég er búið með tíma minn, ég ítreka það að málum er þannig fyrir komið að það er alveg sama hvort að haldi verður áfram með verkefnið eða það verður hætt við það. Reykjavíkurborg ber alltaf gríðanlegan kostnað af því út af því að það er búið að kynna verkefnið bæði fyrir þeim sem tóku þátt í samkeppninni og ekki síður almenningi og Reykvíkingum, þannig að meirihlutinn er búin að koma sér í algjöra pattstöðu í þessu máli og forseti Miðflokkurinn boðar bókun í þessu máli sem verður lesin upp í lok fundar. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti. Ég vona að forseti hafi tekið til því að ég er búin að biðja að vera mælendaskrá, en ég ætla að koma í andsvar út af einu. Það er rétt, dómnefndin sem var skipuð 3 myndlistarmönnum og 2 sem eru ekki myndlistarmenn, hringdi ekki Vigdísi Hauksdóttur, hins vegar lét dómnefnd það að sjálfsögðu ekki ógert að hafa samband við sérstaka sérfræðinga í rannsóknardeildum sem að voru beðnir að meta það hægt að rækta pálmatré við þessar aðstæður. Svarið er já, það er hægt og ég þarf að benda borgarfulltrúnum á að við búum í landi þar sem er mjög löng hefð fyrir að rækta exotískar jurtir og tré í gróðurhúsum og það hefur líka verið í Norður-Evrópu í cirka 150 ár sem að pálmar hafa verið fluttir inn
Og það var líka voru spurðir sérfræðingar hvort það veri möguleiki að byggja gróðurhús af þessu tagi, svona sívala turna, og svarið var skýrt og klárt, já það hægt, og bent á verkfræðinga bæði í Þýskaland og Hollandi ef maður rétt, og líka verksmiðjur eða verkstæði í Asíu sem að byggja slíka turna. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar, þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir þetta andsvar. Það kom fram í fréttum af þessu máli, það var allavega ekki haft samband við neina garðyrkjumenn, en ég veit ekki hvað borgarfulltrúinn á með, hvað hann á við með rannsóknar aðilar. Ég hef aldrei verið að efast það að væri ekki hægt að byggja þessa turna, auðvitað það hægt. Auðvitað hægt að byggja þessa turna, en við skulum bara átta okkur á því að í dag til dæmis hefur sko öllu innanlandsflugi verið aflýst og það eru appelsínugul viðvörun fyrir austan fjall í það minnsta og það skellur oft á hér mikið óveður hér í Reykjavík. Ég hef sjálf staðið inn í gróðurhúsi í fárviðri þar sem að þakið splundraðist yfir hausnum á mér, þannig ég veit alveg hvernig það er með allavega gler, en ég veit ekki, það hefur ekkert verið útskýrt endilega úr hverju þetta á að vera, kannski plexigleri, ég veit það ekki, en þá líka fara þessir hólkar bara á haf út í heilu lagi, ok, gott og vel, pálmandi standa þó líklega einir eftir, en þá vitum við það á greinilega ekki að blása þetta af hér með þessari tillögu. Þess vegna skil ég því síður í því út af hverju þessi tillaga er hér á dagskrá. Meirihlutin ætlar að greinilega sökkva með þessu verkefni. Það er ágætt, það fékkst það staðfest hjá formanni dómnefndar að það ég halda þessu áfram en átta ég mig í leiðin ekki á því út af hverju á að fara í einhverja áræðanlega könnun hér á þessu verki og hversin þessi tillaga liggur fyrir fundinum. Þetta verður líklega efni áramótaskaup næstu 10-20 ára. Það er augljóst. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Á þessu svæði og hvernig slíkir turnar myndu standa það kemur reyndar í ljós að þarna frekar skjólsælt inn við svokallega Ketilbjarnarsíki við Elleárvoga, þetta með skjólsælustu hverfum borgarinnar, og það kom fram hjá sérfræðingum að það væri einmitt mjög gott að þetta veru sívalir turnar, þeir taka á sig miklu minna vindálag heldur en venjulegir glerkassar og að öðru leyti vil ég segja að það er auðvitað fullkomlega eðlilegt að borgarstjórn sendi þessa tillögu sem að dómnefnd valdi til frekari skoðunar varðandi raunhæfni hjá umhverfis- og skipulagssviði. Það er bara fullkomlega eðlilegt að fá eins og settur ensku second opinion á það. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar þá andsvari öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst vera farið inn í verkefnið í rangri röð. Ég veit ekki hverju umhverfis- og skipulagsráð eigi að raunverulega bæta við í þetta. Það er á svörum formanns dómnefndar hér ljóst að það eigi að fara í verkefnið og ég veit ekki hversuna þarf þá að fá ykkur fleiri rök inn í það úr því að formaðurinn upplýsi hér að það hafi verið talað við marga aðila til þess að staðfesta það að þetta væri hægt. Veðurfræðingar hafa meira sér tjáð sig í þessu máli og talið verkefnið algjörlega vonlaust. En það er ágætt, við vitum það þá, ég lýsir allri ábyrgð á þessu verki yfir á hendur meirihlutas í Reykjavík og jafnframt formanns nefndarinnar, borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni. Hann sagði það sjálfur að hann væri hér á mælendaskrá og þá væri það líka kannski bara upplýsandi inn í þessa umræðu að það erði upplýst hér í dag hvað til dæmis dómnefndin fekk mikið í laun og mikið greitt fyrir þessa vinnu. En ég óska verkefninu alls hins besta og þetta verður spennandi fyrir Reykvíkinga að fylgjast með þessu í framtíðinni þegar þetta verk verður komið upp
Og ég sakna þess enn og aftur og óska eftir því að borgarfulltrúin upplýsi alþjóð það hver rekstrarkostnaðurinn á þessu verki á ári áætlaður. Ég óska meirihlutanum til hamingju með þetta vonlausa verkefni sem fyrir höndum, því að ég eins og fleiri héldum að við værum með vitlausa mánuð uppi þegar fréttir fóru að berast af þessu, því að ég get sagt það fyrir hönd margra að það héldu flestir að það væri komin 1. apríl. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvara öðru sinni. Næstur mælendaskrá Páll Bartósek, borgarfulltrúi. Forseti, ég kem hingað upp til að tala tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að auka sýninga listaverka eigna Reykjavíkurborgar í skólum og svona svo ég afhjúpi sögulokin, eða þess að eins og ég legg til að þau verði, þá legg ég til að besta ráð borgarinnar, menningar, íþrótt, tómstundaráð, taki þessa tillögu til umferðar og til sín og fjalli hana á þann góða hátt sem hún á skilið. Og mér langar aðeins að fara nokkrum orðum af hverju ég held að það sé skynsamleg nálgun á þetta ágæta verkefni sem hefur komið hingað upp áður og verið lagt til í borgarkerfinu fyrst á minn 2015. Þannig að kannski liggur ekki á að afgreita þetta akkurat á þessu fundi, frekar að við gerum það bara vel og tökum það á umræðu sem þessi hugmynd á skilið. Örsnögt áður en ég fer dýpra inn, þá langar maður að segja hvernig staðan á þessum málum nú þegar, að vegna þess að af flestir tillögum það mætti kannski ímynda sér að það væri ekkert í gangi í þessum efnum, en tillöguflytjendur vita væntanlega að það alls ekki svo. Og ég get glatt borgarfulltrúa með því að við höfum þegar aflað nokkuð ítarlega upplýsingar frá listasafni Reykjavíkur það hvernig þessum málum, bæði útleigu og listaverkum og síðan fræðslumálum háttað, og þau verða þá lögð fram í formi minnisblaðs á næsta fundi menninga, íþrótta og tómstundaráðs ásamt öðrum hlutum sem nauðsynlega í þessari umræðu. En það þetta þannig að nú þegar talsvert heimsóknir grunnskólanemenda inn á söfn borgarinnar. Mér skilst að það sé það bil 10.000 ár hvert og eru nemendum að kostnaðarlausu þó svo að skólarnir þurfa að greiða fyrir samgöngunar til og frá listasöfnun. Og það þetta líka ákveðin hugmyndafæra kostur, og það sé gott að nemendur fari á staðinn og skoði verkin í því umhverfi sem það sem einhverja fræðslu, það sem geta fengið fræðslu frá sérfræðingum þau. Í öðru lagi þá þegar eitthvað það að verkin séu leigð út til stofnana á vegum borgarinnar og annarra félagsamtaka eða stofnana á vegum ríkisins. Samkvæmt tölfræði sem ég hef undir höndunum þá var punktstaðan til dæmis þannig að það eru 474 verk í útleigu af þeim tæplega 17.000 sem safning Reykjavíkur, Listasafns Reykjavíkur telur. Þannig auðvitað má færa rök fyrir því að ætti að gera meira af því, en við þurfum bara að taka þá umræðu í einhverju samhengi, og þar af eru verk á vegum stafnsins í leigu í 7 skólum. Það 27 verk með þær tölur sem ég fengi og verða að laga fram þá fundi menningar, íþrótta og tómstundaráðs næst að við tökum þetta mál fyrir. Og það eru reglur útleigu verk á vegum listasafnsins sem ég hef fengið sent, og það fjallað verð, og það verðskráð fyrir útleigu verki og ýmsar aðrar hluti sem ætti að ræða. Við getum þá rætt hvort okkur við teljum að það sé hægt að gera einhverjar tilslakanir á þessum reglum, eða hvort það sé eitthvað í reglunum sem gera verkum að útleigan sé ekki jafn mikil og einhver hefðu viljað. Þannig að sjálfsagt að ræða þau mál, vegna þess að það ekki þannig að sé ekki hægt að leigja út verk í dag, en kannski líta menn svo á að það sé eitthvað í umhverfinu sem gera verkum að sé ekki nóg mikið gert af því. Nú, í þriðja lagi þá langar mig að nefna það að það til svona verkefni sem heitir flakkarar, eða svona flökkusýningar, sem svona pakki sem grunnskóla geta fengið leigðan með ákveðin verkum á vegum safnsins, og þá það leigður í 2 til 3 vikur ásamt ákveðnum
fræðslupakka og þetta hefur verið nýtt. Mér er sagt að í vetur þá hafa sko flestar vikur ársins verið svona sýningar í gangi í einhverjum af grunnskólum Reykjavíkurborgar og ríflega 60 kennarar hafa fengið fræðslu möguleika notkun þeirra í starfi, þannig að aftur þá er eitthvað í gangi tengt svona í anda þess sem tillöguflytjendur leggja til þessi gert. Þannig að hugsanlega mætti velta þess fyrir sig hvort við getum ekki bara samþykkt tillögurnar og sagt að við séum þegar að gera þetta, en ég held að það færi betur á því að við fáum þá bara dýpri umræðu rauninni, hvort að við viljum einhvern veginn fara miklu meira í þetta eða hvort við teljum að umgjörðin eins og hún sé næg nú þegar. Vegna þess að sko það er auðvitað þannig að skólarnir, og við viljum auðvitað þannig að skólarnir sjálfir hafi eitthvað frelsi það að taka þessa ákvörðun að fá til sín verk og fá til sín fræðslu eða gera það ekki. Og öðrum kosti þá þarf auðvitað líka, og við þurfum það sem ábyrgt stjórnvald að meta svo, ef að hugmyndin hér að gefa í af einhverju stærðagráðu, þess að við viljum að það séu ekki 500 verk í útleigu hverju sinni heldur 5.000, þá náttúrulega kallar það hugsanlega talsverðan allavega einhverja kostnað, get ég ímyndað mér, og það er bara eðlilegt að leita þá eftir spurningum hjá Listasafni Reykjavíkur hvað slíkt myndi kosta ef við ætlum að fara einhvern verulegan gera verulega breytingar á umfangi þessar útleigu, og samanskapið ef við ætlum að gera verulegar breytingar á umfangi þessa flökkuverkefnis, hvað slíka kostnað slíkt með hafa för með sér, og þá getum við eftir atvikum reynt að forgangsraða inn á næstu fjárhagsáætlun gerð. Þannig að góðu ásetningi einum þá er ég með málsmeðferðar tillögu að þessari ágætu tillögu sem vísa til málsmeðferðar hjá menningar, íþrótta og tómstundaráði, og ég ætla að lesa upp bókun með leyfi forseta frá meirihluta. Í gildi eru reglur styrkja á vegum, þetta er ekki rétt bókun, ég er að vísa hér í aðra bókun sem kemur síðar. Ég er hér með bókun þetta mál sem er með leyfi forseta. Rétt er að koma fram að nú þegar eru verk Listasafnsins til sýnis í mörgum grunnskólum borgarinnar og stofnunum borgarinnar, og þá býðst skólum að fá svokallaðar flökkusýningar að láni í 2-3 vikur ásamt fræðslupakka sér að kostnaðarlausu. Frá skólabyrjun í haust hefur flökkusýning verið út í skólum flestar vikur og líflega 60 kennarar fengið fræðslu notkun þeirra í kennslu. Ef ætlum að gera verulega breytingar á umfangi verkefnisins er rétt að leita faglegar umsagnar Listasafnsins, leggja mat á kostnað og eftir atvikum skoða máli í tengslum fjárhagsáætlunar gerð. Því þykir rétt að vísa tillögum til menningar, íþrótta og tómstundaráðs þar sem slík vinna getur farið fram. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi beðið að veita andsvar og er það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er fagnaðarefni hversu vel er tekið í þessa tillögu. Tillagan er einmitt kannski hugsuð þannig að það sé gott samstarf á milli Listasafnsins og skóla- og frístundasviðs eins og ég kom inn á áðan, og eins og kom fram í minni ræðu áðan þá er Listasafn að gera marga góða hluti með flökkusýningunni og með sérstökum sýningum á sínum söfnum sem eru kennslumiðar fyrir grunnskólanemendur og leikskólabörn. Ég sé þetta verkefni svona frekar sem útvíkkun á því og meira svona þannig að við séum að virða svolítið sjálfstæði skóla, að við fáum meiri list út í skólana á forsendu kennarana, forsendu nemendana, og að börnin fá að upplifa listina kannski á hverjum degi með því að hafa eitthvað fallegt listaverk fyrir augum, og við séum þá kannski að koma til móts við þessar kenningar eins og ég nefndi áðan, Immanuel Kants og fleiri, þar sem að börnin fá að upplifa listina á eigin forsendum. Við eigum þessi verk, við þurfum ekki að kaupa þau, við þurfum bara að koma þeim upp á kjallurunum, dusta þeim rykið eins og einhver sagði hérna áðan og leyfa fleirum að njóta og leyfa fleirum að sjá. Þannig ég fagna því ef að þessi tillaga fer til frekari vinnslu inn í menningar og íþróttaráð. Eins og framkom í máli mínu áðan, þá hefur Listasafnið verið að þróa sína starfsemi. Hún hefur til dæmis verið að taka tæknina í sínar hendur, nýta farsíma, setja einhver númer við verkin þannig að gestir safnsins geta hringt í ákveðin númer
og fengið einhvern listfræðing til þess að segja sér verkið, síðan geta nemendur tjá sig verkið. Þessa tækni getum við kannski líka bara tekið út í skólana. Þannig að við séum í svolítið framþróun þegar það kemur að menningar og lista uppeldi. Ég held að það veri bara öllum til góða, en ég þakka fyrir góðar undirtektir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði hér að blanda mér í umræðuna tillöguna listaverk í skólum. Tillögu sem er góðra gjalda verð og mér finnst markmiðið vera klárlega mjög jákvætt. Það er að auka áhuga nemenda á menningu og listum. Það má tengja þetta vel við nýju menntastefnuna sem við erum að innleiða einmitt þessar mundir, eða hefja innleiðingu á öllu heldur. Þar er einmitt talað það að við viljum tryggja börnum jafnari tækifæri og aðgengi að fjölbreyttu list og verknámi, og þetta er það tilgangurinn vantarlega ekki bara að auka áhuga þeirra, heldur líka að tryggja það sé ákveðin tenging við það sem gerist í skólastarfinu. Og aðferðin sem hér er lögð til er að það veri gert með því að gera listaverka eignina hjá Listasafni Reykjavíkur sýnilegri í skólum borgarinnar. Með öðrum orðum vantarlega að hengja upp málverk og myndir í skólunum. Auðvitað verði ég að halda því til haga að það tryggir í sjálfu sér ekki neitt að hengja upp myndir. Það tryggir ekki áhugi nemenda á menningu og listum aukist. Getum ekki útilokað það að einstökum nemendum finnist þessar myndir fornfálegar í einhverjum tilvikum, óáhugaverðar, dauðyflislegar, einfallega ljótar. En flestir hafa skoðanir á list í almannarýmum eins og dæmin sanna, og við höfum farið yfir meðal annars á þessum fundi, og umræðan ekkit endilega fallegu fuglasöngur eins og mann þekkja. Kannski er líklegast að flestir láti sér fátt finnast, labbi bara fram hjá þessum ágætu myndum og taki jafnvel ekki eftir þeim, nema að við tryggjum það innmitt eins og kemur fram í tillögunni að það sé örugglega unnið í samráði við skólana sjálfa, við skólastjórana og kennarana, og menn passu upp á þessa tenginga við námsefnið, við það sem að börnin er að fást við, út frá efni verkana, út frá höfundum þeirra, út frá því sem að kannski þeim samtíma sem að verkin eru að spretta upp úr og unnin með. Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, farið vel yfir að það er heilmikið gert í þessu efni, þannig að mér finnst alveg borðleggjandi að við leggjum mat á þá reynslu. Hverju teljum við að til dæmis þessar flökkusýningar hafi skilað sem að mjög margir skóla eru að nýta sér, og áðurum við ákveðum að gera meira af því sama. Ég held að það sé augljóst ef við meinum eitthvað með tillögunni að hún getur kallað á einhvern viðbótar kostnað, hversu mikinn þarf að eiga sér stað skoðun á í menningar, íþrótta og tómstundaráði, og þess vegna styð ég það að tillögunni verði vísað þangað. En margt gott í henni sem við eigum að nýta okkur. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég styð báðar þessar tillögur að gera listaverkaeign Listasafns Reykjavíkur sýnilegri og tillögun að meta raunhæfni og rekstrarkostnað vinningstillögunar almenningslistaverk í Vogabyggð, en varðandi tillögun að gera listaverkaeign Listasafnsins sýnilegri þá langaði mig bara að forvitnast aðeins svona með fyrirkomulag á því þegar að skólar og stofnanir koma upp listaverkum frá Listasafninu, hvort að stofnanir borgarinnar taki þær þá til leigu eða hvort það sé einfallega skráð einhvers staðar hvar verkin sé hverju sinni innan borgarinnar, af því ég var bara aðalega að spá í hvernig þetta einhvern veginn er allt sett upp innan þá svona ólíkra fjármagnsliða ef það er þannig að það er tekið til leigu, og hvort það væri þá ekki bara einfaldast að einhvern veginn halda svona skrá utan hvar verkin eru hverju sinni. Þannig að já, forvitnast með þetta fyrirkomulag. Hvað varðar umræðum list í almenna rými og hlutverk borgarinnar í listgreitingu borgarlandsins, þá styð ég að sjálfsögðu list í almenna rými og borgin styðji við listgreitingar, en það svona svíður fyrir marga að heyra því að verðist vera lítið mál að hrinda slíku í framkvæmd og verja talsverðum fjármunum í slíkt, að meðan það verðist vera erfiðara að
svona hrinda alls konar grundvallar þáttum í framkvæmd og þar með húsnæðismál og aðgengi að húsnæði á viðráðanlegu verði, tryggja lágmarkslaun borgarinnar, dugi til framfærslu, tryggja sem besta þjónustu í almenningssamgöngum, en nýlega heyrðum við fréttir af því að það ætti að skera niður í þjónustu strætó. Það hefur komið fram að borgin innheimtir innviðagjald af lóðarhöfum og hluta því fari í listskreitingar og við sósíalistar við svona teljum eðlilegra að borgin beiti sér fyrir því að koma útsvari á fjármagnstekjur svo að fjármagnseigendur greiði þá í sameiginlegan sjóð okkar allra eins og launþegar gera og svo við getum byggt upp fallegt og gott samfélag því ég trúi því að við getum virkilega gert bæði, tryggt grunnþarfir allra borgarbúa og stutt við listskreitingu borgarlandsins en til þess tel ég að við þurfum að fá fjármagn frá þeim ríku eins og ég hef oft hér lagt áherslu á og inn í borgarsjóð sem að nýta innviði samfélagsins alveg til jafns á við okkur hin, þannig að við svona teljum eðlilegra að borgarsjóður með þá þessu framlagi fjármagnseiganda sem nú skortir, myndi fjármagna innviði samfélagsins. Hvað varðar það að meta vinningstillöguna þá tel ég að mjög mikilvægt og sérstaklega svona í ljósi þess að kostnaðaráætlanir hafa farið langt fram úr áætlunum í ýmsum verkum, þannig að það er að meta þetta rekstrakostnað og raunhæfni. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Páll Bartósek, borgarfulltrúi. Forseti, ég kem hérna fyrst og fremst þess að bregðast við þeim spurningu sem beint var kostnað eða verð, hvort að viðkomandi stofnanir greiði fyrir það að leigja verk og svo ég hef hérna aðganga reglum útlegu listaverkefni Reykjavíkur sem borgarfulltrúi getur fengið aðgang að og til dæmis þá leiga fyrir olíumálokkur að höggmynd 8.800 krónur á ári þegar að stofnana við borgarinnar en það örlítið hærra 14.300 þegar að ræða fyrirtæki eða stofnanir utan Reykjavíkurborgar og þess utan þá þeim aðilum gert að vátryggja verkin. Þannig að svona þegar ég lít á þessa verðskrá þá get ég nú ekki sagt að hún eigi að vera mjög hamlandi þegar kemur að því að stofnanir fyrirtæki leigi verk en kannski þekkja menn þetta ekki. Persónlega finnst mér allt í lagi upp á bæði skráningu og eitthvað gegnsæi og að það sé eitthvað málamyndagjald sem greitt fyrir útlega verkið, einfallega að dekka þann umsýslukostnað sem að slíku hlýst. En þetta allavega slíkar reglur til og þær eru nokkuð gegnsæjar. Þannig að já, það greitt verð og það mismunandi verð milli annars vegar fyrirtækja og stofnana borgarann og annara og reglurnar eru hér. Páll Bartósek, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og ég vil beina þeirri spurningu til forseta að tækist mér ekki að ljúka alveg máli mínu, hvort ég fái þá aftur að koma upp og spjalla aðeins meira, en það vil svo vel til að því mér langar að ræða aðeins list í almenningsrými og þá fyrst og fremst list í hinu eiginlega borgarrými, það er að segja rýminu milli húsana og þó að list líka í almenningsrými bygginga sé líka mjög merkilegt og mér líst ágætlega þessu umræðu listaverk í eigu Listasafns Reykjavíkur, hvort að það geti ekki farið ennþá meira en nú út í skólana og því að við tölum listin í húsum að þá man ég alltaf eftir því þegar ég fór inn í Búnaðarbankann í Austurstræti 5 held ég, þar var alveg geggjað verk eftir Jón Engilberts sem heitir Vorgleði og það var fólk að fagna vorunu og þar á meðal kona sem var upphaflega allsber en listamaðurinn var síðan fenginn til þess að mála svona blæjur yfir hana af því að nektin þótti ekki heppileg í þessu rými. Þannig að það ekki alveg nýtt að nektin fari fyrir brjóstið á einhverjum. En það sérstakt ánægjuefni að fá smá tækifæri til að ræða list í sjálfu borgarlandinu vegna þess að
Listasafn Reykjavík hefur ákveðið að árið 2019 verði helgað list í almannarýminu og ég ætla aðeins að koma inn á það hér á eftir, hvernig það allt á að fara fram, en mér langar aðeins svona að því að við höfum tækifæri til þess til að aðeins að fara svona yfir stöðuna og að því veit við erum öll sammála um það hvað borgin væri miklu fátækari án listar í opinberu rými. Ég nefni Vatnsberann sem komin hérna á hornið á Lækjargötu og Bankastræti. Ég nefni hið frábæra verk Gerðar Helgadóttur í Tollhúsinu við Tryggvagötu. Eitthvað hefur það nú kostað á sínum tíma, alveg ótrúlega stórhuga verk. Nú líka auðvitað Þúfu og Ólafur Nordal. Ég veit að það verk kostaði 10 milljóna og það þarna stöðugs viðhalds. Í því tilviki var það einkafyrirtæki, Lóðarhafið sem að borgar, nefnilega HB Grandi og eftir því sem ég best veit eru þeir mjög stoltir af að hafa sýnt þann mikla metnað að kosta það verk og það var eftir samkeppni listamanna, það var Ólafur Nordal sem stóð fyrir því, við þekkjum auðvitað öll skúlptúra Sigurjóns Ólafssonar, við þekkjum óþekkta embættismannin eftir Magnús Tómasson sem hérna rétt hjá og talandi Ólafur Nordal, þá það líka geirfuglinn Málmsteypti í fjörunni í Skerjafirði sem dásamleg stytta og svo það slípuðu steinarnir, hann Sigurðar Guðmundssonar hérna við grjótgarðinum meðfram Sæbraut, það komin eins konar skúlptúrgarður á þessari ræmu meðfram Sæbraut og sjónum. Það til að mynda hið frábæra verk Íslandsvarðan eftir Jóhann Eiffels og mikið var það gott að borgin skildi ákveða það fyrir skömmu síðan að kaupa þetta verk. Ef ég man rétt að þá hafði borgin verið með það í láni í nokkur ár en ákvað síðan að kaupa þetta verk og ég tel að það hafi verið rétt kaupa þetta flotta verk eftir framsækin og frumlegan og einstakan listamann. Við eigum nefnilega að borga listamönnum fyrir verk sín og við eigum að borga listamönnunum líka fyrir vinnu sína. Það verður alltaf lengi tíðkast svo hugsun að listamennir eigi bara að vera heppnir að fá að sína, að vera með verk sína einhvers staðar, en auðvitað að borga þeim sérstaklega þar að Listasafn Reykjavíkur biður þá sína hjá sér. Því að það hefur verið þannig að það hafa allir fengið borgað nema listamennir. En það var samþykkt, ef ég man rétt, í lok árs 2017 í borgarstjórn að þeim listamönnum sem eru búið að sína í Listasafni Reykjavíkur og það svo sannarlega almenningsrými, yrði borgað fyrir vinnu sína. Ég fagna því og reikina því að hafa átt þátt í því. Svo þetta sólfarið hans Jóns Gunnars Árnasonar, það dregur til sín 100 ferðamenn á hverjum einasta degi ársins. Það orðið eins konar tákn fyrir Ísland, birtist víða í tímaritum og dagblöðum sem einmitt Íslands tákn og það má nefna þetta líka Imagine Peace Tower eftir Yoko Ono og áfangar eftir Richard Serra út í Viðey og svo má kannski líka nefna verkið sem flaut á tjörninni sem var annarkvort tipp eða pulsa, ég veit ekki hvort það var, ég veit ekki hvort að borgin hafði nokkuð með það að gera en það minnur okkur það að það þarf ekki endilega að vera borgar yfirvöld sem að skipuleggja alla hluti, list í borgarrými getur líka verið eitthvað sem að bara einhverju listamenn bara gera og spyrja engan leyfis. Það þarf líka að vera smá anarki í hlutunum og þannig að það var alveg frábært og svo vil ég líka nefna svona hluti eins og Hnitbjörg Einars Jónssonar. Það bara eitt flottasta safn í heimi að mínum mati, með symboliska list frá árinu 1900 og auðvitað Ásmundarsafn. Þannig að það ekkert smávegi sem að myndlistamenn sem hér til umræðu hafa fært okkar samfélagi og ég veit að það allir mjög þakkláttir fyrir það. En ég ætla aðeins að koma hérna rétt og eftir að merkilegum kafla sem að í aðalskipulag Reykjavíkur 2010 og 2030. Það sem fjallað hlutverk listar í nýrri uppbyggingu Reykjavík, að mér langar rétt aðeins að fara í sögulega samhengi, af því það áhugavert. Það þannig að fyrsta listaverkið sem var reist á Íslandi og í Reykjavík, það var sjálfsmyndina Bertel Thorvaldsen sem að borgarstjórnin í Kaupmannahöfn gaf Íslendingum í tilefni 1000 ára byggðar í landinu og var sett upp á stall á Austurvelli 1875. Dálítið merkilegt að næsta stytta sem var reist, næsta listaverk sem var reist í almenningsrýminu var líka stytta af listamenni, Jónas Hallgrímsson, hérna á horninu við Amtmannsstíg og Lækjargötu
og það sýnir kannski þessa hugmynd þá hvað listamenn áttu eða spiluðu stórt hlutverk kannski aðeins í anda rómantísku stefnunar í samfélaginu. Listamenn á hverju vegna þess að þeir hafa einhverja sýn, þeir hafa ímyndunarafl og samfélagi þarf á slíku fólki að halda. Og þess vegna er svolítið merkilegt hvað í raunin okkar samfélag gerði listamönnum hátt undir höfði í sínum fyrstu skrefum til þess að vera borg með list í almenningsrými. En síðan liðu tímar og þessum listamönnum var skutlað út í Hljómskálagarð eitthvað þangað og í stað þeirra komu stjórnmálaskörungar, Hannes Hafstein, Jón Sigurðsson og líka danski kóngurinn Kristján IX og Ingólfur Arnarson, þeir eru nú reyndar tveir ekki stjórnmálaskörungar kannski. En það sýnir bara tímarnir og samfélagið kalla á nýja tegund og list á hverjum tíma og síðan líður tíminn, hann líður einhvern veginn alltaf og löngu síðar og þá spilaði eða söng spilverk þjóðana styttur bæjarinn sem enginn nennir að horfa á. Hvernig var þetta aftur? Grey stytturnar aleinar upp á stöllunum og þann þróð tók maðurinn nafni Jón Gnarr upp á vegg sínum í maí 2010 muni þetta rétt og gaf út á yfirlýsingu fyrir kosningar að honum finnst eiginlega alla stytturnar í bænum hundleiðinlegar, það var allar á einhverju köllum í lafafrökkum sem að héldu á einhverju hægri hendinni. Og hann benti á að helmingu mannkins, eða rúmlega það, mun vera kvenfólk. Þannig að hann gerði það tillögu sinni að Vatnsberinn, sem kona, yrði fluttur Röskjuhlíð og í miðborgina. Það var gert og ég held að allir séu ofboðslega ánægðir með það, þó það væru vissulega efasemdaraddir og jafnvel óánægjuraddir. Og nú ætla ég að spyrja forseta hvað ég á mikið eftir, ég rétt að tala með heitan hérna. Ok, þá ætla ég að koma aftur til að halda áfram með söguna en ég ætla aðeins að geta þess að sá sem að gerði Vatnsberann var auðvitað Ásmundur Sveinsson sem sá listamaður sem örugglega langt flest listaverk í Borgarlandi Reykjavíkur og hann kemur með nýja tíma þeirleiti að hann sá fyrir sér að listamaðurinn eins og hann sem að vera gera höggmyndir ætti að vera með sín listaverk úti við stræti, gatnamót, torg og garða. Hann hafði engan áhuga á list sem var lokuðun og söfnum, heldur ætti listin að vera fyrir alla sjáanleg í borginni og hann var sammála Jón Gnarr að því lit, hann segir þetta í Morgunblaðinu, held ég strax 1925 og honum leiðist einhverju montnir bronskallar upp á stöllum. Þannig að hann kemur allt aðra tegund af list en því miður varð sagan á bak við Vatnsberann sem ég ætla aðeins að rekja hér í ræðu númer 2 fekk á sig mjög leiðinlegt yfirbragð vegna mikilla fordóma gagnvart því sem að var kallað nútímalist þegar listin var að breytast úr því að vera algjörlega hlutbundin í því að fá meira óhlutbundi form, öðrum orðum að fara meira út í abstrakt list og hvað á ég mikið eftir núna? 14 sekúndur, ok, þá ætla ég að gera hvíld á máli mínu, taka mig pásu og kem þá aftur upp þegar forseta þóknast. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti, góðu borgarfulltrúar, þar sem borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson sat í þessari dómnefnd listaverki Pálma, þá væri kannski fróðlegt að fá að vita frá honum hvaða skoðun hann hefur á því að það sé verið að leggja hér tillögu fram í dag sem á að meta raunhæfni listaverksins. Ég hefði haldið að dómnefndin hefði átt að ljúka því verki og í rauninni fáránlegt að þessi tillaga skuli vera lögð hér fyrir í dag. Eins vil ég fá svar frá borgarfulltrúanum hvort að honum finnist það virkilega í lagi að innviðagjaldi sem lagt á Vogabyggðina mun þýða það að listaverki Pálmar mun kosta hverja íbúð í því hverfi 100.000 krónur. Finnst honum það í lagi? Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, listasöfn bjóða upp á svokölluðu flökkusýningar hérna til kynninga fyrir skólakrakka og það flott en þetta náttúrulega takmarkað framboð og þetta höfum við aðeins rætt í menningar, íþrótta og tónlistarráði sem mjög gott og en þessi tillaga sem að Sjálfstæðisflokkurinn lagði hér fram segir að skólar og þá kennarar fái frjálsari hendur með að velja verk og nýta í kennslu eða fái svona frjálsari hendur með það. Nú eins og Marta Guðjóns borgarfulltrúi kom inn á líka mikilvægt að prýða skóla með fallegum verkum til meðal annars að kynna börnum listmenningu og menningarsögu og því má segja að það sé mikilvægt að list almennt verði gerð sýnilegri í skólum og stofnunum borgarinnar og rauninni verði ekkert eftir þess að bíða. Nú, Pavel Bartósek kom hérna inn á að koma þessari tillögu til meðferðar inn í menningar, íþrótta og tónlistarráð sem ég held að sé bara ágætismál að sé gert og þetta þá farið þangað. Og það rétt eins og hann sagði líka, við höfum aðeins rætt undanfarið þessar flökkusýningar í skólum. Þannig að ég styð það að þetta fari inn í menningar, íþrótta og tónlistarráð þessi til meðferðar. Nú varðandi svona list í almenningi, ef við getum orðað svo, þá held ég að við ættum líka að hafa í huga þegar við erum að skoða þetta að listin fari meira út í hverfin, það svona, skulum segja úthverfin og þar verður komið fyrir listaverkum, þessum högglistaverkum. Það mörg pláss þar, maður séð í sumum sveitarfélögum þar sem þetta sett í hringtorg og þetta blasir við og ég held að þetta bara til að svona aðeins að gera þetta allt sýnilegra og fólk vennist í að horfa á einhver listaverk. Þetta mikilvægt að kynna listina og því sem að henni fylgir og ég hef nú svo sem verið mjög hlynntur því að í hverju hverfi sé verði svokallað menningarhús þar sem að ýmislegt verður hægt að bjóða upp á sýningar og svo framvegis og ég horfi nú sérstaklega til Úlfarsdalsins þar sem þessi konsept sem þar og hef sagt það áður það sem sem sagt nokkur svona menningarmiðstöð hverfisins sem verið núna í uppbyggingu að einhvers konar svoleiðis verði í rauninni í hverju hverfi. Nú varðandi þessa vinningstölu þarna í Vogahverfi að þá held ég að það nú fyrst og fremst bara taktlaust að koma með þetta á þessum tíma í kjölfar allar þessar umræður sem búin að vera út af Nauthólsvegi 100 þá var þetta bara óheppilegur tími og mjög taktlaust að koma með þetta. Má ekki meira með segja með það í bili. Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, takk fyrir það. Þannig að 1949 að þá ákvað Fegrunarfélag Reykjavíkur og formaður þess félags var engin annar en Gunnar Thoroddsen sem sjálfstæðismaður. Hann var borgarstjóri. Hann var formaður Fegrunarfélagsins og þá var verið að breikka Lækjargötuna. Fegrunarfélagið undir hans stjórn kemur fram með þá tillögu að búa til almenningsgarð fyrir neðan Bernhöftstorfuna sem átti að teygja sig suður í það sem nú heitir Mæðragarður og ég held alveg suður að Fyrirkirkjuvegi. Og þar í hotninu á Lækjargötu og Bankastræti skildi vera vatnsberinn eftir Ásmund Sveinsson. Þetta var ákveðin stuðningsyfirlýsingu Ásmund Sveinsson sem að eiginlega helgaði borginni alla starfskrafta sína, alla sína ævi vegna þess að hann hafði orðið fyrir mjög grófum árásum ásamt öðrum framsæknum listamönnum frá formanni menntamálanefndar sem þá var snemma á 5. áratugnum, sá hétt Jónas Jónasson og var kenndur við Hriflu, sem að talaði úrkynjaða list og
og hélt því fram að þessi listamenn væru að þiggja aðstoð, opinbera aðstoð, en þökkuðu fyrir sig með því að framleiða ömurlega list sem að engin Reykvíkingur vildi sjá. Og því miður var þetta tekið upp í umræðunni þarna kringu 1949 að því að það upphófust mjög gróf skrif í bæjarblöðin þar sem að því var haldið fram að vatnsberinn væri svo hryllileg afskræming manns líkamanns að hann mætti aldrei sjást í opinberu rými í borginni og því miður að þá beygði bæjarstjórnin sig þá eða borgarstjórnin sig þá fyrir kallahávaðanum, ef ekki bara kalla þetta kallahávaða, því það var það svo sannarlega. Og þannig að styttunum var skutlað heim til Ásmundar og var þær í túnin í honum í 20 ár, þangað til að Geir Hallgrímsson hafði manndóm til þess sem þá var orðinn borgarstjóri að finna styttunni stað í Öskjuhlíðinni, þar sem hún truflaði þá væntanlega engan. En þetta sýnir líka að tímandi breytast og auðvitað myndlistin og allt það breytist með og þá ætla ég aðeins að koma inn á það að sem ég nefndi hér áðan að já, tímandi breytast og við sjáum það líka á þessum verkum sem ég nefndi, Þúfan, Slípuðu steinarnir hans Sigurðar Guðmundssonar, líka Svarta keilan sem hér á Austurvelli og fleiri slík verk, að þetta auðvitað gjör ólík verk þeim sem voru framleitt hér og sköpuð á fyrir hluta aldarinnar. Við erum ekki lengur, það ekki lengur verið að búa til styttur upp á steini, heldur eru listamenn við í borgum, miklu meira að búa til einhvers konar umhverfislistaverk eða listaverk sem eru hluti af hönnun húsa eða borgarkörfa. Frægasta dæmið auðvitað Hjúpurinn utanum Hörpu eftir Ólaf Elíasson. En nú komið að kaflanum í aðalskipulaginu sem ég myndist á, sá heitir Borg fyrir fólk og það lögð áherslu á lífsgæðin í borginni, ekki síst í almenningsrýminu milli húsana, hinu eiginlega borgarrými og tilhugum gatna og torga, garða, útivistarsvæða, því allt þetta hefur áhrif á öryggi og líðan okkar eins og segir í kaflanum. Og svo segir með leyfi forseta, æskilegt að auka veg skapandi lista við framkvæmdir og mótun umhverfis. Mikilvægt að listrænt framlag fléttist inn í undirbúning verklegra framkvæmda og sé þannig að hluti af skipulags- og hönnunarferlinu. Og nákvæmlega þetta grunnurinn að þessu að fara af stað með bæði að gera samninga við lóðarhafa þarna inn í Vogabyggð, það verður líka í Kirkjusand og við Barónstíg, innviði og þar með listaverk að lóðarhafar taki þátt í það að borga það allt saman, en ég tel þetta ofboðslega merkilega og mikilvæga samninga. Og ég ætla aðeins að fara yfir að þið hefur nefnt hérna að þetta verk Pálmar sem að dómnefndin komst að var í besta verkið og þá var það auðvitað alveg óháð tímanum. Auðvitað hefði ég geta reynt að segja, þetta mun komið sér fælega illa fyrir okkur í meirihlutanum eða illa fyrir okkur í samfylkingunni, illa fyrir mjög persónulega. Þetta ferli sem að fór á stað fyrir síðustu kosningar og hafi verið fráleitt einhvern veginn að koma slík rök inn í þennan frábæra hóp. Maður verður bara að standa við það sem maður ákveður og ekki vera hræddur við æsing. En það var þannig að undir lok síðasta kjörtímabils að þá samþýddi borgarstjórnin að það yrði haldin alþjóðleg samkeppni útilistaverki nýrri Vogabyggð. Ólöf K. Sigurðardóttir, forstöðumaður Listasafns Reykjavíkur, sá skipulagningu hennar í samvinnu við Samband íslenskra myndlistarmanna. Ólöf var jafnframt formaður forvaldsnefndar í 2 þrepa samkeppni, 160 listamenn, hvorki meirinn að minna, alls staðar á heiminum sýndu áhuga. Forvaldsnefnd valdi 8 listamenn og þá var skipuð ný dómnefnd og í henni voru listamennirnir Ólöf Nordal, Ragnhildur Stefánsdóttir og Baldur Bragason, þau 2 síðan nefnd skipuð af SÍM og Signý Pálsdóttir sem að starfaði hér lengi að menningamálum í borginni og ég hafði verið formaður umhverfis- og skipulagsráðs og sýnt þessum málaflokki mjög mikinn áhuga og satt að segja talsveit skrifa mikið myndlist í opinberu rífi, meðal annars heilan kafla í nýrri bók sem að ég vona að borgarfulltrúar hafi lesið Ásmund Sveinsson. Sú bók, kaflinn sem ég skrifaði heitir Listamaðurinn sem helgaði borginni líf sitt.
Dómnefndin leitaði álits hjá sérfræðingum, svo ég endurteki það, að byggja gróðurhús á þessum stað, gróðurhús af þessu tagi, sívalna turna, og niðurstaðan var svo að það væri hægt. Sömuleiðis var spurt það, eins og ég sagði áðan, hægt að rækta pálmatré við þessar aðstæður? Svar sem við fengum frá sérfræðingi, ég held frá Landbúnaðarháskólanum, var já, það er hægt. Og það var til þess að á endanum að dómnefnd kaus eða ákvað það að þetta verði það verk sem að hún veldi. Og auk þess lagði hún til að verkið, þó þá kom í ljós að þeir var nafnleynd, að listamaðurinn var Karin Sander sem er þekktur þýskur listamaður, og auk þess lagði dómnefnd til að verkið Endless Lamppost eftir danska listamenn sem kallaði sig A-kassen yrði keypt. Og bara rétt að lokum ég var spurður, það var nefnt í ráðinu verið að fá að svara þessu forseti, hvernig var með laun til dómnefndar, auðvitað fengu dómnefndar menn greidd laun fyrir sína fundarsetur, ég hins vegar afþakkaði laun, áleit þetta að vera hluta minni vinnuskyldu að sitja í þessari nefnd, og jú, ég held að þetta hafi verið rétt, það eru lóðarhafar sem að borga í raunin og endanum, og ég auðvitað styðji þessa tillögu að þetta verði farið fyrir umhverfis- og skipulagssvið, annað væri ábyrgðarleysi. Þannig að ég bókstaflega tek undir það og legg það til að það verði farið í eins konar raunhæfnismat á þessari tillögu sem að tekur þá væntanlega líka til rekstrarkostnaðar. Pálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, veitir andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það samræmist engan veginn tillögum stjórnvalda hagkvæmt húsnæði að listaverkið Pálmar muni hækka hverja íbúð 100.000 krónur. Þetta er gjörsamlega óforsvaranlegt. Ég spurði borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson að því áðan og hann hefur ekki svarað því enn hvort að honum finnist þetta vera ásættanlegt. Það er það ekki. Íbúðarkaupendum finnst það ekki. Þeir sem eru húsnæðislausir finnst það ekki. Við erum að hækka hverja íbúð í Vogabyggð 100.000 krónur vegna þessa listaverks. Hefði ekki verið skynsamlegra að skoða málið og taka þá ákvörðun að fara aðeins hægari sakirnar heldur en að velja listaverk upp á 140 milljónir sem að íbúðargreiðendur þurfa á endanum að greiða fyrir? Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar, svarar það andsvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Guðjónsdóttir, mér finnst þetta ekki mikið, eitt bílastæði sem ég hef aldrei heyrt borgarfulltrúan kvarta undan kostar cirka 3 milljónir og þau eru all mörg þarna á þessu svæði. Þannig að mér finnst þetta sem er dapurt að heyra eftir þessa sögu sem ég hef búin að rekja það hvernig var tekið hér á móti sumum listaverkum í sögunni. Að borgarfulltrúin skuli vera með þetta. Við vitum það að borgarfulltrúin var á móti því að það er keypt verkið Íslandsvarða eftir Jóhann Eyfelds og fór að tala gatnahreinsun í staðinn. Ég man það líka að þegar var að verða að safna fyrir kirkjuorgel í Hallgrímskirkju, þá fóru einmitt ýmsir að tala það að þetta veri skandall að þetta gefi þetta fátæku fólki. Þú getur alltaf komið með svona ræður, þú getur alltaf útilokað allt í lífinu sem að ekki eitthvað svona brýnustu nauðþurftur. Þannig ég hafna þess alveg. Ég hafna því líka að þetta muni hækka verð á íbúðum 100.000. Þetta leggst á lóðarhafa og þetta mun gera íbúðir í hverfinu að ég held eftirsóttar, verðmætar og bara hverfið allt miklu skemmtilegra, mannvænna og líflegra. Og það er nú eiginlega tilgangur með þessu öllu saman. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni. Veitir þá stutta athugasemd, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil minna borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson á það að þegar Íslandsvarðan var keypt var hér mikil mannekla á leikskólum og mikill þjónustubrestur á ýmsum sviðum hjá borginni. Og við töldum að það væri nær að forgangsraða
í þágu grunnþjónustu og lögbundina þjónustu í stað þess að vera að eyða í gæluverkefni. Við skulum bara hafa hlutina eins og þeir voru en ekki vera að segja það með einhverjum öðrum orðum eins og þeir voru ekki. Ég sagði aldrei að þeir ætti að fara í hreinsun gatna. Það var kannski eitt af því sem var nauðsynlegt að gera sem hluti af grunnþjónustu en það voru mörg mál hér í borginni sem þurfti virkilega að taka á og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins töldu ekki það vera forgangsverkefni að kaupa listaverk upp á 27 milljónir þegar það vantaði í þjónustu á ýmsum sviðum. Marta Guðjónsdóttir yfirloki við að veita þetta athugasemd, svarar þá athugasemdinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Við algjörlega ósammála, ekki fyrsta skipti, hún lítur á listaverk sem gæluverkefni, ekki ég. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi yfirloki við að svara athugasemd. Nei. Já, borgarfulltrúin fær að bera af sér sakir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er eiginlega orðlaus. Auðvitað lít ég ekki á list sem gæluverkefni þegar skilningi sem borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson er að reyna að láta í veðri vaka. Ég flutti hér tillögu áðan það að við myndum nýta Listasafns Reykjavíkur sem ég til vera skynsamlegra heldur en að vera að leggja mikið kostnað við kaup á listaverkum þegar við eigum fyrir listaverk sem ekki í notkun sem bara miklu skynsamlegri ráðstöfun. Ég kalla það ekki gæluverkefni ef að ég þarf að forgangsraða heima hjá mér með öðrum hætti en það að kaupa listaverk, þó mér langi til að kaupa listaverki. En ég forgangsraða fyrst í þágu þess sem að öll heimili þurfa að gera, að kaupa mat og borga húsnæðinu og reka heimilið og síðan nota maður kannski umfram tekjur til þess að kaupa sér listaverk. En þegar maður á ekki umfram tekjurnar, eins og Reykjavíkurborg, þá fer maður ekki að kaupa listaverk. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að bera af sér ámæli. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, næsta mældagskrá. Forseti, borgarstjórn, mér langar fyrir hönd Flokks fólksins að bregðast við tveimur tillögum. Annars vegar, eða svo fyrri til að Sjálfstæðisflokksins listaverkaeign. Listasafns Reykjavíkur verði gerð sýnilegri með því að flytja þau út í borgina og mér langar bara að lesa bókun, hún segir allt sem mér langar að segja hér og okkur. Hugsunin á bak við þessa tillögu góð og sjálfsagt að flytja þau listaverk sem hægt og eru auðvelt í flutningi út í skóla og stofnanir Reykjavíkurborgar. Í geymslum sagður mikill fjöldi listaverka af allskyns toga. Listaverk í geymslum eru engum sýnileg og þar leiðandi engum til gleði. Sjálfsagt að flytja eitthvað sem listaverkum til þess í skóla og stofnanir til skreytingar. Einnig mætti skoða að leyfa íbúum úthverfaborgarinnar og hverfafélögum að velja skreytingar til að skreyta hverfin sín. Borgarmeirihlutin hvattur til að láta opna geymslurnar og sýna borgarbúum hvað þar að finna og gefa þannig borgarbúum tækifæri til að gera upp við sig hvort þarna séu listaverk sem þeir vilja skreyta í nærumhverfið. Þegar kemur að skreytingum hafa úthverfin setið á hakanum. Það ekki mikið skreytingar í úthverfum og staðsetning þeirra misgóð. Þannig að ég vil segja það bara að ég styð þessa tillögu heils hugar. Varðandi að leggja mat á þessa vinningstillögu í Vogabyggð að þá finnst mér í rauninni svo til að vera bara nánast hjákátleg og sko einungis sé verið að tala að leggja mat, raunhæfnismat. Það ekki betur séð en að almenningur og fjöldi sérfræðinga hafi nú þegar lagt mat á þetta verk. Það búið að vera allt logandi hérna frá því að þetta var tilkynnt. Og fjöldi manns og sérfræðinga eru búin að leggja mat á þetta. Það þarf ekkert að leggja eitthvað frekara mat eða raunhæfnismat á þetta. Mér finnst það nú þegar liggja fyrir.
Það sem að borgarmeirihlutin þarf einfaldlega að gera er að hverfa bara umsvifalaust frá þessu verkefni og ákvörðun. Þessi hugmynd er arfavitlaus í víðum skilningi. Fyrst og fremst eru pálmatré, eins og þau eru sýnd á þessari vinningstillögu, plöntur sem þurfa ljós og nokkuð háan hita allt árið. Þetta hafa margir sérfræðingar staðfest. Ég veit svo sem ekkert hvaða sérfræðingur er að ræða sem rætt var við þegar að verið var að ákveða þetta. En fjöldi þeirra sem hafa tjáð sig þetta eftir að þetta var ljóst, og þeim ber öllum saman hvernig þessi pálmar eru og hér er að ræða hitabeltisplöntur. Það sem 12 tíma dagur er og 12 tíma nótt. Hér er allt önnur ljóslota sem hitabeltispálmar eru ekki lagaðir að. Þetta á ekkert heima hér. Og til að aðlaga svona plöntu að eins og íslensku ljóslotinni þarf að lýsa vetri til hugsanlega og myrkva á sumrin. Og það er margir búin að segja að þessar plöntur lifa ekki hér. Síðan ef maður myndi hugsa það með lýsingu og hitun að vetri, þá myndi þetta myndast móða innan á sin hjúpum sennilega, nema það sé hugsanlega hindrað með einhverjum gríðarlega kostnaðarlegum aðgerðum. Og kannski þreföldu gleri, loftblæstir, ég veit það ekki. Ég get bara ekki eins og látum ímynda mér hvað þarf til að hindra móðumyndun. Síðan dettur mér nú annað í hug, bara ef maður hugsa þetta alveg til enda, og það er þetta með þetta glerðina hjúp, að halda hann hreinum. Og það þarf að gera, bara ef maður hugsa fuglana, segjum sem svo að það tækist nú að halda þessu hreinu, mun ekki fuglar einfaldlega bara fljúa á þennan 10 metra háa hjúp. Ég veit bara að það gerist í mínu sumarhúsi þar sem er mikið að gleri, því miður, það er átakanlegt, en þá koma fuglar og sjá ekkert gler og steinrótast og maður er algjörlega miður sín í hversin sem þetta gerist. Er einhver hugsun, hefur þetta eitthvað verið hugsað? En svona mætti bara einfaldlega lengi telja. Og auðvitað er allt hægt, þetta er hægt. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, það var sagt þetta væri hægt. Auðvitað er allt hægt. Ef að til eru peningar, endalausir og nægir peningar til þess að dúlla við þetta dæmi, þá er þetta sennilega alveg hægt. En það er líka alveg spurning hvort að þurfi ekki að nota peningan í eitthvað annað. Þessir einstaklingar, lóðahafar, sem eiga að borga þá þetta að stórum hluti eins og fram við komið, langar þeim að setja peningana í þetta. Mikla peninga, við vitum ekki eins og hvað mikla. Af því að það er útilokað að ímynda sér hvað þarf hugsanlega að gera fyrir þetta og við þetta til þess að þetta eigi sér einhvers konar tilveru þarna í Vogabyggðinni. Þannig að ég mynd bara leggja til hérna að þið bara hætti við þetta strax, hætti þessu bulli bara. Gerum eitthvað bara viti og það var fullt af góðum tillögum hana. Það var ein til dæmis mjög hugguleg tillaga hana sem var svona bara íslensk stoltið, þar sem var búið að setja svona grófar íslenskar plöntur og bara leit vel út, hefði hugsanlega ekki kostað mikið. Mjög flott. Þannig að ég held að þetta bara að vera í endurskoðun á þessu öllu. En allavega hættið við þetta, ekki vera að eyða tíma og peningi eitthvað mat. Hvað, á að fá marga sérfræðinga til þess að leggja mat á þetta? Hvernig ferli á það að vera að leggja mat á þetta? Á að koma heil nefnd eða hópur eða hver er að vera í þessum hópi og hver er að leggja mat á þetta? Hvernig á þetta raunhæfismat að virka? Kannski að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson vilji svara því. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er það Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er eðlilegt hlutverk höfuðborgar að styðja við menningarstarf og listir. Það er hlutverk okkar, stjórnmálamanna, að jafna tækifæri og aðgang allra að menningarlífi. Það veitir íbúum lífskeiði og er borginni sannarlega til sóma. Ég tel það ekki hlutverk stjórnmálamanna að hafa sérstaka skoðun á fagurfræðilegu gildi listaverka.
Vissulega getur hlutverk listanna verið fagurfræðilegt en ekki síður mikilvægt að listsköpun veki viðbrögð og umræðu. Það er jafnvel í einhverjum tilfellum megin hlutverk nútímalistar. List þarf ekki alltaf að vera rökrétt eða í samræmi við nokkuð skapaðan veruleika. Séu listaverk slitin úr samhengi eru þau gjarnan fáránleg og oft er það tilgangurinn með þessu öllu saman. Fjöldi innlendra listamanna hefur vakið athygli á verkum sínum hérlendis sem erlendis. List í borgarlandinu er gjarnan aðdráttarafl fyrir erlenda ferðamenn. Verður gjarnan umfjöllunarefni erlendra fjölmiðla. Er jafnvel ágætis landkynning. Það er jákvætt. En hvernig höfuðborg forgangsraðar fjármunum til menningar og lista er hins vegar sjálfstætt umræðuefni og sannarlega ekki hafið yfir gagnrýni. Á því er eðlilegt að stjórnmálamenn hafi skoðun. Hvar liggja mörkin? Hvað er of mikið? Og hvað er of lítið? Það sem ég vil aðalega ávarpa varðandi listaverkið Pálma eftir Karen Sander er það snertingaleysi sem borgarmeirihlutinn virðist hafa við borgarbúa. Að ekki sem skilningur á þeim tilfinningum, þeirri reiði og því vantrausti sem borgarbúar bera eftir braggamálið svokallaða, eftir höfundavörðu dönsku innfluttu stráin. Að ekki hefði þótt fyrir séð hvernig umræðan myndi þróast, hvernig verkið yrði tortryggt, hvort ekki hefði verið rétt að bíða aðeins og staldra við. Hér liggur fyrir tillaga meirihluta borgarstjórnar að meta raunhæfni og rekstrakostnað listaverksins Pálma. Umræða undanleiðina daga hefur að miklu leyti snúið að því hvort verkin geti talist raunhæf fyrir íslenska veðráttu og hver rekstrakostnaðurinn verður að endingu. Tillagan gæti svara spurningu borgarbúa og slegið á þá óvissu sem ríkir málið. Það er jákvætt. Eins liggur fyrir tillaga Sjálfstæðisflokks að gera safneign Listasafns Reykjavíkur sýnilegri í skólum og stofnunum borgarinnar. Ég fagna þeim jákvæðu viðbrögðum sem tillagan hefur fengið. Listasafn Reykjavíkur hefur helgað árið 2019 listaverkum í almenningsrými. Það fer því vel á því að koma safneigninni ýmist upp í skólum og stofnunum en einnig í öðru almenningsrými eftir því sem við á, þar sem borgarbúar fá notið, sem hlýtur auðvitað að vera tilgangurinn með þessu öllu. Að jafna tækifæri og bæta aðgengi allra að listsköpun í borginni. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Eyþór. Forseti, borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja því að hrósa borgarfulltrúum sem hafa komið upp og tjáð sig tillögu Mörtu Guðjónsdóttur og Sjálfstæðisflokksins að gera listasafns Reykjavíkur sýnilegra í skólum og stofnunum borgarinnar. Manni yljar alltaf svolítið hjartarætur þegar það er svona samstaði í salnum jákvæð mál. En að tillögu 7 þá vekur hún upp þó nokkrar spurningar hugmyndasamkeppni borgarinnar og svo framvegis. Af hverju er að leggja fram tillögu á mati á vinningstillögu úr hugmyndasamkeppni þar sem búið er að samþykkja tillöguna innan nefndar og kynna hana í fréttum með pompi og prakti og sem vekur upp fleiri spurningar. Mér þykir þetta svona hálfgerð vanvirðing við listamanninn sjálfan. Nú er listaverkið komið að sjálfsögðu í svona, hvað ég var að segja, óvissu. Og þannig að það vakna upp svona spurningar hvernig þetta ferli er í þessum hugmyndasamkeppnum. Þarf ekki að fara að taka alla þessa ferla hugmyndasamkeppnir í gegn og endurskoða þetta allt og ræða þetta svona innan borgarstjórnar allrar. Og eins og fram hefur komið áður þá vakna enn fleiri spurningar svona verkefni, það hver tekur á sig umframkostnaðinn það verður á listaverkinu sjálfu, munu útsvarsgreiðendur taka það á sig og hver sér rekstrakostnað og svo framvegis. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Veitir þá andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kristín Soffía er að deyja úr hungri og ekki viljum láta það gerast. Við viljum láta grunnþarfir hafa forgang, en ég ætla að svara þess til það sem að borgarfulltrúin Egill Þór var að segja samt í ferla. Þetta ferli er ekki mótað á borgarstjórninni, þetta er ekki pólitískt ferli og ég vona að borgarfulltrúin hlusti. Þetta er ferli sem að er
búið til af sambandi íslenskra myndlistamanna og það er alveg mjög nákvæmt hvernig að því er staðið. Þannig að ég held að borgarstjórn eigi ekki fara að stjórna því hvernig sambandi íslenskra myndlistamanna leggur upp með samkeppnir og þetta er eflaust gert að alþjóðlegri fyrirmynd. Eins og ég sagði, þetta verið 2 stigum, fyrra stig gátu allir sent inn, algjörlega opið, síðan er að forvalsnefnd sérfræðinga sem að velur út, það þarf alltaf að velja út, velur út 8 listamenn, síðan kemur ný dómnefnd skipuð að meiri hluta myndlistamönnum sem að fer síðan yfir þessi verk. Og ég er búin að segja að 3 sinnum auðvitað skoðaði dómnefnd það hvort að þetta væri hægt og ég tek undir með borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttir, það er fullkomlega eðlilegt að við sem borgarstjórn fáum svona ennþá betri skýringu á því hversu raunhæft þetta er, hver er rekstrakostnaður og þess vegna bara fagna ég því og ég sýnist á öllu þessi til að okkar verið samþykkt. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Takk fyrir góðu svör, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, en kannski spyrja af hverju hérna í svona dómnefndum er aðeins einn fulltrúi úr meirihlutanum en ekki minnihlutanum þegar svona stór verk og kostnaðarsum eru á döfinni. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá og veitir þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get sjálfsögur ekki svarað þessu. Þetta er einfaldlega þannig að Ólöf K. Sigurðardóttir bað mig að vera í dómnefndinni, kannski vegna þess að ég fjalla frekar mikið og skrifað myndlist í opinberu rými og þannig að það varð úr að ég sem sagt ákvað það að verða við þeirri beiðni og síðan gerist það þegar dómnefnd kemur saman í kjörinn formaður. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næsta á mælendaskrá Sabíne Leskop, borgarfulltrúi. Forseti og borgarfulltrúar, já, umræðan þessi mismunandi mál hefur verið svolítið mismunandi, hluti mjög fín og málefnaleg, en annar hluti ekki. Mér blöskraði umræðan síðustu dagana, sem gekk einungis út á að skemma fyrir þeirra uppbygging sem á sér stað hér. Það er ekkert að því að ræða nútímalist, það er kannski jafnvel eitt þeirra helstu einkenna merkilega listaverka að þau augra, krefjast af áhorfendum að hugsa sjálfan sig og umhverfið og aðra. Þannig að Palmar, sem ég vona verið framtíða borgarlistaverkið okkar allara, hafa kannski nú þegar skapað sér sess í listasögu Íslands. Ég nota orðahugtaki Palmar sem heitir listaverks ekki vísan til einstaka hluta efniviðar eins og hér hefur verið gert. Svolítið mikið því ekki metum við Kjarvalsmynd út frá því hvað það kostar að kaupa stríga og eina málningadós. Mér finnst bara fagnarendi að hér var brotið blað, nýtt hverfi rís og frá byrjun er hugað að list í almenningsstreymi og með kostnað þátttöku lóðahafa. Val á verkinu var ekki geðþóttaákvörðun, heldur alþjóðlega samkeppni. Ef ég skil það rétt, þá gengur hluti af þessari gagnrýni sem við höfum hér fengið út af það að grípa inn í samkeppni eftir á, breyta reglum með tímaáætlun bara að því að kjörnum fulltrúum líst ekki á þetta. Og þá er ég ekki að tala framkvæmlega heldur huglægt mat á verkinu. Hér og síðustu dagana hefur líka verið mikið rætt hvað þessi peningar þurfa ekki að fara í grunnþjónustu. Fólk þarf sem ódýrusta íbúðir og margt annað. Vorum við ekki þarna fyrir mörgum áratugum? Hvaða stimpil fór fólk með út í lífið sem átti heima í bröggunum eftir stríðið hér? Eða seinna í hlutum
Breiðholts, þar sem nákvæmlega þessi mistök voru gerð. Þetta krafðist þá svo mikilvæg og vandaðrar vinnu til að snúa aftur við seinna meir. Það var einmitt á síðasta kjörtímabili þegar mikið vinna fór fram að lyfta upp Breiðholti þar sem þessi mistök voru gerð, eitthvað quick fix fyrir húsnæðisvandamálin en vanvirðingu fyrir manneskjum sem þarna búa. Og málverkin á blokkin, við kannski munum öll eftir þeirri umræðu, voru mjög umdeilt á sínum tíma, en málverkin sem lyfta upp meira en bara húsvegnum heldur upplifun íbúa þeirra hverfi, kannski upplifun þeirra af sjálfum sér. Og hefur mannkynið ekki frá byrjun söguna þráð að ná hærra, alveg síðan steinaldamenn skreyttu vegg í hellum sínum með frásögum. Hvaða skaða völdum við kannski jafnvel þeim sem vaksa upp í listalausu og manneskjulegu umhverfi? Hér munum við sjá hverfi rísa með félagslegi blöndun, þar sem félagsbústaðir eiga forkaupsrétt á 5% íbúðanna og 20% þeirra verða íbúðir búsettaréttu íbúðir og stúdentaíbúðir. Þetta er jafnaðarmennskan sem við stöndum fyrir hér. Listaverk sem verður til í þessu hverfi, þessu blöndari hverfi, verður hluti af menningararfi þessa hverfis og borgarinnar og Íslands í heild sinni. Og það skiptir engu að listamann sé ekki íslensku þó að þeir fátæklegu raddir hafa einnig heyrst í umræðunni síðustu dagana og það fyrir neðan virðingu borgarstjórna að fara út í þá sálma. Nema að mér finnst að gefur einmitt þessu verki jafnvel meira vægi, því það snýst hvernig eitthvað göfugt verður til þegar fólk eins og þessi pálmatré rífur sig upp með rótum og flytur hingað sem manni finnst kannski fjárstæði fyrst í stað en aukað svo landið og menningu þess og nú hérna ræddi borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir einmitt þetta hérna í samband við pálmatrén sem við flytjum hingað og ég var að hugsa, ég þarf eiginlega líka miklu meira ljós og hita en ég þrífst samt alveg ágætlega hér. Það skiptir sem sagt reyndar ekki miklu máli varðandi afgreiðslu þessa máls en mér persónulega finnst reyndar sem sagt verkið einmitt fanga íslenska menningu, raunveruleikann og styrkleika hennar eins og fátt annað. Hvað gæti verið meira táknræn fyrir sérstöðu Íslands en gróðurhús, jarðfræðilegi lottóvinningurinn á þessari breiddargráðu sem gerir lífið hér yfirleitt mögulegt eins og við þekkjum það, pluss sú framtakssemi sem lætur svo oft eitthvað rætast sem öllum öðrum í heiminum finnst bara ekki hægt. Og þetta listaverk nú þegar orðið þjóðareign. Umræðan sem verkið hefur haft áhrif, kannski jafnvel afhjúpa fásinni sumra sem hafa tjáð sig. Árið 2019 ár listar í almenningsrými hjá Listasafni Reykjavíkur, þannig að vonandi leyfist þessi stutta umræðu list sjálf, en nútímalist sem ekki skapa umræðu bitlaus. Listaverkið í Vogabið hefur nú þegar fengið okkur að hugsa, tala saman að rökræða, bæði á skynsamlegum nótum og öðruvísi. L'art pour l'art, með leyfi forseta, listarinnar vegna umdeilt slagorð frá því á 19. öld. Ég tólka það samt ekki á þann hátt að list þjóni engum tilgangi heldur frekar að hún þurfi ekki að vera þjónn neins. Hún þó meira en það sem hún hefur verið kölluð hér í dag, bull, gæluverkefni og skreyting. Þannig ég styðja að kanna ítarlega framkvæmda eins og fram kemur í tillöguna okkar svo við sjáum þetta verk rísa. Sabine Leskop, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu. Veitir þá andsvar Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Forseti og ágætu borgarfulltrúar við þessari ræðu Sabine Leskop, borgarfulltrúa, en það þarf ekkert að hafa mörg orð þetta mál. Borgarbúum bara misboðið með það hvernig farið með skattfé þeirra og það þýðir ekkert að vísa í einhver innviðagjöld og byggingaréttargjöld og gatnagerðargjöld. Þetta allt tekjur sem á nota til skynsamlegra hluta. Borgarbúar einfaldlega vilja ekki horfa upp á svona fjáraustur í hluti sem þeir telja ekki þess virði að eitt sé í. Og ef við tökum þessar 140 milljónir króna sem áætlaðar í þetta verk,
þá ekkert skrítið að hinn almenni borgarbúi geri sinnum 3 og umbreytið þessum 140 milljónum yfir í braggakrónur eða hlemmur matvöldkrónur eða hvaða nafni við að gefa það. Þannig að við skulum bara fara að horfa á, þetta 140, þetta 420? Borgarbúar búin að missa allt traust til þess meirihluta sem hér situr og hefur ekki áhuga á listaverkum að þessu tagi á þessu verði. Ég held að það sé nú stór hluti af málinu. 140 milljónir og við þekkjum það fyrri áætlanagerðum og kostnaðaráætlunum sem að farið fram í tíð þessa meirihluta og þess meirihluta sem hér satt áður, lítið breyttur. Og það nú ekki flóknarið það. Þetta ekkert eitthvað hatur á listamönnum eða list eða neinu slíku. Þetta einfallega áhyggjur af því hvernig farið með skattfé borgarana. Takk fyrir. Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum að ræða hérna nokkur mál í einu og meðal annars 7. lið tillögu borgarfulltrúa mat á vinnistillögu almenningslistaverkið Pálmar. Það hefur komið fram að þetta listaverk ögrar og ég get alveg tekið undir það. Borgarfulltrúi Sabína Leskop nefndi það og fleiri hafa talað það. En ég held samt að það sé ekki á þann hátt sem að listamæðurinn hefði óskað eftir og ætlað. En ég ætla hins vegar ekki að tala um þennan lið. Ég ætla ekki að leggja mat á þessa vinnistölu. Ég tel það ekki vera í mínu verkahring eða ég hafi fært eða getur til þess að tjá mig þetta listaverk með þeim hætti, þó ég hafi skoðun á umræðinu og samanburði sem oft dregin fram í þessu máli. Mér langar hins vegar að tala um listaverk og list í almannarými og opnarými og sérstaklega í skólum. Mér finnst, það hefur ekki komið fram hérna í þessar upptalningu. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, fór mjög skemmtilega yfir hvað maður segja, þau miklu verðmæti sem eru fólgin í listaverkum borgina. Ég man ekki eftir hann að nefnt Laugarnesskóla. En þar gríðarlega stort og áhugavert listaverkasafn eftir Jóhann Briem, einhvern öflugasta og merkilegasta listmálara þjóðarinnar og á sem betur fyrir stóran sess í þessu húsi. Í mínum huga þá snýst málið ekkert endilega það að börnin þurfa að skoða eða tileinka sér listaverkin og það þarf ekkert að þvinga þau til þess að skoða, en það þarf að kenna þeim að umgangast þau og alast upp við nálægana við listina og listaverkin. Að þau séu þeim standiði nálagt og séu eðlilegur hluti umhverfisins og ekki bara eðlilegur, heldur líka bara nauðsynlegur hluti umhverfisins. Ég held að það sé mjög mikilvægt að svo sé. Þannig að ég ætla að tala fyrir því að borgin sinni því hlutverki að vera menningar- og listaborg, öflug borg að því tagi og ég held að sé allir sammála því. En mér langar aðeins að nefna önnur sveitarfélög og það ekki Garðabær sem ég ætla að tala núna. Nú ætla ég að tala lítil sveitarfélög út á landi sem oft lenda í því að þau fá að gjöf stór listaverkasöfn sem annarkvort í einkaeigu íbúa eða listamanna úr héraði sem að færa þessum sveitarfélögum, litlu sveitarfélögum sín listaverkasöfn. Og ég bara svona til gamans, af því að mér svona tant að tala mitt gamla sveitarfélag, Rangárþing ytra, að listamaðurinn Elías Hjörleifsson, sem ekki mjög þekktur í listalífinu, að hann ánafnaði sveitarfélaginu 100 verk af til varðlistu. Hins vegar sonur hans Ólafur Elíasson öllu þekktari og eftir sótur allan heim. Þegar að sveitarfélög þessur stærðargráði hafa ekki yfir listaverkasöfnum að ráða, þá ekkert annað að gera heldur en að setja myndirnar upp á vegg. Og það gert með að fara með verkin út í skólan, út í grunnskólana, út í áhaldahús, eða upp á hrepp, upp á skrifstofu og þetta hengt upp. Og það þá bara orðin eðlilegur hlutur og það umgengnin þessi listaverk mjög eðlileg. Þau verða ekki fyrir skemmdum eða neitt slíkt og mér finnst þetta að vera mjög
til eftirbreytni og ég vil hvetja Reykjavíkurborg til þess að gera það sama, að draga listaverkin fram, þau sem eru í geymslu og setja upp veggi til þess að gera það aðgengileg, sýnileg og þau verði eðlur hluti af umhverfi og sérstaklega barna og ungmenna sem eru að þurfa tileinka sér listina frá blautu barnsbeini. En það er ekki bara það sem að ég hef áhuga á að draga listaverkin upp úr geymslunum og upp á veggi. Heldur líka það að mörg hver af þessum listaverkum sem eru í geymslu og í kompum liggja undir skemmdum. Og við erum að fást það til dæmis í geymslunni út á Kjarvalsstöðum, þar sem er að finna þó nokkur slatta af verðmætum málverkum og þar er að leka inn og valda hættu á skemmdum oft og allt og oft. Þannig að ég vil nota tækifærið og hvetja menn til að slá 2 flugur í einu höggi og koma verkunum upp úr geymslunum og upp á vegg og ef það er eitthvað tæknilegar hindranir eins og öryggismál eða tryggingamál eða innri leiga eða eitthvað slíkt, að þá þurfum bara einfaldlega að leysa þau. En sem sagt úr geymslunum og upp á vegg og allstaðar, það styð ég. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið mál sínu. Næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Ætlar borgarfulltrúin að nýta ræðu tímann sinn? Nei. Svo virðist ekki vera, eða hvað? Já. Og er borgarfulltrúin síðastur á mælendaskrá hér? Já. Ég veit að borgarfulltrúi Kristín Sofía er mjög aðframkomin. Ég ætla samt að segja hvað þessu ekki búin að undirbúa neitt, en þetta verður mörglega fín umræða og ég er bara dálítið ánægður með að hún skildi fara á stað og ég hef svona sett mig inn í þessi skóladæmi, allir ekki að gera lítið úr því og eins og ég rakti sögun áðan og þá er þetta alls ekki fyrsta sinn sem verða mjög mikla deilur listaverki opinberu rými og hvað varðar vatnsberan, þess vegna nefndi hann nú, vegna sem að trúir því ekki í dag að það var allt orðið brjálað út af því verki. Og og ég nefndi það líka við þúfunar hennar Ólafar Nordal að það er gríðarlega dýrt verk og það hefur kallað á mikið viðhald, kostnaðarsamt viðhald og ég nefndi það líka áðan að hefur breyst mjög mikið svona hvernig myndlistamenn nálgast borgarlandið. Þeir eru komin sumum tilvikum miklu nær því að vera svona einhverjir landslagsarkitektar eða þeir eru að pæla mjög mikið í mannlegum samskiptum og slík og það er bara fagnaðarefni. Og ég tel að þetta verk Pálmar sé barn þess tíma, barn okkar tíma að þessu leyti og svo sem ekki mikið meira það að segja. Ég tel að Reykjavík sé merkileg menningarborg og ég tel að hún eigi að sýna mjög mikinn metnað á þessu sviði. Ég held að það sé í þessum svona, hvað að segja, þessu alþjóðlegu umhverfi sem við lifum að þá sé það mjög mikilvægt að Reykjavík einhvern veginn sé ekki bara borg þar sem að verða að byggja rosa mikið á húsum og rosa mikið að gera heldur sé eiginleg skapandi borg. Þannig mun hún hafa aðdráttarafl fyrir ungt og skapandi fólk, fyrir fræðimenn og vísindamenn og bara allskyns borgara, hvar sem að þeir eru staddir og hvað sem þeir eru að gera. Þannig að ég held að sé dálítið mikils að vinna og stundum þarf að taka ákveðnar áhættur. Mér dettur í hug og í dáisturrauninni að gamla forsetanum í Frakklandi, Pompidou, sem var hægrimaður, harður hægrimaður. Það hugrekkið að fara að byggja Pompidou-safnið sem var gríðarlega umdeilt. Það var allt brjálað á tímabili í París. Enda er það ótrúlega djarft að setja allar lagnir utan á húsið. Það hefur kostað mikið rekstrar, haft í för með sér mikinn rekstrakostnað. En það hús hefur borgað sig örugglega 1000 sinnum af því að þetta er eitt helsta aðdráttarafl borgarinnar ásamt með annarri byggingu sem var byggð með engan tilgang í huga og átti bara að standa stutt yfir sem núna í dag talin verðmætasta bygging sem nokkurn tíma er byggð og það er Eiffelturnin. Þannig að það er oft alveg erfitt að sjá sko hvað ber með sér verðmæti og hvað ekki.
Ég held þó að á endanum séu kannski ekki þessi peningarök sem ég svolítið komin út í, heldur frekar það að borgin sem lífvænleg og skemmtileg og skapandi, það sé gaman að búa í þessari borg og hérna geta gerst óvæntir hlutir, eitthvað sem að enginn sá fyrir og kannski á einhverju tímabili enginn hefur trú á. Það hefur bara oft sýnt sig að sagan sýnir það að það sem allir töldu ómögulegt reynist vera mögulegt og eftir einhver ár eru bara allir tiltölulega kátir. Ég minni líka á það þó að verkið heiti Pálmar að í greinagerð meðfram verkinu sem að fylgdi verkinu segir listamaðurinn ef að íbúar í hverfinu óska þess eftir 10 ár að skipta tré þá verður það bara gert og þá gera það og hún nefnir til dæmis japansk kirsuberjatré eða eitthvað slíkt. Þannig að það er svo sannarlega ekki 100 í hættunni og ég vek líka athygli á því að umræðan hefur snúið svo mikið pálmatrén en auðvitað langstærsti hluti kostnaðarins, nær allur, eru þessir glerturnar. Þannig að vissanhátt þetta risastór glerskúlptúr. Ég sá það að einhver sagði, ég veit ekki hvort það var borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir, hún leiðrétti mig rangt fyrir mér. Einhver spurði og því var slegið fram í hvaða heimi lifir Hjálmar Sveinsson. Og hver sem það sagði þá ætla ég að nota tækifæri og svara fyrir spurningu. Ég lifi í sama heimi og allir jarðarbúar og ég lifi og bý á landi þar sem mjög löng hefð fyrir gróðurhúsum, þar sem eru ræktuð exotísk tré, bananatré, pálmatré. Og eins og við gátum áðan þá bý í þeim hluta heimsins þar sem eru cirka 160 ára hefð fyrir því að byggja gróðurhús og planta það niður pálmatrém. Það er til dæmis í Englandi sem getur verið aðeins í skítkalt á veturna. Þannig að við erum bara hughröst, við erum í stuði, við erum glöð áfram Reykjavík. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Það 2 borgarfulltrúar sem að óska eftir að veita andsvar. Fyrst það Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Já, hverju svara maður svona góðri ræðu hjá Hjálmari Sveinssyni? Þetta sko, mér datt í huga því hann tala mikið exotískan gróður. Þetta þá exotísku gróður í erotísku umhverfi? Þetta eru svona súlurnar sem eiga verið utan þetta, svona kveikispurningar. En ég nú löngu verið sakaður það að vinum á vandamönnum að ég hafi sérstaklega einu sem úr listaheiminum og leiklistinni, að ég hafi fæðist andvana, menningarlega andvana og ég leiðir eftir reyndar með það því ég fór á leiksýningu í Þjóðleikhúsinu 1973, Sporvagnin Girnd og til að afsanna þetta með öllu þá skellti ég mér á leikrit í Borgarleikhúsinu í fyrra, fólk staðir hlutir. Þannig ég allan búin að fara 2 leikhús á 56 ára efi. Þannig ef ég hefði verið algjörlega andvana þá hefði ég náttúrulega ekki farið neitt. En ég kom hérna aðalega upp til þess að taka undir tillögu sjálfstæðismanna sem númer 5 ef ég man rétt og ég held að ef við eigum 17.000 listaverk ef við þá ekki að reyna eftir bestu getu að koma þeim á framfæri við sem flesta, nota það sem við eigum og eins og maður gerir þegar maður lítur inn í ísskápinn heima, kaupa kannski aðeins minna en nota það sem maður á. Takk fyrir. Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að andsvar á að beinast að ræðinu sem að andsvarinu er sett fyrir aftan, þannig að það á ekki bara að fara. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, veitir andsvar. Stjórn. Já, í hvaða heimi lifir Hjálmar Sveinsson var reyndar kom ekki frá mér og ég spurði aldrei að því. Þannig að ég vildi nú bara segja það. En hérna, ég veit, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, að við lifum í sama heimi. En hérna, hver sá sem spurði að þessu, hann var sennilega ekki alveg að meina þetta svona bókstala. En hérna, bara gaman að lifa með þér í þessum heimi. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, ekki að fleiri beðið orðið undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum?
Svo virðist vera. Fyrst verður kosið lið 5. Borist hefur ein málsmeðferðartillaga sem að vísa tillögunni til menningar, íþrótta og tómstundaráðs og verður þá kosið þá tillögu fyrst. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu sýni þess merki. Og það er samþykkt samhljóða. Bókun boðuð á báða boga, fínt. Svo var það bara umræða til lið 6, en svo verðum við að kjósa lið 7. Bókun boðuð undir 6 einnig. Þá er það tillaga númer 7 sem við ætlum að kjósa. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Já. Þeir sem á móti kunna vera, þá er þessi tillaga samþykkt með 21 atkvæði, 2 hjásetur Miðflokksins og Flokks fólksins. Bókun boðuð, þá verður matarhlé í hálftíma.
er fundi borgarstjórnar haldið áfram og gengið til næsta liðar á dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands styrkveitingu til félagsleigjenda hjá félagsbústöðum og er það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi sem hefur leikinn. Forseti, ágæta borgarstjórn og áheyrendur. Hér er verið að leggja til að borgarstjórn samþykki að fela velferðarsviði að hefja viðræður við félag leigjenda hjá félagsbústöðum styrkveitingu utan umsóknartíma. Félagið er tiltölulega nýtt og er aðili að samtökum leigjenda á Íslandi og leitast félagið við að ná til leigjenda félagsbústaða og heyra raddir þeirra. Helsta starfsemin hefur farið fram í gegnum samfélagsmiðla, félagafund og stjórnarfundum. Félagið hefur það að markmiði að ná til leigjenda hjá félagsbústöðum og hafa náð árangri í þeim efnum en vilja ná til fleiri og gera félagið sýnilegra og styrkja þann sameiginlegan vettvang þar sem leigjendur félagsbústaði geta tala saman málefni varða þau. Hér fyrir í dag vorum við að ræða viðbrögð við niðurstöðum átakshóps aukið framboð á íbúðum og undir þeim lið er þessi tillaga með leyfi forseta. Stuðningur við hagsmunasamtök leigjenda verði aukinn og þau gerð að virkum málsvara leigjenda. Með því að styðja við þetta félag er borgin að tryggja að það sé til sameiginlegur umræðuvettvangur fyrir leigjendur félagsbústaða þar sem þau geta sameiginlega komið fram sínum áherslupunktum. Þar að auki hafa margar umræður átt sér stað aukið samráð við þá sem nota þjónustu borgarinnar og stuðningur við þetta félag fellur svo sannarlega að þeim markmiðum því þarna er verið að tryggja að félagið geti starfað með markvissum hætti og náð til fleiri og orðið sýnilegra og tryggt beina línu borgarinnar við skilaboð leigjenda hjá félagsbústöðum. Félag leigjenda hjá félagsbústöðum hefur tekið á móti upplýsingum frá leigjendum og aðstoð við að koma þeim í réttan farveg, veitt upplýsingagjöf og haldið utan samræðu vettvang leigjenda á samskiptamiðlum. Félagið sinnir mikilvæg hlutverki í því að ná röddum leigjenda hjá félagsbústöðum saman og haldi utan málefni sem þau telja að þurfi að brýna fyrir félagsbústöðum og eða velferðarsviði. Til að sinna hagsmunagæslu leigjenda í þörf fyrir félagslegri leigu íbúð eru aðilar á biðlista eftir slíkri íbúð hjá borginni einnig velkomnir í félagið. Þetta er mikilvæg vettvangur sem heldur utan ýmis viðkvæm mál og mikilvægt er að styrkja félagið til að auka hag leigjenda hjá félagsbústöðum og félagið hefur meðal annars áhuga á að halda fundaröð innan ólíkra hverfa borgarinnar til að leitast við að ná til leigjenda hjá félagsbústöðum. Þarna er komin bein tenging við fólkið og í öllum umræðum að auka samráð telja þetta gott skref í átt að því að auðvelda samtökunum fyrir í því að ná að koma sínum skilaboðum á framfæri. Tillagan er svohljóðandi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela velferðarsviði að hefja viðræður við félag leigjenda hjá félagsbústöðum styrkveitingu utan umsóknartíma. Félagið er tiltölulega nýtt og leitast við að ná til leigjenda félagsbústaða og heyra raddir þeirra. Helsta starfsemin hefur farið fram í gegnum samfélagsmiðla, félagafund og á stjórnarfundum. Til þess að félagið geti sinnt markmiðum sínum að ná til leigjenda í félagsbústöðum þurfa þá fjárstuðningi á að halda til að gera félagið sýnilegra. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Páll Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, þakka þessa tillögu. Ég ætla svona í ræðu minni að byrja aðeins háfleygt og síðan vonandi fara ekki alltaf mikið út af sporinu. En ég ætla að byrja aðeins að tala stjórnarskrána og stjórnarskráin hún inniheldur eitt ákvæði sem er mjög merkilegt og það er samt félagafrelsis ákvæði sem veitir mönnum mjög ríkan rétt til að stofna hvers kyns félög. Hún takmarkar mjög heimild stjórnvalda til þess að hafa afskipti á stofnun slíkra félaga. Það þarf ekki leyfi til að stofna félag. En það er líka þannig að það er engin, það bannast að skylda fólk til þess að vera í félagi. Þetta þýðir að menn geta stofnað hvað eina þau félög sem menn vilja án afskipta stjórnvalda. En það að menn búi til eitthvað félag og veiti því eitthvað tiltekið nafn þýðir ekkert sjálfkrafa að menn séu orðnir talsverðir þess málaflokk sem það að ræða. Menn hafa reynt þetta auðvitað mjög hætti að stofna félag notandi hins og þessa
og það er þetta besta. Stundum eru félög sem keppast það að vera hagsmunaaðilar fyrir sama málflokk. Stundum er sátt þetta fyrirkomulag, þannig að þetta nú allra vegna. Þess vegna er ég ekki alltaf sannfærður að þessi nálgun að nota þennan vettvang hér til þess að hvetja til stofnunar ákveðna félag eða veita þeim einu félagum frá annar stuðning sé endilega réttur. En ég þó tekið eftir í að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins og Sjálfstæðisflokkurinn almennt hefur svolítið verið í þessu bæði á þeim vettvang en síðan auðvitað líka búið í samfélaginu og ég ætla ekki að hafa neikvæð orð það. Það er bara hluta því að maður nýti sér þennan rétt, þessi mannréttindi sem stjórnarskrá veitir þeim að búa til félag og nota þau félag til þess að vinna ákveðnum málum. Sósíalistaflokkurinn hefur gert það með því að, ná undirtökum í ýmsum félögum sem hafa verið hér og þar í samfélaginu og líka með að stofna tiltekin félög sem hafa nokkuð skírskotun við Sósíalistaflokkinn og það er erfitt að neita því að þetta félag er alltaf félag sem Sósíalistaflokkurinn hefur kannski hampað í sínum málflutningi. Það skal svona segja það að það er í sjálfu sér ekkert óeðlilegt að það yrði ekkert gríðarlegt stílbrot á hlutverki borgarsjóðs ef að borgarsjóður myndi gera samstarfssamning við eitthvað félag einhvers konar hagsmunagæslu. Við höfum gert það oft, við höfum gert á mörgum vettvöngum að við gerum samstarfssamninga til lengri tíma eða veitum fólki og félögum styrki til þess að sinnast í hinum þessum málum. En það er auðvitað rétt sem tillöguflytjandi nefnir í sinni ræðu að þetta félag er ennþá afskaplega ungt og það er kannski ekkert komin reynsla á það hvort að það eitt að hafa verið stofnað gefi okkur umboð til þess að ákveða þetta félag og þessi félagskapur sé félagskapurinn til þess að ákveða nú að við ætlum að gera við hann samstarfssamning og veita styrk til og fara í samstarfsverkefni til lengri ára. Ég tekka á Facebook síðu þessa félagskapar og hann var með 33 like í dag sko. Kannski er eitthvað fleiri stærri hópur þarna baki sem ég sé ekki og auðvitað getur verið að félagið vaxi og dafni og verði þess eðlis að félagtali verði með þeim hætti að það verði rétt að draga það ályktun og þarna sé fólk sem tali fyrir hönd allra leiðenda í félagsbústöðum. En ég held að mati sé ekki að við séum á þeim stað. Sko það eru í gildi reglur styrki hjá Reykjavíkurborg og það er hægt að sækja styrki til borgarsjóðs fyrir 1. október upp á það að gera ákveðna tiltekna hluti. Síðan farið yfir þá á viðkomandi sviðum og styrkur veittur eða ekki. Og ef menn hafa verið í þessu styrkjakerfi í lengri tíma þá er oft byrjuð þá ráð að gera samstarfssamning til lengri tíma og það getur verið að það fari svo að með þetta félag eða annað að menn sjá ástæðlis að gera slíkt. En ég verð að segja að ég held að það sé engan veginn málið komið á þann stað að það sé tilefni til þess að lyfta þessu félagi að gera samstarfssamninga á þann hátt að við treystum að þetta sé komin rödd sem tali fyrir hönd allra leiðenda á félagsbústöðum. Þannig er ákveðið frumkvæði sem ætlar í þessari stöðu sem ég er í ekki að gera lítið úr eða mikið úr en bara gott mál. En við erum ekki á þeim stað að mínu mati að það sé komið tilefni til þess að gera einhvern langtímasamning við þetta félag. Þannig að þetta er svona mín heildarafstaða og ég legg til að þessar til að vera felld og ég ætla hér að lesa upp bókun með leyfi forseta sem er svohljóðandi. Í gildi eru reglur styrkja á vegum Reykjavíkurborgar frá 25. maí 2017. Samkvæmt þeim er almennu frestur til að sækja styrki til borgarsjóð 1. október ár hvert. Almennt þurfa að liggja baki góð rök fyrir því að vikið sér frá þeim fresti. Umrætt er enn ungt að aldri og lítil reynsla komin á starfsemi þess og því óeðlilegt að leggja strax til að gerður sé við það samstarfssamningu til lengri tíma. Umrætt félag getur sótt fyrir tiltekið verkefni í borgarsjóð, skilað verk og fjárhagsáætlun rétt eins og önnur félög í Reykjavík sem sinna mikilvægum hlutverkum. Það er hinn eðlilegi farvegur á þessu stigi máls. Þannig að svo ég sumri þetta aðeins upp, þá teljum við ekki að máli sé vaxið með þeim hætti að það sé tilefni til að gera langtíma samstarfssamningu þetta félag og þar fyrir utan þá finnst mér í rauninni réttur vettvangur til þess að beiðni að slíkur samstarfssamningu sé gerður komi þá frá viðkomandi félagi en ekki frá borgarfulltrúum. Pavel Bartošek lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá. Jú, Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskar að veita andsvar ræðu Pavels.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn, svo sé alveg skýrt þá einmitt markmið með þessari tillögu, svona ná til þeirra sem að hafa mögulega áhuga á að vera í félaginu en bara vita ekki af því. Og svo sé alveg skýrt, ég veit ekki hvort ég hafi alveg heyrt rétt, en þá sem sagt búið að stofna félagið en ekki vera að hvetja til stofnun félagsins, en kannski bara heyrði ég ekki alveg rétt og ef ég skil styrkja úthlutanir rétt að þá er ég ekki að tala hér samstarfssamning til lengri tíma, heldur að svona velferðarsvið og þetta félag ræði saman mögulega þá styrkveitingu fyrir einhvers konar styttri eða skemmri verkefni og já, ég er hér til að flytja tillögu þessa félags hér inn í borgaráð að ósk þeirra, þannig að ég verð við því og já, takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og næstu veitir andsvar ræðu Sönnu Páll Bartósek. Já, virðulegur forseti, ég verð að segja ég skil ekki alveg hvað borgarfulltrúinn á við að markmið með tillögum sé að hvetja fólk til að taka þátt í félaginu með tillagan nokkuð skýr. Það er einfaldlega lagt til þess að það sé farið viðræðu styrkveitingu. Það er ekkert sem segir það að það sé einhver leið til að hvetja fólk til þáttöku. Það er einfaldlega, en það finnst mér ennþá síður að það ætti að vera okkar borði að hvetja til þess að fólk skrái sig í eitthvað eitt félag umfram annað. Og bara svona almennt séð, þá er fullt af félögum sem ég hef, sem er mjög kær, sem ég þykir afskaplega vænt Ég tók til dæmis eins og þátt í að stofna félag samtökum bílausan lífstíl. En ekki dettur mér í hug að koma með tillögum að það félag eða einhver önnur félög sem mér finnst vera að gera gagn hér í borginni að bera þá tillögu í borgarstjórn að þau fái styrk. Það er einfaldlega aðra reglur og annað ferli sem gildur það og ég held að við værum að æra óstöðugan ef við myndum fara alltaf þessa leið við það að hvetja til þess að útdeila fjármunum til félagasamtaka. Máli sínu og lokið að veita ansvar, þá mun Sanna Magdalena Mörtusdóttir veita ansvar öðru sinni. Já, forseti borgarstjórn, þakka borgarfulltrúanum Páll Bartósek fyrir þetta. Ég beðist bara afsökunar ef ég verið eitthvað óskýr, en sem sagt þessi tillaga einmitt snýst að veita félaginu stuðning og þau leitast við að ná til leigjenda hjá félagsbústöðum og að heyra raddir þeirra. En þar með er ekki verið að þýða að sé verið að hvetja til þess að fólk endilega skráði sig í félagin, þau vilja endilega ná til fólk sem hefur mögulega áhuga á að vera með í þessu félagi. Þannig að stuðningur við félagið myndi vissulega hjálpa þeim að ná að koma til skila að þetta félag standi leigjendum félagsbústaða til boða ef þau hafa áhuga á að vera í því. Þannig ég vona að sé alveg skýrt. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og þá er það Páll Bartósek sem veitir ansvar öðru sinni. Virðulegur forseti, þetta er hugmyndin. Þá held ég að borgarfulltrúinn ofmeti aðeins auglýsingamátt styrkveitinga borgarsjóðs og vanmeti mátt samfélagsmiðla. Því ég held að það sé nú til betri leiðir til að vekja athygli á starfsemi félags heldur en að veita í styrk úr borgarsjóði. Páll Bartósek lokið máli sínu og tilkynnt. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskað eftir að veita stuttu athugasemd. Eða gera stuttu athugasemd. Já, forseti og borgarstjórn, máttur samfélagsmiðla er dæmis að kannski fá styrk fyrir einhverju heimasíðu sem væri hægt að halda úti og þeir félagar sem eru í þessu félagi hafa ekki mikið á milli handana til þess að vera kannski að koma alls konar svoleiðis á liðin, en í þessari tillögu fólst að þarna myndi við koma á samtali á milli hvetja til þess að velferðarsvið og félagleigjenda og félagsbústöðum tali saman, því ég veit ekki hvað það er sem að stjórn félagsins myndi númer 1, 2 og 3 vilja leggja áherslu á, þannig að þetta er tillaga að skoða það nánar. Takk fyrir. Lokið við að gera stuttu athugasemd. Fleiri eru ekki á mælendaskrá og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir í salnum?
hvert Dóra. Þá greið tillaga það að styrkt veitingu til félagsleigjenda hjá félagsbústöðum, þeir sem að það samþykkja gjör svo rétt upp hönd. Þeir sem á móti kunna vera, tillagan felld með öllum atkvæðum gegn með einu. Og þú boðar bókun og það hefur komið fram bókun. Þá tekin fyrir 9. liður á dagskránni. Það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að fundi borgarstjórnar hefjist klukkan 10. Og til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, góða borgarstjórn. Já, við höfum undanfarið verið að tala þennan vinnustað, hvernig hann að virka fyrir okkur. Við erum auðvitað fólk á ýmsum aldri og sumir með stórar fjölskyldur, litlar, ung börn og eldri börn og af- og ömmubörn og börn á leiðinu og gummavita. Og þessi vinnustaður þarf auðvitað að taka tillit til alls þessa og ég vil sannarlega taka þátt í því að reyna að gera það. Og þess vegna ég að leggja hér til að við færum þessa lengstu fundi hér í borgarstjórn, það sjálfur borgarstjórnarfundirnir, framar að deginum. Og þannig að við myndum byrja klukkan 10, það svo sem ekki heilagt fyrir mig endilega hvort það 9, 10, hálf 11, en hugsunin að við myndum þarna ná einhverjum klukkutímum, þannig að við byrjum fyrr og eigum þá þess mögulega kost að ljúka fundi fyrr. Og jável stundum fyrir kvöldmat, þannig að fólk komist nú heim til sinnar fjölskyldu. Þetta búið að vera í umræðinni jafnt hjá okkur hægra megin við mig í salnum og vinstra megin eins og hópurinn lítur út fyrir fram að mig. En mér finnst þetta hafa verið svona þvert á flokka og jafnvel ekki síður meira megin þar sem að meirihlutinn situr að vilja gera þennan stað fjölskylduvænan eins og sagt Og þessu vissulega hægt að breyta, vilji fyrir hendi. Það ekki hægt að gera það með einu pennastriki, ég veit það, ég fengi upplýsingar það að þetta kostar undirbúning og svona einhverja breytingar þar sem að það auðvitað fundir nánast á hverjum degi alla vikuna og það mikil undirbúningur undir suma þessara funda. Þannig að þetta þýðir svona einhvers konar tilfæringar kannski og hagræðingu og samþjöppun, ég veit ekki, en það mun það ekki vera á mínu borði að finna út úr því. En því fyrr sem hugsanlega borgarstjórn ákveður að taka þetta skref, því fyrr hægt að fara í slíkan undirbúning og skoða með hvað hætti þá hægt að undirbúa borgarstjórn, byrji fundirnir kannski klukkan 10 í staðinn fyrir klukkan 2. Mér finnst allavega þessi tillaga hljóti að vera í takt við þetta tal sem hefur verið í gangi og auðvitað bara held ég að markmið okkar með alla þessa vinnu sé að þessi fundatímar séu almennt séð nær svona eðlilegum vinnutíma fólks. Við erum atvinnumenn eins og heitir, þar að segja að þetta okkar aðalstarf og þetta okkar vinna. Og svona, já, með þeim orðum að þá hér lagt til að borgarstjórnarfundir hefjist klukkan 10 og þarna munar þá hugsanlega, já, tæpa 4 tíma og sem við myndum þá vera kannski bara komið vel á veg þegar að líða tekur á daginn og og ég held bara kannski að það veri gaman ef við myndum líta á þetta jákvætt. Nú, ef ekki, þá fer ég ekkert grátandi heim þannig að séð. Ég ekki með lítil börn heima, þannig en ég myndi svona finna kannski til þá frekar með fólkinu sem með fullt hús af litlum krílum sem bíða eftir mömmu og pappa. Þannig að ég legg þetta bara í dóm ykkar, kæra borgarstjórn.
Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Undanfarið hefur verið mikil vinna í gangi við það að skoða allt skipulag funda og við höfum fengið þessa tillögu í forsætisnefnd og aðeins skoða hana þar og það sem ég tel vera mikilvægt það að skoða þetta allt saman heildstætt og að sé ekki stætt á því að ákveða þetta einhliða án þess að taka tillit til annarra þátta eins og skipulag fagráða og hvernig þetta fellur allt saman. Það hefur verið skoðað, það er búið að fara í gegnum fundaskipulag, það hefur verið að reyna að stytta fundina, það hefur verið að reyna að tímasetja dagskrár og það er gert í mörgum fagráðum nú þegar og ég tel það vera til góða og bóta þegar verið að reyna að búa til vinnustað sem að hentar sérstaklega fjölskyldufólki sem að kannski vill geta átt stundir með börnunum sínum á kvöldin, svona einstaka sinnum. En ég hef alveg samúð með því að fólk vilji ekki sitja hér langt fram á kvöld aftur og aftur eins og við höfum upplifað undanfarna mánuði og það er vissulega viðfangsefni sem við þurfum að svona skoða sameiginlega og hefur það verið rætt á einum ýmsa vettvangi hvernig megi verða við þeirri svona ósk okkar allra held ég að komast heim áður en aðrir fara að sofa. En það verður að vera svolítið þannig að við verðum að einhvern veginn vera samstíga það að það sé vilji til þess að stytta þessa fundi þá svona áður en við kannski getum byrjað endilega að flytja það mikið af því að það er ekkert sem að segir það að þessir fundir muni endilega styttast við það að flytja þá fyrir á daginn nema við séum sammála að þeir eigi sannarlega að gera það. En það hefur þeir hafa farið að styttast smá saman, núna er klukkan ekki orðin 8 og við erum á síðasta venjulega dagskrárliðnum. Það er nú bara síðasta venjulega, fyrir fundargerðir og er ég að gleyma einhverjum málum? Jæja. Jæja, það... Vá! Hugsið ykkur sko, svona, já. Þannig að staðreyndin er allavega svo að það er klárlega ástæða til þess að reyna að skoða það hvort það megi stytta þessa fundi. Vá, ég bugaðist mjög við að heyra þetta. Ég var orðin svo bjartsýn og glöð, sko. Já. En já, þetta er þetta með tíman, sko, að maður getur reynt að búa til tíma, en það er ekki allar aðferðir jafn góðar til þess. Og ég er ekki svo viss að þessi aðferð muni búa til tíma í okkar lífi ef að það er markmið. Við þurfum að nota einhverja aðra aðferðafræði eins og að kannski sammælast einhverju svona, já bara einhverja atriði sem geta stytt þessa fundi. Við þurfum bara að hugsa það saman en aðalatriði er kannski það að það er að skoða þetta heildrænt í sambandi við aðra fundi. Það er búið að, nú er verið að vinna því að stytta þessa fundi, svo verður það skoðað að kannski flytja fundi fagráð eitthvað og þá þarf að vera rými til þess að við séum ekki búin einhvern veginn að negla okkur niður í eitthvað ákveðið skipulag borgarstjórnarfunda. Áður en við getum skoðað það heilstætt af því að það verður allt saman í gangi en það eru fundir fagráða nánast á hverjum degi. Þannig að ég ætla að lesa hér bókun. Ég legg eiginlega bara til að þessi tillaga verði felld í því ljósi að það sé verið að vinna í því að einfalda fundaskipulag að þetta sé ekki réttur endi að byrja á. Við höfum frekar að byrja á því að skoða allt hitt saman og svo enda á því að skoða þetta. Bókunin hljóðar svo. Í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar er fjallað fundi borgarstjórnar og þar kemur fram að borgarstjórnarfundir hefjist að jafna klukkan 14. Staðið hefur yfir endurskoðun og einföldun fundaskipulags Reykjavíkurborgar og það er verið að skoða það heildrænt með tilliti til margra þáttar sem þurfa að ganga upp í skipulaginu. Það að flýta fundum borgarstjórnar kemur til greina í þeirri vinnu en ekki þykir rétt að samþykkja tillöguna að svo stöddu áður en heildarmynd mögulegra breytinga liggur fyrir. Ég bið ykkur vel að lifa og við erum ekki búin. Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel.
Forseti, góði borgarfulltrúar, mér finnst þessi tillaga eiga vel heima hér. Hér erum við allir borgarfulltrúarnir samankomnir til þess að ræða vinnutilhögun og fundartíma. Við sem sittum í forsætisnefnd, við erum bara hluti borgarstjórnarhópsins. Þannig að mér finnst gott að við ræðum fundina hér, hvenær þeir eiga að hefjast og hversu langir þeir eiga að vera. Ég verð að segja það að það veldur mér vonbrigðum að forseti borgarstjórnar leggur það til að þessi tillaga verið felld. Ég hef frekar kosið að henni hefði þá verið vísað áfram til frekari meðferðar. Mér hefur fundist betri bragur á því. En með því að færa til tímasetning á fundum, þá er ekkert endilega víst eða það garanterað að fundinni styttist. En auðvitað er það gert í þeirri viðleitni að við verðum markvissari og vöknum hér hress og glöð á morgnana og drífum okkur til vinnu og afgreiðum málin hratt og vonandi örugglega og séum ekki með óþarfa málþóf langt fram eftir kvöldi. Hins vegar kom forseti borgarstjórnar Dóra Björk Guðjónsdóttir hér inn á það að nú væri farið að tímasetja umræðu í fagráðum. Ég set dálítið spurningamerki við það. Mér finnst það vera viðleitni til þess að hefta umræðuna. Mér finnst allt í lagi að menn reyni að vera svolítið markvissir í sínu málflutningi, en það að fara að tímasetja að fulltrúar hafi 1 eða 2 mínútur á hvern dagskrárlið, mér finnst það ekki alveg ganga upp eða vera í anda lýðræðislegra vinnubragða. Ég vil frekar að við höldum áfram að hafa fundin eins og þeir voru og fólk taki sér þann tíma til umræðina eins og þarf við hvert dagskrárlið. Og mér finnst að lýsa svolítið vinnubröðunum hérna í borgarstjórn, þeim einstrengislegu vinnubröðum sem hér er oft viðhöfð, að ætla sér að fella þessa tillögu þegar það kemur ágætis tillaga hér frá Flokki fólksins það að færa fundartíma. Margir hafa óskað eftir því að fundirnir hefjist fyrr og ef einhver er því mjög mótfallinn hér inni þá vil ég bara að hann komi hér upp og lýsi því yfir vegna þess að við ættum bara vel að geta afgreitt þessa tillögu og samþykkt hana hér með þeirri afgreiðslu að hún fari til frekari meðferðar hjá forsætisnefnd. Og ég vona það að forseti borgarstjórnar Dóra Björk Guðjónsdóttir endurskoði afstöðu sína. Forseti beðist velvirðingar, ég náði ekki öllum salnum. Forseti er svo lágur í sæti, en þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir óskað að gera ansvar við ræðu Mörtu Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, mér finnst lýðræðislegt að hafa tíma til þess að geta kynnt okkur málin gaumgæfilega fyrir fundi. Lýðræði felst ekki bara í því að gjamma á fundum, það snýst upplýsta ákvörðunartöku og við þurfum að skapa rými í okkar dagatali til þess að geta lesið okkur til málin, til þess að geta sofið og hugsað, svo við getum hugsað málin. Svona hluti sem eru jákvæðir fyrir lýðræðið. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar, þá svarar ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég ætla að leyfa mér að segja það að takmarka umræðu í nefndum eða hér í borgarstjórn er tilraun til þöggunar. Það er ekkert annað en tilraun til þöggunar og til stýringar á umræðinni. En þannig vilja vinstri menn hafa það. Það er ekkert nýtt. Það er ekkert nýtt undir sólinni. Reyna að þagga niður óþægilegu mál. Reyna að þagga niður umræðu. Reyna að takmarka ræðutíma. Það er ykkar leið og það er gert í pólitískum tilgangi. Þannig að við fáum ekki að koma okkar sjónarmiðum auðveldlega á framfæri. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar og þá veitir ansvar á ný Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, mér þykir afar leitt ef að borgarfulltrúinn upplifir það svo að það sé þöggun í gangi. Ég tel ekki vera þöggun í gangi vegna þess að allir hafa leyfi til þess að setja mál á dagskrá og gera það mikið, jafnt og þétt, aftur og aftur og ég sé ekki að það sé neinn þöggun í gangi.
Hins vegar það bara mikilvægt fyrir okkur öll að við höldum geðheilsu, gleði í hjarta og getum sofið stundum, bara einstaka sinnum. Ég og þú, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, ég og þú. Þá Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Manni finnst alveg skiljanlegt að með fjölgun borgarfulltrúa þá séu fyrir tímasetningar ekki að henta en síðustu fundir hér á síðasta kjörtímabili hófust klukkan 2 og nú eru fleiri raddir og alveg skiljanlegt að þurfi lengri fundartíma, þannig ég bara styð það að við byrjum þessa fundi fyrr, en ég líka átta mig á því að það er mikill undirbúningur sem að liggur á baki fundana og það getur mögulega skarast við aðra fundi, þannig að ég bara tel mikilvægt að við einhvern veginn vinnum tillöguna út frá öllum þeim þáttum og ég sé svona sem kost með því að byrja fyrr að þá klárum við að öllum líkindum fyrr og erum þá kannski ekki langt fram eftir þó að fundartími styttist ekki endilega. Þannig að já, við vildum bara koma því á framfæri. Takk. Þá Sanna Marta Magdalena lokið máli sínu, næstur á mælendaskrá Baldur Borgþórsson. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég lýsi verið mikill ánægju með þessa tillögu frá Kolbrúnu Baldursdóttur, borgarfulltrúa Flokk fólksins og ég sé enga ástæðu til annars en að við greiðum atkvæði um þetta og fáum úr þessu skorið. Ég held að hljóti nú allir hérna inni að vera sammála um að þetta sé skynsamleg ráðstöfun að fara í þetta mál og varðandi ég nú ekki sammála sem hér hafa talað um að þetta stytti ekki endilega fundina en að sjálfsögðu gerir það. Ef við byrjum fyrr, þá klárum við fyrr og að sama skapi mætti skoða þá sem þá lagt fyrir síðar einhverja takmarkanir á lengd funda, draga það við 5 síðdegis eða 6 eða hvað það er. Aðalatriðið er að breyta upphafstímanum og reyna að hanna kerfið að nýjum og breyttum tímum. Ég sé bara ekkert að því að við förum í það mál. Takk. Þá hefur Baldur Borgþórsson lokið máli sínu, þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað að veita andsvar við ræðu Baldurs Borgþórssonar. Forseti, það að fundir sem að byrji fyrr klárist fyrr þýðir ekki að þeir séu styttri. Það þýðir bara að þeir byrji fyrr og klárist því fyrr. Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið andsvari, þá mun Baldur Borgþórsson veita andsvar. Já, það nú ekki langt sem ég viðhef þetta. Ég ekki alveg með á hreinu hvað Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi var að fara með þessu andsvari en það kannski veita eitthvað hérna út í kosmóinu, ekki ég. Baldur Borgþórsson hefur svarað andsvari, þá óskar Dóra Björt Guðjónsdóttir eftir að veita andsvar aftur. Þetta spurning skilgreinum á orðinu styttri. Að stytta eitthvað því venjulega minnka, til dæmis tíma, stytta, minnka. Þetta svona ákveðin málfræði, hugtakaskilningur. En leitt ef að borgarfulltrúin skilur ekki þetta orð. Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið andsvari, þá mun Baldur Borgþórsson veita andsvar öðru sinni. Ég vil benda á að í þessari tillögu Flokks fólksins ekkert sem talar að fundirnir verði styttri, heldur að þeim ljúki fyrr. Og ég spyr aftur, ég skil ekki hvert borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir að fara með þessu. Við erum að tala að fundirnir hefjist fyrr og klárist þar að leiðandi fyrr. Það enginn að tala að þeir séu styttri. Það hefur aldrei komið fram í tillögunni. Þá hefur Baldur Borgþórsson lokið að veita andsvar öðru sinni og þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stuttu athugasemd. Borgarfulltrúin Baldur Borgþórsson sagði að auðvitað styttir það fundina að hefja það fyrr því þeir klárist fyrr. Það er það sem að ég var að vísa í.
borgarfulltrúinn sagði það sjálfur og kom það ekki fram í tillögunni, þetta sagði borgarfulltrúinn hér í þessari pontu. Þá spurning hvert að Baldur Borgþórsson vill fá að gera stutt athugasemd. Ég enn fjær því að skilja hvert Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi Pírata að fara með þessu málflutning. En ef einhver hatt úti veita, þá má hann endilega senda mér línu. Takk. Forseti, við þá bara benda á að fólk getur tekið 2 manna tal ef að svo ber við. Næst á mældarskrá Þórdís Lóa Þórðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, gaman að þið skemmtu okkur. Maður hugsaður brandarna sem gerist á Kanarí, can you please stitt it, sagði konan og vildi fá að stitta buxurnar sínar sem hún keypti, en að öðru. Mér langar að koma inn í þessu umræðu til þess að taka á nokkrum þáttum. Við fórum á stað hérna í haust með nokkuð markmið, við fórum í gott samtal það að gera vinnustæðin okkar fjölskylduvænni, við hefðum meiri undirbúning til lesturs og til lestursgagna, við hefðum meira loft í dagskráni, ekki síst loft í dagskráni til pólitískar umræðu. Við vildum líka auka skilvirkni. Og hvað gerðum við? Jú, við töluðum saman. Við töluðum saman í meirihluta og minnihluta. Ég átti persónulega fundi með flestum ykkar, annarkvort í hópum eða ekki. Við ræddum þetta ítrekað inn í borgarráði að við vildum breyta. Það hefur ýmislegt verið sett upp, bæði varðandi það hvort við ættum að breyta fundatíma á fagráðunum okkar. Við höfum rætt tímastjórnun, einmitt tímastjórnun til þess að við myndum hafa meira rými í pólitíska umræðu, en alls ekki sem nokkurs konar frelsissvipting. Það var aldrei og hefur aldrei verið markmiðið. Við héldum einnig hugarflugsfund og mér langar aðeins að allir borgarstjórnarfulltrúar hafa fengið þetta, en það voru nokkrar hugmyndir sem komu. Virðum fundatíma, sendum út gögn á réttum tíma, setjum dagskrá, verum ákveðin í hvenær við ætlum að loka tíma fyrir fundaráð, þannig að fólk geti treyst á því og haga sínum fjölskylduhögum eftir því. Og styttri kynningar og margt af þessu er nú þegar komið í funksjón. Eitt af því sem við höfum meðal annars gert er að við höfum tímasett, svo ég tæki nú bara borgarráð sem er með gríðarlegan fjölda mála í hverju einustu viku, við höfum tímasett dagskrána, við höfum strangari fundarstjórn að því leitinu til. Við sendum út gögn með góðum fyrirværi, sendum líka kynningar og styttum kynningar inn í borgarráði. Við höfum rýmt í dagskrá embættismanna með því að ekki óska eftir því að þeir sitji meðal annars fjölmargir á fundum borgarráðs, heldur komi inn þegar þeirra mál eru til umræðu. Og allt þetta hefur verið að segjast, og mér langar að þakka fyrir það, bæði minnhluta og meirhluta, að þetta hefur bara gengið mjög vel. Þetta er nýtt fyrirkomulag sem við tókum upp frá áramótum og hefur bara staðist afbragðs vel. Tímasetningin skiptir miklu máli því við viljum heldur ekki hafa þannig að embættismenn sem er að koma inn með mál eða koma inn til afgreiðslu mála, þeir bíði langa stund frammi. Þannig að tímasetningin skipta gríðarlega miklu máli og þessi ægi í kringum það. Við fórum saman í þetta, við ræddum þetta öll sömul í mismiklu mæli, við settum þetta allt saman inn á sameiginlegt svæði sem við borgarstjórnarfulltrúar höfum og höfum byrjað þetta. Eitt af þessu er, hvað gerum við í borgarstjórn? Ég held við séum öll svolítið að segja það sama, en getum við nákvæmlega núna ákveðið að borgarstjórnarfundir allir verði klukkan 10? Það getum við ekki, því miður. Við bara hreinlega höfum ekki dagskrána í það ennþá. Förum við þangað? Bara mjög gjarnan viljum við breyta einhverju, því við hugsum þetta skref fyrir skref. En því betur sem við stöndum saman, hvar í flokki sem við stöndum, að því að vera með öguð og góð vinnubrögð, mæta vel undirbúin á fundi og við höldum tímaáætlanir okkar og erum tilbúin með bókanir sem er líka, hefur gjörbreyting frá því við byrjuðum í júní. Ef við stöndum okkur vel í öllu þessu, þá er ég alveg sannfærð það að við getum hægt og rólega núna á þessu kjörtímabili hnika þessu til og fundi lausnir og partur af því er mögulega að setja fagráð saman á sama tíma. Það hefur aðeins áhrif á hvernig við veljum í ráð og nefndir. En ef við viljum það, þá getum við alveg gert það
að draga út eina svona spesifik tillögu og segja að ég eitthvað klukkutíma á hana er algjörlega á samhengi við þá heild sem við erum búin að starfa, þess vegna styðji það að þessi tillaga verði felld. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Ætlar þú óska eftir andsvari? Nei, en og Örn Þórðarsson er næstur á mælendaskrá, gjörðu svo vel Örn. Það var eitt sem var á milli en tók sig af mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, sá sem að datt út, hann hefur alltaf að stytta fundinn. Ég hins vegar alltaf segja mína skoðun, mér finnst þetta að vera mjög góð til að ég heldur að sé ágætt. Aðeins bara áður en ég byrja að ræða það, þá langar mig til að segja við þurfum að tala saman meira. Ég var svolítið hissa þegar að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir sagði það að hún hefði haft samráð við flest okkar, ef ekki öll, og með alls konar fundum. Enginn talaði mig, það er svo sem ekki að vera neitt sérstaklega merkild, en ég hef sjálfur viljað koma minni skoðun á framfæri á einhverjum slíkum óformlegum fundi áður en við erum komin hingað á þennan stað. En núna hef ég alltaf tækifæri til að segja mér skoðun á þessu máli og mér finnst þetta að vera fín til ég held þessi mjög gott og ég segi það að þetta er sem ekkert nýmæli en eitt framhandlegt í þessari tillögu að mæta klukkan 10 til vinnu og ég þekki fullt af fólki sem mæta klukkan 8 og ég þekki líka fullt af fólki sem er fjölskyldufólk, þannig að við erum ekkert meira slíguð heldur en það fólk og ég þeirra skoðanar að þessar umræður sem við höfum átt í þessum sal hingað til hafa bara verið oft á tíðum bara mjög góðar og uppbyggilegar og oft á tíðum jákvæðar og árangusríkar og stundum þurfum við að tala okkur niður á einhverja sameiginlega og góða niðurstöðu og mér finnst við að gert það meira þess að í dag. Við höfum verið að takast á listaverk og annað og ég hef heyrt ágætan samhljóm í því. Mér er allavega fundist þetta allt mjög skemmtilegt og mér leiðist ekki, þannig að það þarf ekki að taka tillit til þess að mér sé fara að leiðast og ég þurfa að fara heim og sofa. Mér finnst það mjög skemmtilegt, nema það þarf ekki voðalega gaman að heyra borgarfulltrúa að dæsa til sal. Það er náttúrulega alls ekkit skemmtilegt að því að ég nú bara segja mína skoðun sem ég hefði ekki komist með að fyrir núna. Og ef ég á að velja milli þess að fá að mæta klukkan 8 á morgnana og taka borgarstjórnarfundi eða að tala minna, þá ætla ég að velja það að fá að mæta klukkan 8. Og við í minnihlutanum við höfum ekki sérstaklega mörg tækifæri til að koma að ákvarðanatöku innan borgarinnar. Þess vegna er þetta mjög góður vettvangur. Fyrir fundunum liggur reyndar ágætis tillaga sem við ætlum að ræða vonandi ítarlega og í þaula einmitt að leyfa borgarfulltrúum minnihlutans að koma að því að gera fjárhagsáætlun. Og það tíðkast mjög víða að sá háttur á í sveitarfélögum og annars staðar að fulltrúar minnihlutans fá að koma meira að ákvarðanatöku og undirbúningi mála. Það hefur ekki verið hingað til hér í Reykjavík en við sjáum hvað kemur út úr þessum umræðum hér á eftir. Ég ætla bara að hvetja ykkur til þess að taka efnislega á þessari tillögu sem mér finnst bara að vera ljómandi góð. Ég kem ekki til með að kvenka mér yfir því að þurfa að mæta klukkan 10 á morgnana eða tala mikið og ég verða bara vona það að það verði ekki mikið dæst eða ég verði til þess að þreyta fólk. Vonandi ekki. Takk fyrir það. Það hefur Örn Þórðarsson lokið máli sínu, þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað veitt ansvar við ræðu Arnar. Forseti, geggjaðar umræður, gaman að heyra hver maður vaknar Örn. Mér finnst þetta algjörlega óþolandi þetta plan Örn, borgarfulltrúi, vinsamlega Þórðarsson. Við erum búin að vera að ræða þetta í allt haust. Þetta fór inn á sameiginlegt rif, þú komst að því, þú sást það, fékkst tækifæri til að svara þar, gerði ekki, hættu svo kvarti. Talaðu bara þegar það kemur að því þar. Þú fékkst tækifæri þar, gerði það ekki, það var þín ákvörðun. Good guy, bad guy, með leyfi forseta. Við erum að reyna að búa til skilvirkara system fyrir alla. Og ég nenni ekki að taka þátt í þessum umræðum fyrir þetta fram. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið ansvari, þá mun Örn Þórðarsson veita ansvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er einmitt dæmi
hversu mikilvægar svona umræður eru og við mögum ekki vera að tefja þær og við mögum ekki vera að koma með fyrir þær. Það er alveg rétt sem að Þórdís Lóa segir að auðvitað var settur einhver umræðuvettvangur í gang en ég miskildi málið og nú er búið að fá það á hreint og það er auðvitað jákvætt og þess vegna þurfum við að tala svona mikið. Þess vegna auðvitað ekki að vera með þetta óðagott. Og þá ætlum ég að draga tilbaka það sem ég sagði að enginn hefði talað um mig, því að það er svo sem er rétt, það var lág fyrir þessi gátt eða þessi leið til þess að ég geti tjáð mig um það. Þannig að ég miskildi það. En er þetta ekki bara dásamlegt að við skulum vera að skiptast á skoðunum og upplýsa hvort annað hvað hlutirnir, hverjir eru í raun og réttu? Takk fyrir þetta, Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir að minnum það. Þá hefur Örn Þórðarson lokið að veita ansvar og þá er á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég segi það enn og aftur. Það er frábært að breyta þessum fundartíma og hefja vinnun okkar fyrir á mótnana. Og ég held að það komi okkur öllum til góða og sérstaklega kannski unga fólkinu sem þarf að koma börnunum sínum í skóla og sækja síðan aftur seinnipartinn. En mér finnst umræðan snúast svolítið það að stytta fundi. Vilja menn stytta kannski vinnutíman? Eru menn kannski að kvarta undan því að þeir vinna mikið í borgarstjórn? Ekki kvarta ég get setið hér fram á nótt á fundum, ekki kvarta ég undan því, ég get byrjað snemma á mótnana, ekki kvarta ég undan því. Við erum í vinnu fyrir Reykvíkinga og við þurfum að vinna fyrir kaupin okkar. En mér heyrist bara hér vera harma kveini við því að hér séu fundir svo langir, hér þurfa að stytta umræður. Erum við ekki hér að vinna í þágu Reykvíkinga? Erum við að kvarta virkilega undan því? Ekki ég, kannski einhverjir inni og mér heyrist sumir vera að gera það. Ég held við ættum að hætta því. Hér og nú. Og mér finnst það bara mjög neikvætt að meirihlutanum að ætla að fella þessa góðu tillögu geti ekki einu sinni tekið hana til umhugsunar og vísa henni þá til einhverjar frekari vinnslu og umræðu. Varðandi samræðu sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir minntist á hér áðan, þá kannast ég ekki við þetta samráð. Ég kannast ekki við að hafa verið boðuð á einhvern samráðsfund hjá formanni borgarráðs og borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur til þess að ræða einhverjar breytingar á fundum í borgarráði. Ég kannast heldur ekki við að hafa fengið einhverjar meldingar á einhverjum samráðsvef eða Facebook-grúpu. Mér finnst nú dálítið sérkennilegt ef að störf borgarstjórnar eru farin að fara fram á Facebook-grúpum sem sumir hafa aðgangað og aðrir ekki. Ég tilheyri ekki þessari Facebook-grúpu og hef ekki fengið nein skilaboð í gegnum Facebook, enda finnst mér það fáránlegt að ég fái frá opinberri stofnun sem ég vinn hjá, sem er Reykjavíkurborg, einhvers konar fundarboð eða einhvers konar skilaboð sem ég þarf að bregðast við í gegnum einhverja Facebook-grúpur. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið málsinu, þá hefur verið Líf Magnúsdóttir og skal við ansvar við ræðu Mörtu. Ágæti forseti og borgarstjórn, þetta er hansi skemmtilegt. Mér langar eiginlega bara að koma eitthvað upp og minna borgarfulltrúa á að magn er ekki alltaf gæði og stundum er minna meira. Og hérna erum við næstu búin að verja klukkutíma í að ræða tillögu sem að varða borgarstjórn og vinnuumhverfi okkar. Og ég hafi ekki heyrt neitt borgarfulltrúa kvarta, heldur held ég að sé ákall þær breytingar að borgarstjórn sé skilvirkari, að við förum kannski meira á dýptina og sleppum þrasi eins og til dæmis við hefum getað sleppt svona 40 mínútum af þessum lið og gengið strax til atkvæða. En hérna erum við öll í einhverju sjálflægu móti að ræða störf okkar í borgarstjórn. Þannig að ég legg til að við hættum þessari umræðu og göngum til atkvæða. Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar, þá mun Marta Guðjónsdóttir svara andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er einmitt þetta viðhorf.
Ef við ekki bara hætta þessari umræðu, ef við nokkuð að vera að ræða það. Við viljum bara stytta vinnun okkar, við viljum bara stytta vinnutíman. Það er margótt komið fram, hér á að stytta fundi af því að menn að sligast undan einhverju lengd á fundum og vil ekki vinna vinnuna sína sem þeir ber að gera hér fyrir borgarbúa. Ég kvarta ekki undan þeirri vinnu, ég kvarta ekki undan lengd funda hér. En mér finnst sjálfsagt mál að gera borgarstjórn að fjölskylduvænni vinnustað og að við hefjum fundi fyrir á mótana. Það er bara allt annað mál. En við skulum ekki fara að stytta vinnuvikuna hjá sjálfum okkur áður en við byrjum að stytta hana hjá öðrum. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar. Þá tekur til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það hreinlega ekki heiðarlegt að teikna það þannig upp að það að vilja gera fundi skilvirkari sé að vilja ekki vinna. Það þýðir eiginlega bara það að við viljum einmitt svo mikið vinna og koma hlutum í verk að við viljum gera það hraðar. Og við viljum hafa tíma til að undirbúa okkur og vinna hlutina vel þannig að við getum komið góðum hlutum í gagnið hraðar. Og það að sitja hér í borgarstjórn og tala hlutina, það ekki það eina sem við gerum eins og þú ættir að vita Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Mest af okkar vinnu fer fram fyrir utan sali borgarstjórnar. Og ef við eyðum heilu dögunum hér, þá þýðir það auðvitað að við höfum minni tíma í það að vinna og koma hlutum í verk annar staðar og vera hluta framkvæmdini og í fagráðunum. Þar fer mest af okkar vinnu fram eins og þú þekkir vel til og það bara vont að vera einhvern að láta eins og hlutinir séu öðruvís en þeir eru og það auðvitað þannig að borgarbúar þarna úti geta ekki vita nákvæmlega hvernig okkar dagskrá háttað og hvernig okkar störf raunverulega virka og hér verið að gefa eitt í skyn sem hreinlega ekki í takt við sannleikann. Þá hefur Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Þá hefur Baldur Borgþórsson óskað að veita ansvar við ræðu Dóru Bjartar. Forseti og borgarfulltrúar. Ég veit ekki alveg hvað skal segja með þessu innleggi frá Dóru Björt en ég get þó verið sammála því að sem kom hér fram áðan að magn ekki alltaf sama á gæði og sést það best á þeim borgarfulltrúum sem sitja hér 8 samtals á vinstri hönd í salnum. Þannig að ég tek undir það. Þá hefur Baldur Borgþórsson lokið máli sínu. Þá óskar borgarstjóri eftir að taka til máls. Davíð B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara bera blaka borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og við skulum ekki vera að ráðast hvert og annað hér í salnum. Þá hefur borgarstjóri Davíð B. Eggertsson lokið máli sínu. Þá umræðum, fleiri ekki að mælendaskrá og þá umræðum lokið þessa tillögu. Og verður hún núna borin undir atkvæði. Tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að fundi borgarstjórnar hefjist klukkan 10. Þeir sem að það samþykkja gjöru svo vel réttu pend. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með Þorgerðarvillu. Og bókanir hafa verið kynntar. Fyrirgefðu, ég beðist, þú boða bókun. Fínt að fá hana sem fyrst. Þá tekið fyrir liður númer 10 sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins mislæg gatnamót við Bústafi og Reykjanesbraut og til máls tekur Baldur Borgþórsson. Það er bara. Það verður myndir. Það verður myndir. Það sem sagt, þetta fyrir myndir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég hér komin til að flytja tillögu Miðflokksins að ráðist verði í viðræður við Vegagerð ríkisins gerð mislægra gatnamóta á gatnamótu Reykjanesbrautar og Bústaðavegar. Ég enni hér yfir greinargerð sem ég hef sett saman með þessu.
þá hljóðar hún svo að Miðflokkurinn gerir tillögu að borgarstjórn samþykki hér í dag að leita til vegagerðarinnar gerð mislægra gatnamóta Reykjanesbrautar við Bústaðaveg. Gatnamóti Reykjanesbraut Bústaðavegur eru í 3. sæti á lista yfir hættulegustu gatnamót landsins. Þar hafa orðið 354 umferðarhóp á síðastliðnum 10 árum og hér verið að tala tímabilið 2008 til 2018. Þaraf hafa 54 slys valdið slysum á fólki eða samtals 90 manns. Þetta eru ískyggilega tölur og því ekki að furða að þessi gatnamót séu talin samfélaginu einn þau dýrustu sem fyrirfinnast á landinu. Lítum á nokkrar tölur í þessu samhengi. Samanlagður kostnaður vegna slysa og óhappa við þessi tilteknu gatnamót að viðbættum þeim aftan á keyrslum sem verða í bílaröðinu sem myndast út frá þeim upp að 3,5 milljarða króna á 10 ára tímabili og það gerir að í meðalárið þetta 350 milljónir í beint tjón. Samkvæmt mælingum vegagerðarinnar reiknuð meðaltalstöf per bifreið eða ökutæki 24 sekúndur við þessi gatnamót og gatnamóti fara 74.000 bifreiðar á sólarhring. 1 klukkustund í akstri gjarnan verðmetin á krónur 2.480, það svona standard viðmið. Þar inni tekinn eldsneytiskostnaður, tími ökumanns og fleira. Þannig má reikna að árlegu kostnaður vegna tafa sé 448 milljónir. Rétt 800 milljónir á ári, það ekki lítið og þar erum við ekki farin að taka inn í þá auka mengun sem að þessu hlýst en hún töluverð vegna tafa. Hvað skildi nú kosta að gera mislæg gatnamót á þessu stað? Og þá ætla ég að vísa hér í þessa mynd sem hér uppi og ein af tillögum vegagerðarinnar, ein af allavega 3 sem þeir hafa lagt fram á undanförnum árum og að mínu mati held ég að þetta sé skynsamleg leið til að fara og það verður bara komið í ljós hvað hverjum einum finnst þegar máli fer í afgreiðslu. En einskiptis kostnaður við svona gatnamót, við getum tekið samanburð á því að það verið að gera svona sambærileg gatnamót mislæg við Krýsuvíkurveg, við sömu götu, Reykjanesbraut og þar var undirritaður samningur upp á kostnað upp á 980 milljónir, þannig að við getum talað þetta sé rétt í kringum milljarð. Við getum því með réttu spurt okkur, einskiptis kostnaður upp á 918 milljónir eða árlegur kostnaður upp á 800 milljónir. Og hvort kostin eigum við að velja, það ákaflega einfalt í mínum huga að fyrir kosturinn öllu betri á alla kanta. Nýverið samþykkt deiliskipulag á svæðinu sem fellur vel að væntanlegum mislægum gatnamótum var samþykkt nú nýverið í skipulags- og samgönguráði en því miður var ekki farið í þá vinnu að klára hönnun mislægra gatnamót á samhliða með vegagerðin og koma því inn í það skipulag. Hins vegar lítið mál að gera það eftir á. Það bara einfallega að fara í vinnuna. Nú tíminn til að setja endapunktinn á þetta mál því ég ráðnema í tíma sem tekið. Svo mörg voru þau orð í greinargerðinni. Og það þannig að taka það fram að þessi gatnamót eru náttúrulega víðfræg hér á landi. Það alveg sama hvernig maður spyr, það veit allir hvað þetta og það veit allir að þetta hljóti að vera dýrt. Ég get vitnað hér í fjölda blaðagreina, viðtölu vegamálastjóra og fleiri, þar sem kemur ítrekka fram að þetta sé hættulegustu gatnamót landsins og það verði að grípa til aðgerða. Þetta ekki eitthvað sem mér finnst, þetta einfaldlega raunveruleikinn. En rennum aðeins yfir nokkra punkta í þessu máli. Það vill þannig til að árið 2012 í tíð ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur var gerður samningur við ríkið til 10 ára. Samningur þessi faldi í sér að fallið yrði frá þegar ákveðnum og að sumu leyti þegar fjármögnuðum verkefnum sem öll voru talin brýna mati vegagerðarinnar. Meðal þeirra verkefna sem þarna var slátrað með einu pennastriki voru mislæg gatnamót Reykjanesbraut Bústaðavegar, sú tillaga sem við erum að ræða hér, Sundabraut, það var annað atriði sem slegið var af með einu pennastriki en það mátti gaman segja að nú umferð Artúrsbrekku komin langt yfir öll mörk og aðvaranir vegagerðarinnar að ráðast fyrst í að skipuleggja og ráðast í gerð Sundabrautar hefur klárlega komið fram
því að nú er þetta komið yfir 100.000 ökutæki á sólarhring sem fara Ártúnsbrekku. Það er ótrúlega tala. Enn eitt sem á nefna í þessu, ég nefni hérna 3 dæmi til gamans. Það eru mislæg gatnamót Miklubrautar Kringlumýrarbrautar sem hafa líka verið mjög ofarlega í huga vegagerðarmanna, en í öllu tilfellum er að ræða þjóðvegi byggð, þannig að þetta er nánast alfæri á kostnað vegagerðarinnar eða ríkisins, þessar framkvæmdir. En við skulum skoða betur hana samning sem ég vitnaði í, sem var gerður 2012. Og hann fól það í sér að falli var frá, eins og ég talaði um hérna áðan, með einu pennastriki, var öllum þessum fyrirætluðu aðgerðum frestað, slegið af, hættið eða hvernig sem á því lá. Og hvernig má það vera, maður spyr sig að því, hvernig má það vera að borgarstjórn hafi fengist til að kvitta undir slíkan samning sem fer þvert gegn öllum ráðleggingum fagfólks? Og svarið er jafn einfalt og það er óskiljanlegt leið. Reykjavíkurborg og nágranna sveitarfélögin skyldu í staðinn fá tæpan milljarð króna á ári til að styrkja almenningssamgöngur sem við köllum nú bara strætó, einfalt og gott nafn, og markmið þessa samnings var mjög skýrt. Markmið samningsins var að hlutdeild strætó í ferðavenjum borgara skyldi þrefalda hið minnsta á tímabilinu eða úr 4% í 12%. Þetta voru markmiðin og koma mjög skýrt fram í þessum samning. Og ef við kíkjum nú eftir hvernig höfum við gengið að ná markmiðum samningsins, og þetta er gríðarlega mikilvæga punktur í málinu, kíkjum aðeins á það. Hlutdeild almenningssamgangna strætó í ferðavenjum borgarana árið 2011 var 4% í heildarferðum. Hlutdeild strætó í ferðavenjum borgarana árið 2019, eða nú síðla árs 2018, er 4%. Árangurinn blasir við nú á 7. ári síðar og 1000 milljóna síðar er niðurstaðan ljós. Árangurinn er engin eða 0% aukning hlutdeildar. Þetta er bara tölur sem ég er ekkert að búa til. Þetta er bara í skýrslu sem við fengum inn í skipulags- og samgönguráði nú nýverið. Þannig að til að bæta gráan á svart, á sama tíma hafa borgarbúar orðið fyrir ómældu tjóni í töfum, umferðarslysum, eignatjóni og óþarfa auka mengun. Það er mín skoðun og eflaust fleiri að það sé orðið tímabært að þessi samningu verið endurskoðaður og í raun rift. Árangur upp á 7. ár er upp á 0 og bara ekkert. Þannig liggur bara í því. Íbúar borgarinnar hafa verið spurðir í 7 ár samfellt hvaða ferðamáta þeir kjósa helst og svarið liggur fyrir. Það er ekki flókið. Nú reikna ég með að sumir hverjir vilja nú koma hér upp, ef ég þekki mitt fólk rétt, og fara að vísa í fjölgun innstega í strætó og allt eitthvað í þeim dúr. Það hefur ekkert með málið að gera. Það sem hefur með málið að gera, samningurinn er mjög skýr. Aukning hlutdeildar úr 4% í 12% á samningstímabilinu. Aukningin eftir 7 ár er 0. Þannig að ég ætla nú að leyfa ykkur að sjá hérna mynd númer 2. Ég gæti fengið hana og fengið síðan þess aftur af því að þessi er svo falleg. Hafa hana í restina. Þetta er mynd af aftan á keyslum á Miklubraut í röðinni sem myndast frá Reykjanesbraut. Þessar upplýsingar eru fengnar frá annars vegar vegagerðinni og hins vegar frá Samgöngustofu. Og ef þið kíkið hinum megin við götuna, þá getið þið borið svolítið saman að þetta er ekki alveg eins og við viljum hafa þetta. Tjónin liggja fyrir, þetta er allt saman skráð og skjalfest. Þannig að ég ætla nú ekkert að skammast yfir, ég er alveg sammála því að það hafa verið fallið sjónarmið að reyna að auka hér hlutdeild strætó í samgöngum, en það hefur bara því miður ekki tekist. Á sama tíma erum við að búa til vandamál sem verður stærra og stærra og stærra. Það er mín skoðun, ef við lítum á þessa niðurstöðutölur hlutdeild almenningssamgangana strætó, þá blasir niðurstaðan einfaldlega við. Þess vegna vil ég að fólk skoði þetta hér málefnalega og við förum nú að ráðum sumra borgarfulltrúa hér í meirihluta sem hafa tjáð sig í kvöld. Við erum bara málefnalega, við höfum kannski sikkora skoðun á hlutunum. Þetta sem ég hef lagt hér fram er reyndar ekki skoðun heldur staðreyndir. Þannig að ég mæli við skoðum þetta mjög gaumgæfilega. Þetta er rétti vettvangurinn
Hér getum við rætt þetta, allir 23 borgarfulltrúarnir, fyrir opnum tjöldum, fyrir almenning og borgara og vinnuveitundur okkar hér út í bæ til að fylgjast með. Þannig vill ég hafa sem flesta fundi og allavega umræðum mál sem skipta okkur öll verulegu máli. Og ef ég mætti þá fá mynd númer 1 á aftur og aftur tekið fram ástæðuna að þetta svo falleg mynd og falleg framtíðarsýn. Takk fyrir mig. Það er Baldur Borgþórsson lokið máli sínu næstur mælendaskrá við Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, já, það er alltaf gaman að ræða umferðarmál við borgarfulltrúann Baldur Borgþórsson. Mér langar örlítið bara fyrst að koma að umræðum strætó og það er nú ýmislegt sagt árangur eða ekki árangur af þessum samningi, en hitt verður þó að taka fram að tekjur, og áttum þá umræði í kosningabaráttunni ítrekað, að tekjur strætó eru þrenns konar. Það er annars vegar í rauninni framlag eigenda sem eru sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu, síðan framlag ríkisins og síðan farþega, fargjöld, og þar af held ég framlag ríkisins 1 milljarður sem ég heyrist ekki betur en að borgarfulltrúinn vill að fara í annað, þannig að þá sá milljarður farin. Síðan hefur Miðflokkurinn talað fyrir því að gefa strætó ókeypis og þá eru 2 milljarðar farnir í viðbót, þannig að þá búið að skera helming af tekjum strætó í dag, en samt á að einhvern veginn bæta þjónustuna. Þannig að þetta það er annarkvort eða. Annarkvort viljum við vega strætó sem mestan og þá kostar það ríki og sveitarfélög meiri pening, eða við viljum einhvern veginn að þjónustan verði verri, en það er alltaf að segja það, en það er ekki bæði sleppt og haldið í þessu. Aðeins varðandi þessa tillögu og tillögu að gera verði meisla gatnamót við Bústaðaveg Reykjanesbraut í tengslu við aðra framkvæmdar á svæðinu sem er til að borgarfulltrúar Miðflokksins. Það er auðvitað margt og það var nú gaman að fá myndina hérna upp á skjáin, það var nú gaman að myndin kom hérna upp á skjáin og hún þarf ekki að fara aftur mín vegna, en þannig er hún og gaman að því. Það er alltaf gaman að hafa eitthvað fyrir fram að sig. Og ég get að mörgulega verið sammála því að ef maður lítur bara út frá sjónarhóli vandaðrar borgarbyggðar, þá er ekki þannig endilega að svæði sem er það í dag sé eitthvað sem við setjum á póstkortin frá Reykjavík. Men það er til önnur svæði í borginni sem eru að mörguleiti fallegri heldur en hraðbraut sem liggur nálagt frábæri ár og frábæru útivistarsvæði. Þannig að það er svo sannarlega tækifæri til þess að gera betur þarna, gera betur fyrir gangandi vegfarendur, gera betur fyrir hjólandi vegfarendur, gera betur fyrir almenningssamgöngur, tryggja umferðaröryggi og að einhver leyti greiða fyrir umferð ef það er hægt, en líka bara reyna að bæta borgarumhverfið í heild sinni. Þannig að ég er ekki alfarið lokað fyrir þeirri hugmynd að gera eitthvað á þessu svæði og ég held að sé mörgum ljóst að eitthvað þurfa að gera þarna, bara út frá sjónum vandaða borgarbyggð, svo við lítum ekki eitthvað á eitt annað. Ég er alveg tilbúin til þess og það er alveg hægt að skoða ýmsar leiðir til þess að ekki bara hugsa auðvitað út frá sjónarhóli hvernig getum við komið fleiri bíla á milli staða oftar hraðar, heldur líka út frá því bara hvernig við getum tengt nálaðið að byggð betur við Elliðaárdalinn, þessa frábæru náttúrupartí sem menn vilja stundum verða en stundum einhvern veginn finnst mann alltaf að komið aðrein inn í gegnum þessa fallegu náttúrupartís. Þetta er alltaf heitt til skoðunar, getum við reynt að þétta byggð þarna einhvers staðar nálægt til þess að það sé meiri umferð gangandi vegfarenda í kringum þetta fallega svæði, getum við tryggt almenningssamgöngur og samgöngur fyrir hjólandi betur og þetta er allt saman á borðinu hvað mig varðar og það getur vel verið að einhver útfærsla sem tryggi þetta allt saman feli í sér einhvers konar lausn sem ein gata fari undir aðra götu. Ég útiloka það ekki að það sé einhvers konar lausn sem uppfyllir þessi skilyrði sem ég nefni. Mér finnst ekki endalega allar myndir sem við séð af þessu sem eru svona þessar grófustu, ódýrustu leiðir sem Vegagerðin mælir með, sem við myndum þá raunin stundum skuldbönd okkur til þess að fara í eða borga mismunin af, við myndum fallast á. Mér finnst það er ekkit endilega alltaf bestar, bara setjum þetta ramp upp fyrir og að því þetta er ekki bara verkfræðilegt vandamál, það er aðrir hlutir sem þarf að leysa líka. Þannig ég er í sjálfu sér alveg tilbúin til að skoða leiðir sem myndu fela í sér einhvers konar aðra útfærslu af þessum gatnamótum og eins og segi, svo lausn að gata fara undir aðra götu gæti verið möguleg lausn á því vandamáli, en það þarf ekki að vera.
Það þarf ekki að vera að það sé eina lausnin við því að gera þessi gatnamót betri að einhvern veginn ráðast í stórar framkvæmdir sem búa til brýr eða göng eða hvað sem er. Það getur verið einhver önnur leið og það er rétt, já, borgarfulltrúar, að núverandi stefna Reykjavíkurborgar hefur ekki verið þá leið. Þessi gatnamót er ekki merkt mislægin á aðra skipulag. Þannig ef við myndum samþykkja þessa tillögu þá myndi að fela í sér yfirlýsingu og værum tilbúin að breyta því í aðalskipulag okkar. Og ég er ekki tilbúin á þessari stundu að lýsa því yfir að ég sé engar aðra lausnir á umferðarmálum þessu gatnamótum en þær sem fali í sér að ein gata fari undir eða yfir aðra götu. Ég veit að borgarfulltrúar Miðflokksins hefur gjarnan verið svolítið á því að þeim sem þar sitja hefur mislíkað það þegar menn hafi verið að vísa tillögum hingað að þangað eða búa til breytingatillögur við tillögur og þá gefst einhvern veginn borgarstjórn ekki færi á því að greiða atkvæði upprunatillögun og ég ætla því að gleðja borgarfulltrúum í þetta skiptið að ég mun ekki leggja til að tillögun sé vísað eitthvert, að ég mun ekki leggja til að það sé búin til breytingatillaga sem vatnar út tillögun að breytir því vegna sem ég held að tillaga sem hér er lögð fram er afskaplega skýr. Hér er einfaldlega lagt til að, og það er trú þeirra sem leggja hana fram, að eina lausnin við umferðarvandann á þessu stað sé að búa til lausn þar sem ein gata fer undir aðra götu. Þannig að ég held að færi ekki vel á því að búa til einhverja breytingatillaga þar sem við segja við ætlum að skoða þetta og velta öllum steinum. Þetta er yfirsýn, eins og segi, það gæti verið að einhver lausn sem væri besta lausnin á þessu svæði myndi fela í sér slíka leið, en ég er engan veginn tilbúin að kvitta undir það að þetta sé eina eða besta leiðin til þess að leysa umferðarvandann á þessu stað og því mun ég greiða atkvæði gegn þessari tillögu og ég ætla síðan að lesa upp bókun frá fulltrúa meirihluta sem er svohljóðandi. Eðlilegt og tímabært er að unnið sé að endurbótum á gatnamótum Bústaðavegar og Reykjanesbrautar í samstarfi við ríkið. Í þeirri vinnu er nauðsynlegt að huga verið að öryggi allra vegfarenda sem gatnamótin kunna fara, jafnt þeirra sem fara um á eigin bíl sem og þeirra sem fara gangandi, hjólandi eða með almenningssamgöngum. Þá er nauðsynlegt að búa svo hnútuna að væntanlegar endurbætur á gatnamótum gangi ekki á Elliðadalinn og skerði ekki aðgang nágrannadalnum heldur aukjan. Á þessari stundu þykir okkur ekki liggja fyrir að besta og eina leiðin til að ná fram umræddum markmiðum sem er mislægum gatnamótum. Höfuðmáli skiptir að markmiðum öryggi allra vegfarenda, skilvirkni umferðar og vanda borgarrými nái fram að ganga. Þá hefur Pavel Bartóček lokið máli sínu og kynnt bókun. Þá hefur Baldur Borgþórsson óskað að veita andsvar við ræðu Pavels. Já, ég ætla nú að svara honum Pavel Bartóček hér og þakka honum fyrir þetta ansvar. Hann vísar í bókun sinni í að öryggi borgarbúa. Ég held að það hefur komið mjög skýrt fram í mínu máli að þetta eru ein hættulegustu gatnamót landsins. Þannig ef að mönnum eru umhugað um öryggi þá myndi ég nú kannski hlusta á það sem að þar til bærir aðilar hafa gefið út um þetta. En það er sérst engin launung á því. Þetta eru ein hættulegustu og ein aldýrustu gatnamót landsins. Ekki mín skoðun, það er bara þannig. Svo langar mér líka að spyrja Pavel Bartóček að því hvort það sé rétt munað hjá mér að mislæg gatnamót á þessu stað það hefur verið eitt af kosningaloforðum Viðreisnar í síðustu sveitarstjórnarkosningum. Það getur vel verið með misminni en einhvern veginn minni mér það endilega. Þannig að það væri gott að fá svar við því. Var þetta eitt af kosningaloforðum Viðreisnar í síðustu sveitarstjórnarkosningum að mislæg gatnamót eru gerð á þessum gatnamótum? Ég þekki ekki jafn vel ykkar stefnuskrá og þið sjálf, þannig að það væri gott að fá svar við þessu hér og nú. Þá hefur Baldur Borgþórsson lokið að veita andsvari, þá mun Pavel Bartóček svara andsvari. Virðulegur forseti, hér var spurt stefnu míns flokks Viðreisnar og ég get nú verið ánægð með það. Ég held að svo bóku sem ég las upp náði ágætlega utanum þær áherslur sem við lögðum þar fram. En ég ætla þá að lesa upp úr stefnuskrá Viðreisnar í þessum efnum sem er eftirfarandi. Nýjar stoppaðar framkvæmdir tengi saman byggð frekar að slíta hann í sundur með því að færa umferð neðanjarða, skapa strými sem nýta betur til uppbyggingar eða tengja betur byggðu útivistarsvæði. Dæmi þetta eru gatnamóta, Bústaðavegar og Reykjanesbrautar.
En eins og ég sagði, þá útiloka ég það ekki að ein möguleg útfærsla á því að bæta byggð á þessu svæði geti falið í sér það að ein gata fari undir aðra, en ég ekki hér á þessari stundu tilbúin að kvitta undir það að það sé eina mögulega lausnin. Pavel Bartošek hefur svarað ansvari og þá þetta aftur ansvar Baldur Borgarsson. Pavel Bartošek fyrir borgarfulltrúa fyrir skýr svör, samt svolítið loðinni en samt skýr þegar við fannst staðið. Þetta var sem sagt kosningalófar við Reisnar. Hann vitnaði þarna í stefnuskrá þeirra fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar og ég vil ítrekka það fyrir þá sem hér sitja og þá sem heima horfa að þessi tillaga sem ég set hér upp á varpa hér upp á vegg sem þetta búið að fjarlægja núna, kannski ekki alveg tímabært. Þetta einfallega spurning hjá mér, besta útfærslan, spurningamerki. Ég ekki að leggja fram í þessari tillögu sem ég legg hér fyrir að það eigi að fara nákvæmlega þessa leið. Hins vegar það sem ég finnst fallegt við þessa leið að hún veldur afskaplega litlu raski og fer undir veginn, ekki einhver brúarbygging sem að mér finnst skemma þetta fallega svæði mun meira. Og svo verðum við náttúrulega átt okkur á því líka, umferðin hún hefur verið og mun verða. Þannig það einfallega. Þróunin enn og ekki mjög góð eins og ef við tökum strætó sem dæmi, að nú á að fella niður helming eða fara á sumaráætlun með heilt hverfi, nýtt úthverfi borgarinnar, af því að það ekki áhugi fyrir notkun á þjónustunni. Svo horfum maður í hina áttina og þá að eyða 200-300 milljörðum í borgarlínu sem strætó á styrum. Þannig að nema að vona að ég sé svolítið gátt ára á köflum en ég nú að detti í 60 hvaða hverju, þannig að það kannski skýringin. Takk fyrir. Þá Baldur Borgarsson lokið að veita ansvar og þá mun Pavel Bartošek veita ansvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég veit ekki hvort ég má endurtaka samanhlutin aftur. En það náttúrulega, eins og ég segi þannig að ég las þarna upp úr stefnuskrá Viðreisnar inn í þeirri lausn sem myndi einhvern veginn eins og ég sagði þetta fyrir mér ef ég ætti einhvern veginn mikið fé sem ég geti ráðstaf að vild í umferðarmannvirki, þá myndi maður kannski frekar velja lausnir þar sem umferðin að stærri hluta færð neðanjarðar, þannig að það myndi skapast rými og ég ef ég hugsa þetta algjörlega bara út frá því hvað ég held að sé fagurlega sniðugt, að það myndi að skapast rými til að tengja nálægðarbyggð betur við Elliðaárdalinn en ekki að búa til einhvers konar fljót sem þetta flæðir á milli. Það tillögur sem voru sýndar á skjánum og aðra sem maður hefur séð búa til frekar risastórt umferðarmannvirki sem nær ekki endilega þeim markmiðum sem ég nefndi áðan, en eins og ég segi, ég ekki á móti því að gata fari yfir aðra götu, hvort sem í undirgöngum eða brú, en ég ekki tilbúin að kvitta það að það sé eina leiðin til að leysa umferðarvandann á þessu stað. Þá Pavel Bartošek lokið að veita ansvaru sinni. Þá Baldur Borgarsson óska eftir að gera stutt athugasemd. Ég áttur ekki orða þessu en ég þakka Pavel Bartošek fyrir að ítrekka að þetta var í stefnuskrá Viðreisnar í síðustu stjórnarkosningum og þakka bara fyrir að hann leggir svona góða áherslu á það. Takk. Næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu Miðflokksins hér að fara í þessar umferðaröryggisbætur á gatnamótum Reykjanesbrautar og Bústaðavegar. Sams konar tillögur hafa verið fluttar hér í borgarstjórn áður og þær hafa verið samþykktar en lítið með þær gert. En það höfum við sjálfstæðismenn sem höfum staðið fyrir því að flytja slíkar tillögur. Enda umferðaröryggi verulega ábótavant á þessu svæði og á þessum gatnamótum og eins og Baldur Borgarsson, borgarfulltrúi Miðflokksins kom hér inn á áðan, að þá verða þarna tíð slys. Þetta er mjög umferðarþung gatnamót, þarna fara yfir 70.000 bílar á dag sem mjög mikið og manni finnst dálítið skrítið að við með mislæg gatnamót ef við horfum bara frá Hafnarfirði að Sprengisandi, allstaðar, nema þegar það kemur að Stekkjarbakkanum.
og Bústaðavegi og Reykjanesbraut. Og maður spyr sig af hverju að búa til þessa stíflu þarna. Á sama tíma og við erum að tala að stytta vinnuviku fólks, þá erum við að lengja hana með umferðarstíflum, með því að láta fólk sitja lengur í bílónum sínum á leið í vinnu og heim úr vinnu á hverjum einasta degi. Og þetta farið að gera nokkra klukkutíma á viku. Það orðið bráðnauðsynlegt að taka á þeim alvarlega umferðarvanda sem blasir við í borginni. Hann verður verri og verri með hverjum deginu. Raðirnar þar lengjast dag frá degi. Ég held að borgarstjóri hefði kannski átt að hugleiða það þegar hann gerði samgöngusamninginn við flokksfélaga sinn Jóhannu Sigurðardóttur og flokksfélaga Lífar Magnúðardóttur borgarfulltrúa Steingrím J. Sigfússon árið 2012 að svona myndi fara. Þegar að öllu vegafé var varið í almenningssamgöngur og engu í samgöngumannvirki til þess að greiða umferðina í Reykjavík. Þetta bara að koma hættulegt stig umferðin. Það fari við 90 bílar á hverjum einasta degi Ártúnsbrekkuna. Það orðið bráðnauðsynlegt að við förum að leggja drög að því að leggja Sundabraut. Það hefur verið bent á það í skýrslum og það eru fagaðilar sem hafa gert það, að það sé nauðsynlegt að leggja Sundabraut til þess meðal annars að dreifa umferð í Reykjavík, til þess að draga úr slysum, til þess að draga úr mengun, til þess að við höfum flóttaleið úr borginni ef að það koma upp náttúruhamfarir í næsta nágrenni við okkur. En það má aldrei ræða þetta, vegna þess að hér eiga bara að vera almenningssamgöngur, menn eiga hjóla og menn eiga ganga, sem fínt mál. En menn eiga bara líka að keyra ef þeir vilja. Menn eiga að geta valið sér þann ferðamáta sem þeir kjósa. Og bíllinn staðreynd og við verðum að gera ráð fyrir honum. Kristín Soffía kallar þetta kannski einkabílisma og ég tali bara hér fyrir einkabílisma. En það bara rangt. Ég tala fyrir fjölbreyttum samgöngum og fólk hafi val. En við höfum ekki val lengur. Vegna þess að fólk getur orðið vart nota bílana sína. En það kannski tilgangurinn. Og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hann hlær. Vegna þess að hann hefur sagt og látið hafa eftir sér að það að hægja umferðinni sé einmitt markmiðið með því sé að fá fólk til þess að fara í strætó, neyða fólk inn í strætó, neyða fólk til að ganga og neyða fólk til þess að hjóla. Hann vill ekki að fólk hafi val ferðamáta. Það vill heldur ekki borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir. Þannig talaðu. Þannig þeirra málflutningur í þessum efnum. En það kannski komin tími til að horfa á staðreyndirnar og sjá hvernig umferðarvandinn farin að valda bæði allt of mikilli mengun í borginni, farin að valda hér slysum og óþægindum og fara að gera eitthvað í málunum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Jórunn Pála Jónsdóttir. Þú ert ekki næstur, þú eftir henni. Borgarfulltrúar, smá söguskýring en í þetta skipti í bóði nýgræðings varðandi tillöguna. Það eru sem sagt innan við 2 ár, svo ég best veit, síðan fulltrúi Sjálfstæðisflokks flutti tillögu þetta, það í mars 2017. Þá samþykkti þáverandi meirihluti tillöguna með þeirri breytingu að teknar eru upp viðræður við vegagerðina ýmsar leiðir til að bæta þessi gatnamót og að þar á meðal yrði mislegalaust skoðuð. Borgin hefur hins vegar ekkert gert til að fylgja þessari tillögu eftir gagnvart vegagerðinni en þetta bendir til þess að málið virðist vera komið í skynsamlega farveg nú þegar en eina sem þarf að gera að fylgja eftir. Maður myndi líka halda að þetta sé svona nauðsynlegt fyrsta skref hvað sem verður vegna þess að það hefur liðið talsverður tími síðan að núverandi hugmyndir komu fyrst fram. Takk. Jórunn Pála Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Baldur Borgþórsson.
Já, ég vil bara þakka fyrir stutta og snarpa umræðu. Þetta þarf ekki alltaf að vera fleiri klukkutíma tegilopi, en tilgangur með að leggja fram þessa tillögu er nauðsynnin á að ráðist verði í þessa framkvæmd og einnig að tekin verði afstaða til málsins hér í sal borgarstjórnar. Þannig að ég fagna því sem að borgarfulltrúi Páll Bartošek tekur hér fram að hann vill að þetta mál fari í atkvæðagreiðslu og ég ætla ekki að fara að verða fúll yfir því. Ég finn hins vegar mjög fúll ef þetta verður fellt. En það verði ég bara að eiga sjálf á mig. Ég nú grunum að einhverjir hérna á vinstri hönd kannski séu mér algjörlega sammála og leyfið þið bara ykkar inni sannfæringu að blómstra þegar við greiðum atkvæði. Takk fyrir mig. Baldur Bartónsson hefur lokið málsinn, þá tekur máls Davíð Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir fína umræðu og góða yfirferð hjá borgarfulltrúa Páll Bartošek yfir þessi mál. Aðeins bara halda til haga sögunni hér innan borgarstjórnar þó að sem sumir hafa komið inn á. Þó að það skipti ekki öllu máli að þá hafa þessi gatnamót verið töluvert til umfjöllunar og það takast þarna aðeins á hagsmuni hverfa. Fossvorin mjög hræddur við allar lausnir og bústaðahverfið sem að leiði til hraðari umferðar og íbúasamtökin þar hafa ályktað mikið það. Hluti Breiðhyltinga hafa fylgt mjög fast eftir að fá mislæg gatnamót eða einhverjar lausnir sem að auka flæði umferðar og síðan hafa verið mörg sjónarmið uppi varðandi útfærslu gatnamótanna sjálfra. Frægast nú að í 2006 að þá lá fyrir útfærsla sem að kalla á það að færa aðra kvíslina í Elliðaánum. Síðan þá hefur tekist býsna breið samstæða í borgarstjórnum að friða Elliðaádalinn, ekki meðal annars þarna, í gegnum hverfisvernd í deiliskipulagi. En þegar tillagan kom til kasta 27. október 2006 í borgarráði, að þá í tíðreyndar Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks, að þá sameinaðist borgarráð í bókun að hafna útfærslunni sem þá lá fyrir. Og sú bókun var hljóðandi með leyfi forseta. Borgarráð getur ekki fallist á þá útfærslu mislæg gatnamót sem sýndar hafa verið en óskar eftir útfærslum gatnamótin í plani sem greiða fyrir umferð og auka umferðaröryggi. Þá var ég jafnframt á sama fundi tillögu borgarráðsfulltrúa Samfylkingarinnar að hafna því að gera mislæg gatnamót en sem gangi á útivistarsvæði í Elliðaárdal hvað þó breyti árfarvegi Elliðaár og mótum Bústaðavegar og Reykjanesbrautar. Þeirri tillögu var vísað til gerðar aðalskipulags og mislæg gatnamótin voru tekin út af aðalskipulagi. Hins vegar er það rétt sem hér var rifjað upp að 2017 þá var flutt hér tillaga í borgarstjórn sem var breytt þannig að borgarstjórn samþykkti að taka upp viðræður við Vegagerðina útfærslu þarna. Það er hins vegar ekki rétt að í því hafi ekkert verið gert. Þvert á móti verið að vinna núna að greiningum bæði þarna og á svæðinu á móts við Vogabyggð, Sæbraut í samvinnu við Vegagerðina og skoða þar mismunandi lausnir. Ég er ekki með tímasetningu á hvenær þeirri vinnu lýkur en að þessu hefur sem verið unnið. Það er búið að keyra í gegnum umferðarlíkan ekki bara þessi gatnamót heldur öll næstu gatnamót og umferðarstraumana og hvað Sæbraut þolir til framtíðar og svo framvegis. Þetta tengist líka vinnu varðandi Sundabraut og annað slíkt þannig að það er sannarlega verið að taka þetta fyrir. En bara svona aðeins til að hnykkja á þessu því ég hef ekki mikið við það að bæta sem að Páll Bartošek borgarfulltrúi fór yfir hér að þá var verið að tala mikið samningin sem ég gerði við flokks systur eða bróður minn, nú man ekki hvernig það var orðað, á sínum tíma eflingu almenningssamgangna og hér er einmitt myndin af undirrituninni þegar við flokksfélagarnir undirrituðum þetta saman. Nei, ég er sem ekki á myndinni. Kannski vegna þess að Ögmundur Jónasson, sem reyndar hefur aldrei verið í Samfylkingunni, hann var samgönguráðherra og gerði
samninginn við samningarnefnd sem var leidd af Gunnari Einarsinni sem bæjarstjóri í Garðabæ og þetta var samningur sem sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu allra, en það eins og alveg hárrétt að ég beitti mig fyrir því að ríkið kæmi með milljarð inn í almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu og en þetta var samningur sem að sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu gerðu sameiginlega og það var allir gengist við því og verið ánægð með það sjálfstæðismennir á höfuðborgarsvæðinu hafa komið að því og þessi fallega mynd við Höfða tekin af nákvæmlega því tilefni. Það bara svo oft búið að bulla þetta hérna í sölum borgarstjórnar að ég vildi og þess vegna fann ég til þessa fallegu mynd frá þessum sólríka degi þó að ég hef verið alveg gríðarlega ánægð með þetta og sumir hafi vilja eigna með samningin að þá átti ég alls ekki heiðurinn af honum einn. Og ég alls ekki að breiða yfir það að ég hefi stutt þetta mál og unnið því og barist fyrir því, en þetta og verður sameiginlegur samningur höfuðborgarsvæðisins sem þá var undir forystu Gunnars í Garðabæ. Það hins vegar ekki aðalmálið í þessu. Aðalmálið í þessu að í flöskuhálsagreiningunni sem síðan kom í framhaldinu af svæðisskipulaginu þá voru þessi gatnamót ein af þeim þar sem að reyndust vera hvað mest vandamál. Það verið að greina mismunandi lausnir í því. Bókunin sem að Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, las upp hér næri mitt utan það. Það skynsamlegt að huga þarna lausnum en við verðum auðvitað að hugsa öll næstu gatnamót líka og umferðarkerfið í heild á þessum stað og erum að vinna það með sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu, vegagerðinni og samgönguráðuneytinu. Það var Davíð B. Eggertsson, borgarstjóri, lokið málsins. Þá var Baldur Borgþórsson óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, borgarfulltrúar. Já, þetta var ágætt í sögustund hjá Davíð B. Eggertssyni borgarstjóra, en öllum sögum fylgir líka framhald. Nú erum við bara stödd í því umhverfi sem við erum stödd í dag og ég vil bara koma hér upp og ítreka að þó að þetta séu sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu þá það nú þannig einu sinni að Reykjavíkurborg leiðandi þar og á meirihluta í strætó BS þar að leiðandi forystu söður og þar fer ekkert í gegn sem að Reykjavíkurborg vill ekki að fara í gegn. En ég ætla aftur að fagna því að þessi tillaga mín skuli fá hér svona ágætisefnislega meðferð og fá þann heiður að það sé greitt hana atkvæði. Ég afskaplega sáttur við það. En jafnframt mun ég ef illa fer, þá boða ég hér nýja tillögu á næstu vikum sem að snýra svipuðu máli. En ég á ekki vona að ég þurfi þess, ég á ekki vona að öðru en þetta verði samþykkt hér og farið í þessar útfærslur sem best að verða. Takk fyrir. Baldur Borgþórsson hefur lokið að veita andsvar við ræðu dags. Hildur, varst búin að setja á mælendaskrá? Já, gjörðu svo vel. Það Hildur, já, fyrirgefðu og svo Ólafur. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta ágætis umræða og hér hafa komið fram ýmis sjónarmið. Mér sýnist vera allavega á ummælum borgarfulltrúa Pavels Bartošek vilji fyrir því í meirihlutanum að skoða einhverjar lausnir til að laga þessi gatnamót. Þannig ég velti því fyrir mér hvort við eigum að vísa þessari tillögu inn í skipulags- og samgönguráð, kalla fram þá einhverjar útfærslur á breytingu þessara gatnamóta, kalla fram umsagnir frá vegagerð, frá íbúum, frá sviðinu og fleiri viðeigandi aðilum. Þannig ég legg það til, þessa málsmeðferðar tillögu, að við vísum tillögunni inn til skipulags- og samgönguráðs. Borgarstjóri hefur óskað að veita andsvar við ræðu Hildar Björnsdóttur. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það væri úr takti við aðra samþykktir borgarstjórnar ef við myndum samþykkja eða bara vísa þessari tillögu. Ég held að það væri ákveðið bakslagi því ágæta ferli sem í gangi. Þannig ég held að sé bara réttar að við fellum með vísu til þeirra bókunar sem meirihlutin kynnti fyrr á fundinum.
Næsta mælendaskrá, næstur á mælendaskrá er Ólafur K. Guðmundsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er góð tillaga og ég er nú svolítið leiður á því að hlusta á þetta að það sé alltaf verið að vinna í þessu. Ég er búin að heyra þetta síðan 2010 eða svo. Og við erum að vísa hér í samningin frá 2012. Og með þeim samningi fylgdi minnisblað sem að, ef ég man rétt, kom frá núverandi borgarstjóra það hvaða framkvæmdir skyldu settar á frest. Og þær voru margar og nánast allar sem hefur verið talað og beðið eftir síðan. En meðan við erum að velta þessu fyrir okkur, þá er fólk að slasast og deyja þarna. Í stórum tölum. Og staðreyndin er svo að Reykjanesbrautin er í öðru sæti við slysamesta veg landsins. Og það eru nákvæmlega þessi gatnamót sem er í topp 5 af slysamestu gatnamótum landsins. Síðan eru nánast engin slys á Reykjanesbrautinni fyrir við komum söra gatnamótunum við Kaplakrika. Og það er alltaf verið að vísa í fyrri samþykktir og svo er ekkert gert í málunum. Það var verið að tala samþykkt frá 21. mars 2017. Og þar var meðal annars samþykkt með leyfi forseta að fara í fullkomið óháð umferðarmódel sem mæli alla samgöngumáta, hvort sem það eru einkabílar, almenningssamgöngur, hjólreiðar, gangandi umferð og þar fram eftir götunum til þess að sjá heildarmyndina. Og það er alltaf verið að tala um þessi umferðarmódel gert hér en það er eins og sjá aldrei neina niðurstöður af neinum umferðarmódelum. Eina sem við sjáum eru slys, tafir og meiri mengun. Og það er tímabært að fara að taka á þessum málum. Vegagerðinni fyrir löngu búin að útfæra þetta, margar tillögur og borgarstjóri vitnaði áðan til þess að það með ekki snerta Elliðaárnar. Það er búið að útfæra þetta þannig að við snertum ekki Elliðaárnar eða Elliðaárdalinn. En það er ekkert mál að snerta Elliðaárdalinn á öðrum sviðum eins og að fara að byggja þarna og þrengja byggð að Elliðaárdalnum og ég tala nú ekki þegar það er að leggja hjólastíg þvert yfir allt raunnið og skóginn á nákvæmlega þessum stað. Þá þarf ekkert að ræða það. En það er alltaf verið að tala um bíla. Gleymið því ekki að það er bílar, þetta er ekki ný dýrategund. Í bílum er fólk. Og 80% af íbúum Reykjavíkur hefur kosið það að nota einkabílinn. Og það er okkar hlutverk að sjá til þess að það gangi greitt, örugt og með sem minnstri mengun. Og það er mér að tala um það eins og í fyrri samþykktum að þegar við horfum á umferð þá erum við að horfa á alla þætti umferðar, ekki bara eitthvað eitt. Við erum að horfa á umferðarflæði, við erum að horfa á umferðaröryggi og við erum að horfa á umhverfismál ásamt fleiru. Og það er tími til komin að við gerum það og ég fagna mjög þessari tillögu og það er búið að vísa samskonar tillögum hvað eftir annað, hingað og þangað og fella þær og á meðan eru félagar okkar íbúar Reykjavíkurborgar að þjást á þessum gatnamótum, alvarlegasti þó þeirra er vegna alvarlegra slysa og þau eru að gerast í hverjum einasta mánuði. Ólafur K. Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Baldur Borgþórsson. Þú varst búið með andsvörið. Allt er þeirra þrettir og hér er komin upp í þriðja sinn á mælendaskrá. Ég ætla að fá að vitna hér í minnisblað sem lagt var fram með gerð samnings ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er dagsett 16. apríl 2012. Þetta er ekki íkjalangt plagg, ég ætla nú ekki að lesa það allt. Ég ætla að lesa hér hluta þessa minnisblaðs og ég ítreka, þetta var lagt fram við gerð samnings ríkisins við sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu tilraunaverkefni eflingu almenningssamgangna yfir stórar framkvæmdir í vegagerð sem frestast. Nú skulum við hefja hér lestur með leyfi forseta. Ef gengið er út frá samgönguáætlun 2007 til 2018 munu eftirtaldar framkvæmdir frestast. Sameiginlegt með þessu framkvæmdum er að þær eru mjög dýrar miðað við ávinning og umferðaraukning hefur ekki orðið eins mikil og áætlað hafi verið. Að auki mun samningur almenningssamgöngur vonandi enn draga úr umferðaraukningunni og því er lagt til að þeim sé frestað. Undantekning, og nú bið ég hlustendur að glenna eyrun vel, undantekning frá þessu
eru mislægu gatnamótin við Bústaðaveg Reykjanesbraut sem eru ein slysamestu gatnamótin á svæðinu en ekki hefur enn náðst samkomulag útfærslu þeirra. Þetta ritað fyrir tæpum 7 árum síðan. Þannig að nú verði ég að fá að spyrja borgarstjóra, ekki rétt að þetta minnisblað sé dregið hér fram og ég fái svar við því hvernig má það vera. Það tilgreitt sérstaklega í þessu plaggi sem lagt fram með þessum samning frá 2012 að þessi tilteknu mislægu gatnamót, Bústaðavegur Reykjanesbraut, séu undan skilin þar sem að sé svo gríðarleg slysatíðni á þeim. Og það kemur hérna fram, ég ætla bara að ítreka það, að ekki hafi enn náðst samkomulag útfærslu þeirra. Og þar af leiðandi vil ég minna viðstadda á að ég ekki að segja að sú tillaga sem ég varpaði hér upp sé svo eina rétta. Ég sett hana einfallega fram sem hugmynd, sem eina af þeim hugmyndu sem að Vegagerðin hefur lagt til. Nú kalla ég eftir efndum á þessum samning. Þetta upplýsingar sem ég hafði ekki þegar ég kom hér inn á fundin áðan, en hef í höndunum núna og því vil ég spyrja borgarstjóra þessu. Hvað á að gera í málinu? Eigum við að fara að finna þessa útfærslu í sameiningu með Vegagerðinni eins og tillagan hljómar upp á, eða eigum við að halda áfram að víkja okkur undan einu framkvæmdinni sem ríkið sagði að yrði ekki frestað vegna þess hversu mikið slysahætta og væri á þessu stað. Nú viljum við svör. Reykjavíkurbúar vilja svör hér og nú. Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu, en Davíð B. Eggertsson óskar eftir andsvörsræðu Borgþórsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það hefur ekki náð saman útfærslu þarna nema því leyti að það var gert tilraunaverkefni í sameiningu raunar fyrir tíma þessa samnings varðandi það að banna ákveðna beygjustraum á vissum tímum sem reyndist ágætlega. En það er verið að vinna þessu núna. Í millitíðinni liggur auðvitað fyrir aðalskipulag Reykjavíkur sem leggur línurnar varðandi þetta, en þó var þess gætt þegar að deiliskipulagið sem nýlega var samþykkt við Bústaðaveg var samþykkt að ganga ekki á svæði þarna sunnan megin til þess að það væri hægt að útfæra einhverjar planlausnir eða aðrar lausnir, en eins og ég segi að þá er þessari vinnu einfaldlega ekki lokið. Nei, hann búið með ansvar, ekki, Baldur. Hann búið með ansvar. Já, þú ert búið með ansvar. Já. Þá næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, í flokki fólksins við styðjum þessa tillögu Miðflokksins miðlæg gatnamót við Bústaðaveg og Reykjanesbraut. Þetta stóð til að gera, en þetta verk hófst aldrei. En þarna svo komið að umferðarteppa sem myndast orðin allsvakaleg, háalvarleg. Og vissulega þetta verst á ákveðnum tíma á morgni og á talsvert löngum tíma seinnipartinn. En í rauninni þetta vandamál viðloðandi orðið alla daga. Þetta ekki lengur bara morgnar og seinnipart. Og þetta hefur mjög mikil áhrif. Maður reynir að sæta lagi. Ég veit að bara get sagt fyrir sjálf á mig, ég bý í Efra-Breiðholti og maður leggur á stað klukkutíma 1,5 áður maður að vera mættur hingað niður í bæ til þess að sitja ekki þarna pikkfastur og hökta áfram með tilheyrandi mengun að taka af stað, hemla, kannski oft á mínútu. Og ég dáist á þolinmæðinni í fólkinu sem þarna í röðinni. Man horfir stundum inn í næsta bílglugga og á mannskjana og náttúrulega ofta nota tíman og tala í síman, í handfrjálsum búnaði að sjálfsögðu. En fólk einhvern veginn held ég bara búið að gefast upp. Það sér að það ekkert að gerast. Og þetta
bara að fara versnandi. Ef það kemur smá hálka eða hálka eða snjór, þá margfaldast vandamálið. En það er svo skrítið að þeir hérna sem að einhvern veginn ekki í þessum sporum, búa ekki við þessar aðstæður, að þeir virðast ekki geta sett sig í þessi spor. Þannig að ég vil eiginlega bjóða borgarstjóra að flytja upp í Efra-Breiðholt tíma og virkilega setja sig í þessar aðstæður. Ég skal skjóta við Skjólshúsi meðan þú reynir þetta. Prófaðu að sitja og þið hérna sem að búið hér miðsvæðis og þurfið ekki að fara akkurat þennan kafla. Prófiði að vera í þessum aðstæðum á hverjum einasta morgni og tímabilinu 3:30 til 6:30 að sitja þarna í 40-50 mínútur þegar er hálka og snjór. Bifast áfram, hægt og rólega. Þetta er gjörsamlega óþolandi ástand. Og þetta, maður væri ekki að standa hérna og röfla yfir þessu ef maður sæi að það væri einhver lausn í sjónmáli eða það væri eitthvað að gerast. Niðurslega gatnamót eða guð má vita eitthvað annað. En ég sé fyrir mér bara næstu árin þá mun þetta bara verða enn alvarlegra. Ég eiginlega get ekki hugsað þetta til enda. Því að fólkið í borginni við okkur er bara að fjölga. Og að bíða eftir borgarlínu. Já, það þarf náttúrulega líka að komast á stöðvarnar í línuna þar og geyma bílana. Það er svo margt óljóst með það, en þá hvernig þetta á eftir að þróast. Og það er bara eins og þannig að það er hópur hér í borgarbúar sem vilja og þurfa að nota einkabílinn sinn. Og ég held að jafnvel þó að komi einhver smart borgarlína, hvernig svo sem hún verður útfærð, þá mun þetta ekki hverfa. Það þarf að gera eitthvað líka þarna. Þannig að ég bara þakka Miðflokknum, borgarfulltrúa Baldri Borgþórsinni, fyrir að koma með þessa tillögu. Hann er bjartsýnn, heyri ég, og elur þá von í brjósti að þetta verði samþykkt. Og við kannski hinn glottum pínulítið. Vitum það að það er náttúrulega ekki einasta tillaga minnihlutans sem verið samþykkt nokkuð tíman hér í borgarstjórn frá því að ég allavega datt hér inn. En guð má vita hvað gæti gerst núna, Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. En ég vil enn og aftur hvetja borgarstjóra Dag B. Eggertsson til þess að koma tímabundið upp í Efra-Breiðholt og sækja vinnu þaðan að morgni og heim aftur að kvöldi. Og virkilega setja sig í þessi spor til þess að finna á eigin skinni hvernig allt þetta fólk sem þarna býr upp frá og þarf að fara akkurat þennan blett, hvernig það er að högta þarna áfram, hægfara, taka af stað, hemla, oft á mínútu með tilheyrandi mengun og útblæstri. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóð, svo er það umræðan lokið. En fyrst er tekin fyrir málsmeðferð til að Hilda Björnsdóttur að vísa tillögunni í skipulags- og samgönguráð og nú kallum við það er verið að sækja fólk. Og nú er allir mættir í salinn og þá er fyrst greitt atkvæði tillögu Hilda Björnsdóttur að málinu verði vísað til meðferðar skipulags- og samgönguráði. Þeir sem vilja það samþykkja gjöra svo vel rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti og tillagan er felld með veitum hvað það var þetta? 12:10 og nei, 3 sátu hjá. 12:10. Já.
Já, tillagan er felld með 12 atkvæðum, 9 greidd atkvæði með 3 sátu hjá. Þá er tillagan borin upp já, semst þá er tillagan borin upp við mislæg gattamót við Bústaðaveg og Reykjanesbraut og þeir sem að það samþykkja gjöra svo vel rétt upp hönd. Og þeir sem eru á móti og tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 9 og kemur bókun og ein bókun er komin. Þá höldum við áfram með fundinn og þá er komið að umræðu aðkomu minnihlutans að gerð fjárhagsáætlunar borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Og til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir. Pavel, Dóra. Ég ætla að láta þau taka við. Forseti borgarstjórn. Já, ég óskaði eftir að fá umræðu aðkomu okkar í minnihlutanum að fjárhagsáætlun. Spurningin er hvernig og með hvaða hætti geta borgarfulltrúar minnihlutans haft áhrif á fjármálastefnu og útdeilingu fjármagns í borginni. Þetta er spurningin sem mig langar að hefja þessa stuttu umræðu á. Hvernig eigum við að hafa áhrif eða eru boð á allskyns fjármálafundi sem að okkur er svo sannarlega boðið á, bara meira til að sýna okkur hvernig þetta lítur út, hvernig þið í meirihlutanum hafi ákveðið að hafa þetta, án þess að við munum nokkuð tíman á kjörtímabilinu hafa nokkara aðkomu að þessu borði. Þetta er svona, þú mátt horfa, en þú mátt ekki snerta. Í minnihlutanum eru 11 borgarfulltrúar, hópur sem er með meira atkvæðamagn að baki sér en meirihlutinn, sem hafa 12 borgarfulltrúa. Þetta munar þarna einu manni og atkvæðamagnið er minna. Og það væri þess vegna bara mjög eðlilegt að minnihlutanum væri boðið að koma að borði fjárhagsgerðar eða fjármálana, hvernig á að útdeila fjármagni, með virkum hætti á öllum stigum fjármála ákvarðana. Að okkur sé boðið að koma í samráð frá byrjun, fá að vera með, fá að taka þátt, fá að koma með okkar skoðanir og ekki bara að hlusta á þær, að það verður hlusta á þær heldur einnig að við fáum virkilega að hafa einhver áhrif. Núna eins og staðan er, þá höfum við akkurat ekkert þetta að segja, við höfum engin völd, við höfum engin áhrif. Okkur býðst að komi tillögur. Og það var alveg þokkalega margar tillögur hérna í desember frá minnihlutanum en þær fóru allar sömu leið eins og við vitum. Þær voru bara einfaldlega felldar. Undantekningarlaust. Og þá spyr ég, hvernig eigum við í minnihlutanum að sinna okkar hlutverki hérna í borgarstjórn? Til að hafa áhrif þá má skoða að meirihlutinu þetta taki tillögu minnihlutans með opnari huga. Eða fulltrúar okkar tæki þátt í starfshópum fjármál, skiptingu fjármagns og val á verkefnum og tæki þátt í því frá byrjun. Sem dæmi, núna 25. janúar þá var okkur í borgarráði, oddvitum, boðið að koma á mjög flottan fund í Höfða til samráðs, það stóð samráðsfundur. Ég held kannski að við ætlum að hafa eitthvað samráð á þeim fundi. Yfirheitið var allavega samráðs- og undirbúningsfundur. En síðan að sitja í því fallega umhverfi og hlusta á þetta myndarlega fólk, tala fjármálin, þá var þetta frekar dapurt. Því að ég vissi innra með mér að ég myndi aldrei nokkuð tímann hafa neitt þetta að segja. Á neinu stigu máls. Ég hugsaði, hvað er ég að gera hérna? Af hverju sit ég hérna? Ég upplýði mig svona eins og maður fer á bíó, maður horfir á bíómynd
og þú veist að þú stekkur ekkert inn í tjaldi, inn í bíómyndun og ferð að leika. Það eru sannlega jafn mikla líkur á að það gerist eins og við höfum geta haft nokkur áhrif á hvernig útdeiling fjármagns til fólksins í borginni. Þannig að ég upplýði mitt svo ótrúlega sterkt á þessum fundi í Höfða 25. janúar. Hvað þetta fyrirkomulag í rauninni bara, fáránlegt. Það munar einu manni hérna á minni og meiri hluta. Það er meira atkvæðamagn að baki okkur í minni hluta, en við höfum ekkert það að segja hvert krónurnar fara. Við getum röflað og tuðað og djöflast eins og við erum að reyna að gera þetta. Við ekki athygli, við eigum að vera með eftirlitsskyldu, aðhald, og það er aðeins í formi þess að hrópa í eyðimörkinni. Og meðan fólk svona bara, þetta líður hjá. Þannig er alveg sama hvað maður hefur fram að færa, fyrir hvað marga maður hugsanlega að vinna, þá útilokað að hafa áhrif. Ég skynja alveg stundum að einstaka hlustar, og kannski sérstaklega embættismenn hlusta stundum. Og en það næri ekkert lengra en það. Og það er alveg sama hvaða verkefni að ræða. Hvort það fyrir fólki í borginni sem á sárt að binda og næri ekki endum saman, eða einhverja aðra hópa, að þá okkur aldrei boðið neitt með. Þannig að ég vil að þetta verði rætt. Auðvitað væri það gaman ef að þetta myndi vera skoðað, þannig að þessu eitthvað breytt, að við getum gert eitthvað saman. Það myndi vera skemmtilegri vinnustaðamenning ef í einhverju málum allavega að okkur væri boðið að vera með, og það væri svona, tekið mark kannski meira á það sem við höfum fram að færa. Þannig að það ekki bara að hlusta, heldur líka að segja allt í lagi, við skulum bara skoða hvort að það ekki hægt að gera eitthvað með þetta. Það verður breiðari sýn þegar fleiri koma að borðinu, meiri sátt og skemmtilegra að vinna þessa vinnu. Og þetta finnst mér að við öll skuldum fólkin í borginni sem kaus okkur. Það að reyna að gera þessa hluti meira saman þegar kemur að fjármagninu. Mér var sagt áður en að ég kom hingað að þetta væri öðruvísi en á þingi. Að í borginni væri nú yfirleitt svona bara meiri samvinna, samráð og oftast næði bara sátt. Það var nú reynsla margara eldri borgarfulltrúa sem hafa setið hér kannski lengi. En þetta ekki mín reynsla hér, alls ekki. Hér slegið á hendur okkar, alveg miskunnarlaust. Og það alveg sama hvaða mál eru borin upp hér. Hvort það fyrir börnin, eldri borgara, öryrkja eða aðra borgarbúa. Það breytir engu. Ef það kemur hérna megin frá, þá það út af borðinu. Það vakti hneyksli einhverja hérna megin þegar við köllum okkur stjórnarandstöðu við í minnihlutunum. Ég man eftir því fyrst þegar ég byrjaði hérna. Það fussa og sveigja, stjórnarandstaða. Man talar ekki svoleiðis inn í borginni. Það á þinginu. Aftur að vísa því venjulega bara samráð og samvinna. Svo ég spyr, hvar sú samvinna? Ég spyr, get ég haft áhrif hérna? Ég kjörin til þess að hafa áhrif fyrir það hópa sem að stendur mér að baki, og ég að biðja að það verði skoðað, að bjóða mér og fleirum þetta í minnihlutunum upp á það. Aðhald, já, okkur ætlað að veita aðhald. Við vissulega erum búin að standa okkur vel í því og það má sjá best á braggamálinu. Það var sannarlega aðhald og ég held að það hafi skilað sér. Þar stóði miðflokkurinn og flokkur fólksins sína plikt og stóði í lappirnar með sína tillögu að reyna að koma málinu áfram.
kalla það aðhald. En þegar að verið að sýna okkur hvernig meirihlutin ætlar að útdeila fé úr borgarsjóði á svona fínum fundum, svo lítið hér og svo lítið þar, hvernig á að deila pening til sviðana og annara verkefna, hafa ábendingar okkar að deila mætti fénu hugsanlega með öðrum hætti, þá bara verið orðin út í tómið. Jú, þú farð að tjá þig, eins og ég núna stend hérna og að tjá mig. En þannig ekki lengra. Og ég spyr bara, viljum við hafa þetta svona? Nennum við þessu? Ég óska eftir umræðum þetta og núna, og ef ekki núna, þá mun ég koma með þetta einhvers staðar aftur. Þegar ég hef tækifæri til, því að mér finnst þetta ekki eðlileg stjórnsýsla. Og ég kalla eftir því sem mér var sagt af mér reyndari og örugglega vitrari einstaklingum að í borginni væri samvinna og samráð og oftast næði bara sátt. Ég hlakka til að sjá það. Ég vil fá einhverja aðkomu að fjárhagsáætlunum með hvað hætti skattpeningum borgarna deilt út og ég væri ekki hérna nema að því að það er ákveðin hópur í borginni sem treysti mér til þess að koma og flytja þeirra mál hér. Og ég óska eftir að fá að vera boðin að því borði á fyrstu stigum. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Mér langar að þakka fyrir að fá tækifæri til að fara í þessa umræðu hér. Það er þegar maður kemur inn í borgarumhverfi, þá er eitt af því sem að maður, og sérstaklega maður tekur þátt í borgarráði, þá áttar maður sér mjög fljótt á því að það eru gríðarlega skilgreindar og skýra reglur sem snúa að fjármálum borgarinnar. Og það hefur greinilega verið mikið gert í því undanfarin ár. Ég ætla aðeins að fá að byrja að fara aðeins yfir það verklag á þeim tímapunkti sem við erum núna. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, hún minnist hér á fund sem var í Höfða, þar sem öllum, bæði oddvitum meirihluta og minnihluta var boðið. Þetta hefur verið fundur sem ávallt hefur einungis verið fyrir meirihluta í marga áratugi. En í ár, þá ákvaðum við að bjóða oddvitum minnihluta líka. Af því að það er ákveðin tilvísun núna í breytingar sem við höfum nokkuð oft rætt. Þessi samráðsfundur og undirbúningsfundur var í rauninni fundur það sem að starfsmenn fjármálaskrifstofu fóru yfir það verklag og þá tímaáætlun sem nú tekur gildi. Og það er mikilvægt að við sem kjörni fulltrúar, hvar í flokki sem við stöndum, séum mjög meðvituð þessa tímaáætlun. Hún var einnig lögð fyrir í borgarráði og ég hvet ykkur sem hafið ekki séð hana ef einhverjir eru að kíkja á hana, því að hún skilgreinir alveg niður á vikur og mánuði hvað á að gerast á hvaða tíma. Af því að það skiptir höfumáli upp á það að taka þátt. Nú til dæmis er verið að vinna ákveðna undirbúningsvinnu og þjóðhagsspá kemur líklegast núna í lok febrúar. Það verða vinnufundir fagráða og það er svona fyrsta aðkoma allra borgarfulltrúa í minnihluta og meirihluta að því að móta stefnu og móta fjármál sviðana eins og við köllum stundum eða fagráðana. Af því að minnihluti og meirihluti hefur áhrif þar. Það er þar sem hlutirnir gerast. Það eru þar sem umræðurnar fara fram. Ég veit að allavega eitt ráð hefur þegar haldið sinn vinnufund og ég veit til þess að hann hafi gengið bara mjög vel. En það er nákvæmlega á þessum fundum, þar sem allir eru samankomnir
og eru að horfa á málefni ársins, hvaða áherslu þau vilja leggja, það er þar sem við höfum áhrif. Og þessi vinnufundir eru nú að hefjast á þessum fagsviðum og í fagráðunum og koma til með að standa samkvæmt þessu verkplani sem við höfum öll fyrir framan okkur núna, þangað til í mars. Þegar það er búið, þá koma svo kallaða launaáætlanir, því við þekkjum jú það að í rekstur borginni, sérstaklega í A-hlutanum, langstærsti hluti kostnaðar eru laun. Og þetta er enga nýja fréttur, þetta þekkjum við öll, þannig að við þurfum að byrja á því að vera með það fakta fyrir framan okkur. Launaáætlanir eru gerðar með fyrirvörum kjarasamninga, eins og við þekkjum á síðasta ári þegar við vorum í kosningabaráttu, þá voru einmitt kjarasamningar og akkurat það leyti sem við vorum í meiri kosningabaráttu, þá var samið. Og það hefur þá áhrif inn á seinni hluta ársins þegar þau mál skýrast. Það sem gerist síðan í apríl það leyti rétt fyrir páska er að fagsviðin öll eftir að hafa sest niður með sínu lykilstarfsfólki og með ráðinu, meirihluta og minnihluta, þá skila fagsviðin rýningu á skuldbindingum og mati á helstu áhættuþættum í rekstri sviða. Þau skila einnig sínum hugmyndum gjaldskrá og lykiltölur og mælikvarða. Og ég ítreka enn og aftur, þetta er unnið saman í ráðinu. Strax eftir apríl þá kemur undirbúningur ramma úthlutunar. Og sú vinna er vanalega á þessum vordugum, hún fór í fyrra akkurat fram þegar við vorum í kosningabaráttunni, en það má gera ráð fyrir því, það komi önnur þjóðhagsspá í maí sem verður meiri viðmiðunarspá við þann raunveruleika sem við komum til með að leggja fjárhagsáætlun framundir. Á þessum tíma eru síðan forsendur fjárhagsáætlunar lagðar fram í borgarráði og förum aðeins yfir þetta. Þarna á þessum tíma eru sem sagt öll fagráð búin að tala saman, búin að eiga saman vinnustund. Þar getum við í samtalinu lagt okkar áherslur, öll saman, þar skiptir samvinnan mestu máli. Við erum oft mjög sammála hérna marga hluti og satt best að segja finnst mér mjög gjarnan og ég get alveg trúa því þessum fréttum sem þú fékkst borgarfulltrúi Kolbrún, að langflestum tilfellum eru við gjarnan sammála stóru línurnar. Þó að pólitíska litrófið kalli á smá breytingar hinga og þanga, þá erum við í stærstum hluta sammála. Í júní fara síðan fram þessi úthlutun fjárheimilda. Aftur eru vinnufundir. Þarna eru sviðin komin með svo kallaðan ramma. Og þetta er kannski svolítið teknískt fjármálalegt tungumál, en þetta er raunveruleikinn sem sviðsstjórarnir standa frammi fyrir og ráðin. Og nú er komin rammi og nú þarf að huga því hvernig vinnum við með hann. Við vitum til dæmis eina staðreynd að á næsta ári fyrir fjárhagsáætlun 2020 þá verður farið fram á 1% hagræðingu. Þetta kom fram í 5 ára áætlun. Ok, það er komið sumar. Áfram heldur þessi vinna fjármálasviðs og að lokum í byrjun september, samkvæmt dagatali fjármálaskrifstofu og starfsáætlun borgarráðs, að þá er drög af fjárhagsáætlun kynnt fagráðum 10. september. Og þarna erum við einnig byrjuð í undirbúningi fyrir 5 ára áætlun. Síðari hlutan þekkjum við kannski ágætlega, því þarna voru við komin sjálf, við sem komum inn munum hvernig hausti byrjaði í fjárhagsáætlun. Þarna eru við komin inn og þarna er búið að festa gríðarlega mikið af fjárhagsáætluninni. Þannig að tillögur sem koma eftir þetta tímabil, þær eru þá gjarnan fyrir utan þessar megin línur sem ráðin hafa lagt. Þannig að ég skil alveg það að það sé ekki verið að kollvarpa fjárhagsáætlunar mótuninni og stefnumótuninni á þessum tímapunkti. Að lokum þekkjum við öll vel hvernig fjárhagsáætlun er lögð fyrir borgarráð, hvernig fagráðin og sviðin koma inn og kynna fjárhagsáætlunina, kynna starfsáætlanir sem eru gerðar og síðan kemur þetta hinga í borgarstjórn í fyrstu umræðu og svo aftur í seinni umræðu. Enn og aftur, snertiflötur sem að
borgarfulltrúar hafa sem mestan við fjárhagsáætlun, hann inn í fagráðunum. En af því að við fórum á stað og við vildum gjarnan vinna saman í byrjun þessa kjörtímabils og við sögðum það upphátt. Hefur það gengið eins og við öll vildum? Ég ekkert endilega viss það, en það hefur oft bara gengið mjög vel. Og það hefur ekki síst gengið vel að ýmsum sem snýra að stefnumótandi ákvörðunum. Mér langar til dæmis að þakka fyrir það að það voru mjög margir borgarfulltrúar minnihlutans sem þáðu það boð að koma saman öll borgarstjórn í sviðsmyndagreiningu fyrir 5 ára áætlun. Þetta gerðum við saman. Þetta gerðum við í haust, 5 ára sviðsmyndagreiningu, við þekkjum þetta var kynnt, við fórum aðeins yfir þetta hérna líka í umræðinu fjárhagsáætlun, en þetta var í fyrsta skipti sem öll borgarstjórn kemur saman. Ég fagna því allum þessum áhuga borgarstjórnar á að taka þátt í undirbúningi fjárhagsáætlunar og ég hvet alla til að taka virkan þátt í þessari vinnufagráða eins og ég hef ítrekað nefnt núna, hafa þannig áhrif á stefnu og áherslur á næsta ári. Í fyrsta skipti í allri borgarstjórn var okkur boðið að taka þátt í þessari sviðsmyndagreiningu. Hún okkar, það voru við sem höfðum upphafið og endi, okkar allra hér í borgarstjórn. Það eitthvað og þessi sviðsmyndagreining, hún mun fylgja okkur næstu út þetta kjörtímabil. Við komum til með að horfa á hana aftur og aftur eftir því hvernig hagsveiflan þróast og það verður bara áhugavert af því þetta okkar vinna. Og í fyrsta skipti í mörg ár hefur oddvitum minni og meirihluta verið boðið saman á þessa fundi sem að farið yfir áherslurnar saman. Þannig ég fagna því að fólk taki þátt. Við komum öll inn í þetta fjárhagsáætlunarferli sem gríðarlega agað og gott, en lykillinn í þessu fjárhagsáætlunarferli dreifstýring. Dreifstýring að því leytinu til að fagráðin og fagsviðin bera höfuð og hörðar yfir alla þá vinnu í fjárhagsáætlun ásamt skrifstofu fjármálasviðs. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og óskar borgarfulltrúinn eftir andsvari. Já, afsakið það. Forseti hefur ekki séð það, en þá afsakar forseti það og leyfir borgarfulltrúum að koma upp í andsvar. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég veit þú varst að reyna algjörlega að gera þitt besta að lýsa þessu ferli tæknilegu mörguleiti og svolítið að láta þetta líta vel út og ég virði það alveg, en mér samt svo sérkennilegt þegar sagt við okkur hérna megin við fögnum áhuga ykkar fögnum því hversu mikinn áhuga þið sýnið á þessu eða hinu. Það gaman að heyra hvað þið hafið mikinn áhuga á þessu. Ég segi bara til hvers haldið að við séum hérna? Að við höfum ekki áhuga á þessu? Það eitthvað undravert að borgarfulltrúi hefur áhuga á málefnum í borginni? Þetta oft sagt við okkur, mér finnst þetta svo sérkennilegt. Og ég skil ekki alveg svona tal. Ég vil bara vona að við séum ekki búin að gleyma því hvert hlutverk okkar hérna. Sviðsmyndagreiningin hafði bara ekkert að gera við það sem ég var að reyna að koma orðum áðan. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ekki neitt. Þetta var virkilega skemmtilegt að fara saman inn í framtíðina og horfa á alls konar sviðsmyndir. Mér fannst ekki vera snert nákvæmlega á því sem ég var að reyna að koma orðum að. Kannski var ég óskýr og það þætti mér bara voðalega væntum ef að fólk kæmi hér upp og segði já, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi og þú varst ekki nógu skýr í máli áðan, hvað áttu við? Endilega gerði það. En það var náttúrulega einfallega ekki það sem að ég var að tala að sviðsmyndagreiningin við öll saman og eitthvað boðið í fyrsta sinn oddvitum minnihlutans. Mér var sagt hérna að við gerð fjárhagsáætlunar í fyrstu og annar umræðu þá hefði það verið hefð til margar ára að einhver tillaga minnihlutans væri gjarnan samþykkt. Gerðist það í desember? Nei, ekki einasta tillaga minnihlutans, þær voru nokkrar, var samþykkt. Þannig að meira segja í fyrsta sinn, samkvæmt þeim sem hafa verið hér lengur,
þá er það að gerast það, ekki einu sinni ein til það var engin tekin til greina og bara feldar. Þannig að þetta er ekki alveg, þetta lofar ekki alveg nógu góðu, þó þetta líti vel út í hjá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur í hennar flottu orðum. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, mér langar bara kannski að útskýra þetta orðalag með að við fögnum þessum áhuga. Já, það er nú bara, kemur nú bara þannig til að það hefur gjarnan verið leikinn sá leikur hér að taka ekki þátt með það að markmiði að geta þar að leiðandi verið stanslaust á móti. Þannig að ég er bara mjög ánægð með áhugan. Ég enn og aftur ítreka það fyrir alla borgarfulltrúa, hvort sem þeir eru í meirihluta eða minnihluta, til þess að taka sem mestan þátt, þá snýr það að fagráðunum. Það er þar sem við vinnum saman. Það er þar sem við myndum samstöðu, það er þar sem við setjum stefnuna og skýrum áherslur. Það er ekki endilega hérna að loka stigum í borgarstjórn, það er fyrst og síðast í fagráðunum. Þannig að ég hvet okkur til að vinna vel saman þar, tala saman og sýna hvort öðru skilning, því að það er þar sem að stóru hlutinni gerast. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er kannski aðeins út fyrir spurningarnar sem að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir lagði áherslu á. En ég vildi bara svona nýta tækifæri til að koma sjónarmiðum okkar sósíalista að hérna í upphafið þessa ferlis og svona hamra á því sem að hefur komið hér fram áður, sem ég býst við allir séu mjög meðvitaðir að okkur finnst svona dálítið að við séum að byrja á vitlausum enda með því að sitjast niður og deila fjármagni á ólíka liði og forgangsraða og gera kannski einhverjum verkefnum hátt undir höfði á kostnað annarra þegar það er miklu meira sem við viljum gera og teljum kannski að við eigum að vera að gera en getum ekki gert þar sem að skortir fjármagn og við endilega viljum að borgarstjórn, við vitum að það er ekki samhugur það en við teljum að borgarstjórn geti leita til hinna sveitarfélagana með það markmið þá að koma einhverju samstöðu að fjármagnseigendur greiði líka útsvar af fjármagnstekjum sínum eins og launatekjur. Þannig ég bara nýti tækifæri hér til að hamra á þessu. Fyrst við erum að fara núna í þetta ferli og erum að byrja þannig að þá hefur sjónarmið okkar komið hér fram. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi, lokið málsins. Næstur á mælendaskrá er Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að vona að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir taki það ekki illa þó að ég ætla að reyna að leggja svolítið út á frá hennar orðum og reyna að segja hvernig ég skil spurninguna frá henni. Mér finnst þetta að vera ofur einföld spurning. Hún spyr hvort að minnihlutin getur komið að fjárhagsáætlanagerð. Og í mínum huga þá er ofsalega einfalt svar við því. Það þarf ekkert að rekja tæknilegan feril fjárhagsáætlanagerðar þeirri vinnu sem liggur á baki hennar. Það þarf bara að svara því hvort það er alltaf hleypa okkur á borðinu og nú ætlum ég að útskýra hvað ég á með því. Það tíðkast víða land í sveitarfélögum, mjög víða og það væri kannski gaman að fá að kasta því fram hvort það væri ekki bara efni fyrir okkur hérna í þessari borgarstjórn að kanna það hvernig þessu málum vera háttað í sveitarfélögum út allt land. Hvort að minnihlutin fái aðkomu að fjárhagsáætlanagerð í þeim sveitarfélögum þar sem það er. Ég held að sé bara í þó nokkuð mörgum sveitarfélögum og jafnvel bara í meirihluta sveitarfélagana. Allavega í þeim sveitarfélögum sem ég þekki til og ég þekki ágætlega til mjög margra sveitarfélaga hér á landi. Við þurfum ekki að fara langt til að skoða aðkomu minnihluta að fjárhagsáætlanagerð. Í nágrannasveitarfélögunum háttar þannig til að þar er hlutirnir öfugt færið eða því leitunni til að þar fari sjálfstæðismenn með meirihluta en þeir hleypa minnihlutaflokkunum að og ég held að við ætlum að skoða það með opnum huga. Það er opnum huga fyrir ekki, það er það sem hún er að spyrja um. Megum við hafa þetta hér í Reykjavík með sama hætti og tíðkast í öðrum sveitarfélögum vítt og breitt landið?
Það er spurningin, það þarf ekki að svara því með einhverjum tæknilegum útfæslum á hvernig fjárhagsáætlanagerðin er unnin af embættismönnum borgarinnar eða sveitarfélagsins. Það þarf bara að svara því hvort það sé pólitískur vilji fyrir því að hleypa minnihlutanum að þessari fjárhagsáætlanagerð. Og þar fyrir utan, það er talað að þessi vinna færi fram annars staðar og þar getum við komið málum að. Það þarf ekki að leta lengi til þess að komast að því að þau eru bara ansi mörg málin sem við fáum ekkert að komast að með. Fyrirspurnir og tillögur inn í fagráðunum og fagsviðunum, það sem okkur er ekkert orðið ágengt. Okkur hefur ekkert orðið ágengt í dag og okkur hefur ekkert orðið ágengt hingað til. Þannig að svörum bara spurningunni, já eða nei, er pólitísku vilji fyrir því að hleypa minnihlutanum að? Fjárhagsáætlanagerð Reykjavíkurborgar, það er spurningi sem borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir bar upp í mínum huga og samkvæmt mínum skilningi. Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og talst umræðu þá lokið. Bókun, já, óskar borgarfulltrúin eftir að lesa bókunina núna. Eru bókanir tilbúnar? Já, það væri, vill borgarfulltrúin lesa hana núna? Þórdís Lóa Þórðarsdóttir, borgarfulltrúi. Samstarf gerð fjárhagsáætlana er nú þegar afar mikið, bæði gegnum borgarráð og fagráð borgarinnar. Þá er minnihlutum fulltrúa í öllum B-hlutafyrirtækjum sem tryggir minnihlutanum samráð við gerð fjárhagsáætlanir. Samstarf við minnihlutan við gerð fjárhagsáætlanar hefur því gengið með ágætum að undanförnu. Þórdís Lóa Þórðarsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lesið bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar undir þessum lið? Svo virðist ekki vera og verður það gengið til næsta liðar á dagskrá. Fyrst er það ætlunin að taka fyrir liðina 13, 14 og 15 og enda á lið 12 vegna ákveðna formsatriða. Þá eru tekin fyrir næsti liður á dagskrá sem er kosning varamanna í forsætisnefnd og eru það svo lagt til að Alexandra Brím, Gunnlaugur Bragi Björnsson, Hildur Björnsdóttir, Sabine Leskopf og Valgerður Sigurðardóttir taki sæti sem varamenn í forsætisnefnd. Þetta er tillagan sem hér liggur fyrir og nú verður gengið til atkvæðagreiðslu þá tillögu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Já, glæsilegt. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þessa tillögu. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Og þetta er samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá sem er liður 14 sem er að fundargerð lagði fram, fundargerð borgarráðs frá 17. janúar, fundargerð borgarráðs frá 24. janúar, fundargerð borgarráðs frá 31. janúar. Já, þær eru lagðar hér fram. Svo er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er liður 15 og þar eru lagðar fram fundargerðir. Fundargerð forsætisnefndar frá 1. febrúar og fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 24. janúar, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 14. og 28. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 22. janúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 16., 23. og 30. janúar, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 30. janúar, fundargerð velferðarráðs frá 23. janúar. Það er einn liður sem verður sérstaklega að samþykkja sem er undir fundargerð forsætisnefndar frá 1. febrúar. Það er þriðji liður lausnarbeiðni Ásgerðar Jónu Flórsdóttur og verður það nú tekið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar klárir í það atkvæðagreiðslu? Nú eru tekin fyrir þriðji liður sem þarf sérstaklega að samþykkja að lausnarbeiðni Ásgerðar Jónu Flórsdóttur. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Já, samþykkt samhljóða. Það er fínt. Þá verður gengið til síðasta liðar á dagskrá sem er kosning í mannréttinda og lýðræðisráð. Þar er lagt til að Þór Elís Pálsson taki sæti í mannréttinda og lýðræðisráði í stað Ásgerðar Jónu Flórsdóttur. Þeir sem eru samþykkir sýni þess merki. Og það er samþykkt samhljóða og er það mjög ánægjulegt. Þá er komið að því að klára að lesa bókanir, afsakið.
ekki fundargerðir, nú hafa þær verið lesnar. Já, Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Já, þetta bókur Miðflokksins, liðs númer 7 sem fjallar tillögu meirihluta hvað varðar listaverk í Vogabyggð. Meirihlutinn komin í öngstræti með exotíska listaverki í Vogabyggð sem dómnefnd taldi óvænt skemmtilegt og djarft. Því hefur verið haldið fram síðan listaverkið Pálmatré var kynnt að það verði fjármagna með innviðagjöldum sem fást með uppbyggingu Vogabyggðar. Það rangt því svokölluð innviðagjöld sem margir telja ólögmæt standa einungis undir helmingi kostnaðar. 70 milljónir munu koma beint frá útsvarsgreiðendum. Það forkastanlegt að ekki skuli vera búið að kanna rekstrar kostnað á verkinu áður en það var valið. Á það skal bent að borgin komin út í horn því tæpast hægt að hætta við verkið nema að skapa höfundurum skaðabótarétt. Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi búin að lesa. Eru fleiri sem, já, Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi. Og þá á bókinni frá Sjálfstæðisflokknum og það dagskrárliður 3. Sjálfstæðisflokkur fagnar því að tillaga flokksins bættan rekstur, nýtingu og þjónustu bílastæðahúsa borgarinnar hafi verið samþykkt. Sjálfstæðisflokkur leggur áherslu á að kanna verði möguleikar á rekstrarútboði. Ávinningurinn af útvistun blasir við enda hafa einkaaðilar gjarnan meira svigrúm og sveigjanleika til að auka þjónustu við notendur bílastæðahúsana, til dæmis hvað varðar lengd opnunartíma. Því væri það til hagsbóta fyrir alla borgarbúa og borgarsjóð að fela einkaaðilum rekstur húsana. Og svo það bókun undir dagskrárlið 5. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fagna því að tillögunni hafi verið vísað til frekari úrvinnslu í menningar, íþrótta og tómstundaráði Reykjavíkurborgar, enda mikilvægt að kynna börnum menningararfsinn. Þá það gefandi fyrir börn að vera innan listaverk með því öðlast þau aukinn skilning á myndlist. Þess vegna eigum við að fara fleiri leiðir í að gera þann mikla auð sem safnkostur listasafnsins sýnilegri og aðgengilegri en listasafn Reykjavíkur varðveitir 17.000 listaverk af ýmsum gerðum. Þá þarf að finna leiðir til að há innri leiga á verkum listasafnsins komi ekki í veg fyrir að skólar og stofnanir borgarinnar nýti sér þann dýrmæta safnkost sem í eigu listasafnsins. Og svo það dagskrárliður 7. Sjálfstæðisflokkurinn fagnar því að listaverkið Pálmar sé endurmetið með þeim hætti sem lagt til, enda lagði Sjálfstæðisflokkurinn til í borgarráði í síðustu viku að þessi ákvörðun dómnefndar yrði endurmetin. Þeirri tillögu Sjálfstæðisflokksins var frestað en hæglega hefði verið hægt að taka hana til meðferðar og afgreiðslu. Ekki liggur fyrir í þessu tilfelli hver ber ábyrgð á umframkostnaði við verkið í Vogabyggð. Þá ljóst að kostnaðurinn fjármagnaður með hærri lóðagjöldum sem hefur í för með sér hærra íbúðaverð en kostnaðurinn við verkið nemur 100.000 krónur á hverja íbúð í hverfinu. Þá vekur athygli að Reykjavíkurborg ver 16 milljónum krónum árlega í listaverkakaup en hér 10 sinnum hærri upphæð að ræða. Og svo það dagskrárliður 10. Sjálfstæðisflokkurinn telur rétt að gatnamótin verði lagfærð með umferðaröryggi í huga. Flokkurinn leggur áherslu á að útfærslan verði lágreist og gangi ekki á umhverfi Elliðaárdalsins og farvegi Elliðaánna. Þá leggja fulltrúar Sjálfstæðisflokk einnig áherslu á að útfærslan gangi sem minnst á borgarlandið. Jafnframt verði þess sérstaklega gætt að leggja áherslu á öryggi gangandi og hjólandi vegfarenda. Við hörmum að meirihluti borgarstjórnar hafi hafnað þeirri málsmeðferðartillögu að vísa málinu til skipulags- og samgönguráðs til frekari meðferðar þar sem unnt væri að skoða fjölbreyttar útfærslur gatnamótanna, auk þess sem hægt væri að óska gagnlegra umsagna útfærslunar, til dæmis frá vegagerðinni, umhverfis- og skipulagssviði og íbúum á svæðinu. Einnig gerð athugasemd við að vinnu vegna sambærilegra tillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins hafi ekki enn verið lokið en hún var samþykkt í mars 2017 eða fyrir tæpum 2 árum. Það óásættanlegt að mál sem varða umferðaröryggi á einum hættulegustu gatnamótum landsins fá ekki skjótari framgöngu í borgarkerfinu en þetta. Örn Þórðarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið lestri, þá það Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Bílastæðahúsa. Sósíalistar leggjast gegn tillögum þar sem mögulega kæmi til greina að bjóða út þjónustu við borgarbúa.
Og svo bókun við númer 4, niðurstöðu átakshóps. Tillögur fyrstu viðbrögð borgarinnar við niðurstöðum átakshóps aukið framboð á íbúðum og aðra aðgerðir til að bæta stöðu húsnæðismarkaði snúa að mikilvægum þáttum sem þarf að huga að, en mikilvægt að ganga lengra fram í þeim málefnum. Í umfjöllun átakshópsins kemur fram að sveitarfélögum ber samkvæmt lögum félagsþjónustu sveitarfélaga og lögum húsnæðismál að tryggja þeim félagslegt húsnæði sem ekki geta séð sér og sínum fyrir því eða eftir atvikum mögulega á almennum íbúðum. Sósíalistar hefðu því einnig viljað sjá í fyrstu viðbrögðum borgarinnar við niðurstöðum átakshópsins tillögur hvernig unnið verði á því að koma öllum þeim aðilum sem standa baki 903 umsókn eftir félagslegri leiguíbúð inn í öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði en markmið meiri hlutan sem að fjölga almennum félagslegum íbúðum 500 á kjörtímabilinu dugar ekki til. Viðveru á biðlista ekki að sama aðgengi að öruggu húsnæði og mikilvægt að ræða þessi mál í samhengi við niðurstöður átakshóps aukið framboð á íbúðum og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði. Sanna Magdalena Martúnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið lestri, þá les Páll Bartósek borgarfulltrúi. Já, forseti, mér reiknast að sé ólesið. Viðliði 6 og 7, hún þá svohljóðandi. Listi í almannrými öllum borgum afar mikilvæg. Vel heppnuð listaverk í almannrýminu geta brotið upp hversdaginn og skapa líflegar umræður. Tekjur borgarinnar af gatnagerðargjöldum og byggingarréttargjöldum og nú síðast innviðagjöldum hafa og munu fara til gatnagerðar, stíga, lýsingar grunnskóla, leikskóla og annar nauðsynlegra innviða auk listar. Alls mun borgin hafa 6 milljarðar tekjur af voðabið en leið fjárfesta að minnstakosti öðru eins til þessara innviða í hverfinu. Hinn alþjóðlega samkeppni sem fór fram í tengslum við uppbyggingunni voðabið einstök á landsvísu. Virt listakona bara sigur úr bítum en eins og alltaf það listaverk að önnur manna verk koma til framkvæmda þarf að meta hvort framkvæmdi sé raunhæf og hver ekstra kostnaðurinn Það hefur Páll Bartósek borgarfulltrúi lokið lestri. Einhver sem á eftir að lesa? Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Og muna að senda fyrst textan. Svo sé hægt að fylgja eftir texta. Já, bara byrja að byrjuninni sem einhvers neðst. Manst þú hvað fyrsta var? Manst þú hvenær fyrsta var? Já. Já. Skulum sjá. 13, 14. Ég bara finn þetta ekki. Ég byrja bara hérna. Einhver eftir? Já, fyrirgefðu. Endilega, ég skal. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Umfangsmestu umferðaröryggisáætlun sem unnin hefur verið fyrir Reykjavík og baki henni liggur djúp greining á umferðarslysum innan borgarinnar. Mikilvægt að halda því til haga að Hringbrautin þjóðvegur í þéttbýli og vegagerðin því veghaldari. Reykjavíkurborg getur því ekki og hefur ekki getað farið í einhliða aðgerðir og háð samningum við vegagerðina. Hingað til hefur vegagerðin lagst gegn því að lækka hraðan á Hringbraut og þessi viðsnúningur því sannarlega fagnaðarefni. Bestu þakkir, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Þetta var gagnbókun við Hringbraut, var það bókun hvers? Sjálfstæðisflokksins? Já, Sjálfstæðisflokksins. Sjálfstæðisflokksins. Bestu þakkir, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Þetta var það, já, lið 2, já. Þeir sem hafa tjáð sig þessi mál eru ekki á einu máli hvort lækkun hraða eitt og sér dragi úr slysatíðni.
þar sem hraði á hringbraut sé mögulega ekki eina vandamálið heldur einnig til dæmis gölluð gönguljós. Bent hefur verið á af sérfræðingi að það vanti rauða og græna kallinn í ljósin fyrir gangandi. Gangandi sér ekki þegar ljósin skipta sér, til dæmis þegar fleiri en einn ganga yfir þá grípa nemarnir bara annan aðilann. Þessi breyting mun vonandi hafa áhrif á ökumenn á brotlegum hraða til lækkunar á þeirra ökuhraða. Nauðsynlegt að fara í róttæka úttekt á götunni til að finna leiðir til að auka öryggi gangandi og skoða hvernig megi hanna gönguþverin með tilliti til aukins öryggis gangandi og hjólandi vegfarenda. Allar tillögur eiga að vera lagðar fram í fullu samráði við hagsmunaaðila, íbúasamtök, Samgöngustofu, Strætó og öðrum sem fara þarna og þeim boðað skilin umsögn málið. Einnig þarf að leita álits og umsagnar bæjarstjórnar Seltjarnarness en þarna að ræða þjóðbraut inn og út úr þeirra bæjarfélagi. Það samt ljóst að umferðaröryggismál á hringbraut ekki í lagi hvað margt varðar. Það að gera að prófa þessa breytinga meðan önnur úrræði ekki á teikniborðinu umferðaröryggi á hringbraut, þá þarf að rannsaka að framhaldi áhrif breytingarinnar á flæði, ökuhraða og öryggi á götunni. Og svo liður 3. Í þessari breytingatillögu sem hefur verið samþykkt enn rætt rekstrarútboð. Flokki fólksins hugnast mjög að bæta rekstur bílastæðahúsa í Reykjavík en þó ekki með því að bjóða reksturinn út. Ástæðan fyrir því sú að með því að fela einkaaðilum að sjá rekstur bílastæðahúsa myndast einokunarstaða og hægt yrði að hækka gjöld á notendur og greiða rekstraraðilum arð. Það ekki hægt að gera ráð fyrir eða tryggja að þjónustan batni bara við einkavæðingu. Gjaldið þyrfti að hækka bæta á reksturinn eða hagræða með öðru móti og þá ekki alveg eins gott að bílastæðasjóður sæi áfram reksturinn og fengi tekjurnar en gæti jafnframt bætt þjónustuna. Samkvæmt lögum bílastæðagjöld á einungis að verja bílastæðagjöldum til uppbyggingar almenningsbílastæða. Það má svo vera önnur tillaga að bílastæðasjóður standi sig betur í rekstrinum og þjónustunni við notendur. Og það liður 4. Ertu að fylgja með hann? Í skýrslunni, þetta áfangaskýrslan, eru fjölmargar góðar tillögur, ekki þó sérstaklega fjallað félagslega blöndun og mikilvæg þess að í hverfum séu fjölbreyttar gerðir húsnæðis á ólíku verðbili. Blöndun byggðar hefur ekki tekist alls staðar þrátt fyrir að kveðið á það í aðalskipulagi og má í því sambandi nefna Fellahverfið. Þar hefur fólk einangrast félagslega og menningarlega. Að vinda ofan að þeim mistökum gæti reynst þrautin þyngri fyrir borgarmeirihlutann. Mikilvægt að gera ekki sömu mistökin aftur. Í Reykjavík hefur stéttaskipting vaxið síðustu ár. Bilið milli ríkar og fátækar hefur stóraukist. Þetta átakanleg staðreynd í borg þar sem allir ætti að hafa nóg ef rétt væri haldið á spilunum. Einn liður í baráttunni gegn stéttaskiptingu að hanna hverfi með þeim hætti að innan þess séu margar gerðir húsnæðis, misstórt og misstýrt hvort heldur sé að ræða eign eða leiguhúsnæði. Verð íbúða ræðst einkum á stærð þeirra en einnig landgerðinni, gerð húsnæðis og hvort hægt sé að beita Haldið ró í salnum á meðan það verið að lesa. Sé að beita afkastamiklum vinnubrögðum við byggingu húsnæðisins. Huga þarf að staðsetningu skólana og hvernig skólakerfi sem slíkt myndað. Skólar ætti að vera staðsettið þannig að nemendur komi bæði úr einbýlishúsa, raðhúsa og blokkarkjarna. Og þá það við 5 tillaga listaverka listasafn Reykjavíkur. Hugsunin, ég var búin að lesa þessa og lesa hann aftur. Hugsun á baku þess að tillögur góð og sjálfsagt að flytja þau listaverk sem hægt já, ég var búin að lesa þessa, ég ætla ekki að tæfa ykkur á því. Og liður 7, lagt til að meirihlutanum að leggja eigi mat á vinningstillögum listaverk í Vogabyggð, lagt til af meirihlutanum að leggja. Borgarfulltrúar flokksfólksins finnst það hjákátlegt að einungis sé verið að tala að leggja mat á raunhæfni vinningstillögunar. Ekki betur sé en almenningur fjöldi sérfræðinga hafa nú þegar lagt mat á þetta verk og allt í sambandi við það. Það sem borgarmeirihluti þarf að gera hverfa frá þessu verkefni ákvörðun umsvifalaust endur hugmyndin arfa vitlaust í víðum skilningi. Fyrst og fremst eru pálmatré eins og þeir sem sýndir í vinningstillögunni, plöntur sem þurfa ljós og nokkuð háan hita allt árið. Þetta eru hitabeltisplöntur þar sem 12 tíma dagur og 12 tíma nótt. Hér allt önnur ljósalota sem hitabeltispálmar ekki lagaðir að. Pálmar planta sem á ekki heima hér.
Til að aðlaga ljósalot af þessum plöntum þarf að lýsa vetri til og myrkva á sumrin. Með lýsingu og hitun af vetri til myndast móða inn á glerhjúpnum nema það sé hindrað með einhverjum kostnaðarsömum aðgerðum svo sem þreföldu gleri og loftblæstri. Annað sem nefna má í þessu sambandi að þá daga sem glerið er hreint það líkt sýnilegt fuglum og þeir munu því fljúga á það þegar þeir ætla að setjast á tréð og margir þeirra hugsanlega bara rótast. Og 8. Flokki fólksins finnst mjög mikilvægt að félag leigjenda hjá félagsbústöðum þrífist og dafni. Borgarfulltrúi fólksins fagnar mjög það tilkomi þess og veita gleði meðal þessa hóps með tilkomi félags sem var mikil, enda þörf á félagi þessu tagi einnig mikil. Hins vegar ákveðin skilningur að velferðarsvið get ekki tekið þetta félag fram yfir önnur sambærileg hvað varðar sérstakan samstarfssamningu við velferðarsvið. Breyta þyrfti reglum ef jafnræði þetta ríkja gagnvart öðrum sambærilegum félögum sem velferðarsvið myndi þá gera samstarfssamning við. Komið til skoðunar á reglum í þessu sambandi myndi flokkur fólksins fagna því. Og liður 9. Borgarfulltrúi fólksins nokkuð hissa á að meirihlutin skuli vilja fella tillögu að hefja fundi borgarstjórnar fyrr að degi til en þeir byrja klukkan 14. Ekki síst vegna þess að tala að gera vinnustaðinn borgarstjórn Reykjavíkur fjölskylduvænan eða fjölskylduvænni ekki síst komin frá borgarfulltrúum meirihlutans. En sjálfsagt hér eitthvað á ferðinni sem meira í orði en á borði hjá meirihlutanum. Borgarstjórnarfundir eru einu fundirnir sem vara ávallt langt fram á kvöld og jafnvel fram við miðnætti, enda hefur borgarfulltrúum verið fjölgað, eru nú 23 talsins. Flestir borgarfulltrúar mæta snemma til vinnudaginn eftir meðal annars á skipulagða fundi. En eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins sagði við flutning tillögunnar þá mun hann ekki gráta þótt þessi tillaga fái ekki brautargengi enda á hann ekki ungbörn heima. En það eru margir aðrir í borgarstjórn í þannig að fjölskyldu aðstöðum með ungbörn heima. Talið var að borgarstjórn hefði hugsanlega viljað sammælast þessa tillögu þannig að starfið og fundirnir verði nær eðlilegum vinnutíma. Allir í borgarstjórn eru atvinnumenn, þetta þeirra aðalvinna og mikilvinna. Og mislæg gatnamót. Flokkur fólksins styður tillögu mislæg gatnamót við bústaði og Reykjanesbraut. Þetta stóð til en verkið hófst aldrei. Umferðarteppa sem þarna myndast er orðin háalvarleg, vissulega verst á ákveðnum tíma að morgni og seinnipartinn. En í raun vandamáli viðlóðandi alla daga í mismiklu mæli þó. Borgarfulltrúi Flokks fólksins þekkir þetta vel en ein af þeim sem situr föst í umferð akkurat á þessum stað oft í viku. Þeir sem hins vegar þurfi ekki að búa við þennan veruleika reglulega virðast engan veginn geta sett sig í þessi spor og vilja vel tala niður þennan vanda sem fjöldi borgarbúa sem búa við þetta eru orðnir langþreyttir á og jafnvel vonlausir. Leið og hálka myndast þegar snjóar þá margfaldast þessi vandi. Á stuttum kafla þessi gatnamót geta tekið alltaf 45 mínútur sem bílarnir bifast áfram með tilheyrandi mengun sem lýst að því þegar stöð þarf að hemla og taka af stað aftur jafnvel mörgum sinnum á mínútu. Það gengur ekki lengur að hunsa þennan vanda. Hann hverfur ekki við það. Og að síðasta bókunin hérna, hún reyndar alveg rosalega hrá. Ég ætla að senda hana hérna, Helga. Hún svona. Það umræðan aðkomu minnihluta fjárhagsáætlun. Það dapurt að þurfa að sætta sig við að vera borgarfulltrúi minnihluta sem eru enga alvöru aðkomu að gera fjárhagsáætlun og meirihlutans í borgarstjórn. Við í minnihlutanum getum vissulega komið tillögur en þær hafa allar verið stráfelldar kerfisbundið og markvisst af meirihlutanum. Okkur í minnihlutanum boðað á ýmsa fundi fjármál og þá má bara horfa en ekki snerta. Í minnihlutanum eru 11 borgarfulltrúar, hópur sem meira atkvæðamagn að baki en meirihlutin sem með 12 borgarfulltrúa. Eðlilegt væri að minnihlutin kæmi að þessu borði þegar fjárhagsáætlun gerð og það með virkum hætti á öllum stigum fjármála ákvarðana. Hvernig á minnihlutan að sinna hlutverki sínu ef hann hefur aldrei neina aðkoma útdelingu fjármagns að ákvörðunum fjármál á fyrstu stigum. Það er ósk borgarfulltrúa Flokks fólksins að þessu fyrirkomulegu verði breyting. Það í þá allra borgarbúa unnið sér saman. Þannig næst breiðari sýn og meiri sátt í borgarstjórn. Það ekki komið. Já, ég var bara að gera hana, sorry. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið lestri. Forseti vill brýna það fyrir borgarfulltrúum að muna að senda bókanir sem fyrst og lesa sem fyrst svo að það safnist ekki saman við lok fundar vegna þess að við viljum auðvitað hugsa tímann því að lífið bara samansafn augnablika eins og við vitum. Og að því tilefni ætla ég að lesa ljóð tímann eftir Stein Steinar.
Tíminn er eins og vatnið, og vatnið er kalt og djúpt eins og vitund mín sjálfs. Og tíminn er eins og mynd sem er máluð af vatninu og mér til hálfs, og tíminn og vatnið renna veglaust til þurrðar inn í vitund mín sjálfs. Fundi er slitið klukkan 22:19.